3 โฆษณาเลยเหรอเฮียขอบคุณนะเชี่ยนะครับมันช่วยไม่ได้จริงแต่ดูก็ไม่ว่ากันผมเพิ่งรู้ว่าถ้ามันดูแล้วก็มันก็จะส่งผลดีต่อช่องผมด้วยอะไรอย่างนี้นะมัน YouTube แหละมัน YouTube แหละไม่ต่างกันนะครับผม thank you ครับ thank you เนี่ยตอนนี้ผมโมโหช่อง YouTube หลายช่องมากที่แบบแม่งอะไรวะแม่งเผยคัตซีนของอะไรวะเนื้อเรื่องหลักของเกมในตอนเนี้ยคือแม่งแบบคือแทนที่มึงจะพิมพ์ชื่อว่า Final Cutscene อะแทนที่ช่อง YouTube พวกนั้นอะคือควรจะพิมพ์ว่าเอ้ยนี่คือ Final Cutscene ของภารกิจซูเมรุนะอะไรเงี้ยแม่งพิมพ์ชื่อคลิปโป้งๆเลยว่า Final Cutscene จะเจออะไรบ้างอะผมไล่recommend channel หมดเลยผมเลยแบบผมไม่สนใจอะผมเนี่ยเอาละไอ้เหี้ยเอาละเนี่ยผมกดให้ดูเลยผมกดเลยนะผมกดเลยอะช่องไหนแม่งแบบแม่งไม่พิมพ์แบบเพื่อการสปอยเลยอะผมแบนเลยอะผมไม่นี่เลยผมrecommend channel แม่งเลยอะไม่สนใจแล้วอะผมไม่สนใจแล้วจริงๆแบบเฮียคือมึงควรคือมึงโพสอะไรมึงก็ควรคิดอะเนี่ยช่อง YouTube ที่แม่งไม่ละเอียดอ่อนกับการทำคอนเทนต์นี้เนี่ยผมไม่นี่แล้วผมแบนแล้วแทนที่มึงจะพิมพ์ว่าเฮ้ยนี่คือ Final Cutscene Spoiler Alert อย่างเงี้ยแม่งพิมพ์ไปเลยว่าในคลิปแม่งมีอะไรบ้างอะเฮียจนผมโหลดสปอยไม่ได้แล้วอะแต่ผมไม่ได้ดูนะผมไม่ได้ดูในคลิปนั้นนะผมไม่ได้ดูผมลบสปอยอยู่นะครับผมเมื่อกี้ 3.3 ลีกมาเต็ม YouTube ไปหมดเลยไอเจ้าตัวละครสกาลามุตอะกับอะไรนะ ซาฟาน่าออกมาอันนั้นผมไม่ว่าเว้ยแต่เนื้อเรื่องเฮ้ยเนื้อเรื่องมันอยู่ในช่วงสุดท้ายอ่ะอยู่ในช่วงสุดท้ายของนี่แล้วของภารกิจซูเมรุแล้วอ่ะด้วยความที่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมออนไลน์เราไม่สามารถดูคัสซีนซ้ำได้เข้าใจปะเข้า Twitter ไปหาหนักกว่าเดิมเนี่ยพวกโพสอะไรแล้วแม่งไม่ละเอียดอ่อนต่อแบบต่อคนแบบต่อคนที่เสพเนื้อหาเดียวกันอ่ะเนี่ยผมไม่ชอบการทำแบบนี้เฮ้ยเอาจริงนะเว้ยถ้าเกิดแบบมันเนื้อหามันสปอยอย่างเงี้ยคือผมจะอุ๊บอิ๊บสปอยแบบแน่นนะเว้ยผมพูดไปเลยผมอุ๊บอิ๊บสแปนแบบถ้าเกิดแบบผมไปดูหนังมาอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าผมจะมาพูดให้เพื่อนฟังอ่ะผมไม่สปอยนะผมไม่สปอยให้ฟังผมบอกแค่ว่าความรู้สึกที่ผมไปดูมันรู้สึกยังไงแค่นั้นเว้ยผมบอกแค่นั้นเว้ยผมพูดแค่นี้แล้วแบบเนี่ยพอมาเจอไอ้ที่เห็นในวันเนี้ยปวดหัวเลยอ่ะ
เฮียคือแบบหลบสปอยไม่ได้เลยอ่ะคุณคือมันมากไปเว้ยแล้วเรียกว่าไงดีอ่ะคือเนี่ยกูเปิด YouTube ตอนนี้อ่ะโอเคมีแค่รูปภาพอันนี้ไม่ว่ามีแค่รูปภาพกูไม่ว่าเว้ยแต่ชื่อคลิปอ่ะมึงมาทั้งรูปภาพแล้วชื่อคลิปอ่ะชื่อคลิปมึงพิมพ์ไปเลยว่าเนื้อแบบเนื้อหาที่อยู่ในคลิปมันคือฉากอะไรอ่ะมึงสปอยเลยอ่ะผมรู้สึกว่าเนี่ยคือมันทำคอนเทนต์แบบไม่ละเอียดอ่อนต่อแบบต่อคนที่เสพเนื้อหาเดียวกันเข้าใจปะแบบกูแค่ปัด YouTube จะหาดูคลิปอะไรนิดหน่อยอยู่ดีๆกูไปเจอคลิปที่แบบเป็นสปอยเนื้อหาอะไรเงี้ยแม่งไอ้พวกนี้ผมไม่รู้ผมไม่สนนะผมแบนเลยอ่ะผมไม่เนี่ยคือผมอันและคอมเมนต์ชแนลนั้นเลยอ่ะเนี่ยเอาแกเอากดให้ดูเลยอ่ะผมกดให้ดูเลยอ่ะผมพูดจริงคือแบบคือกูจะหาเพลงคือกูจะหาอะไรดูเข้าใจไหมแต่แบบกูต้องมาเจอสปอยอ่ะกูต้องมาเจอสปอยที่แบบเนี่ยหลบไม่ได้อ่ะคุณไอ้เหี้ยผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยมันแบบมันรุนแรงต่อแบบผมถือว่าผมทำรุนแรงต่อโลกออนไลน์หรือเปล่าผมไม่รู้นะถ้าทวิตแบนก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ที่รู้คือผมทำจริงผมพูดแล้วผมทำจริงนะเว้ยแค่จะหาคลิปอะไรดูไอ้เต็มเลยอ่ะเต็ม YouTube เลยอ่ะมาทั้งดุนอ่ะมาทั้งดุนเลยเฮ้ยแบบพอเลยเฮียแม่งเอ้ยเดี๋ยวดิกูจะไอ้นี่ทำไมเนี่ยแป๊บนึงผมยังไม่ได้แคปเจอร์หน้าจอป่าววะอ๋อนี่ไงแคปเรียบร้อยแคปเรียบร้อยโอเคมา full screen ต่อมาทั้งดุนแม่งเอ้ยไม่ละเอียดอ่อนต่อการทางมันเทสเลยโอ้ที่อะไรนะทีเมอร์อินาซึมะไม่เห็นสปอยกันเลยเอาจริงนะปีที่แล้วแทบไม่สปอยเลยอ่ะปีที่แล้วถ้าไม่มีคนโพสสปอยอ่ะไม่มีคนโพสสปอยใส่มีแต่แบบเฮ้ยนี่คัสซีนของเคอินาซึมะนะอะไรเงี้ยแค่นั้นเว้ยไม่มีอยู่แค่นั้นเว้ยคือปีที่แล้วมีอยู่แค่นั้นอ่ะแต่ปีนี้คืออะไรวะมึงโพสมึงก็โพสเลยอ่ะคือมึงไม่ละเอียดอ่อนต่อการแบบทำคอนเทนต์เลยอ่ะแล้วเขาผิดแล้วถ้าเกิดถามผมว่าแล้วเขาผิดอะไรด้วยเขาแค่โพสแค่เราไม่ดูเท่านั้นเองมึงชื่อคลิปมึงเขียนอะไรชื่อคลิปมึงเขียนสิ่งที่อยู่ในคลิปนั้นแล้วรูปภาพแค่รูปภาพเฮ้ยแค่รูปภาพก็สปอยแล้วมึงเข้าใจปะแค่รูปภาพมึงก็สปอยแล้วแล้วไงก็แค่ไม่ดูมันไม่มึงอย่าลืมนี่คือเกมออนไลน์คัสซีนถ้าเริ่มแล้วเราไม่สามารถย้อนกลับไปดูได้เกมนี้ทำไม่ได้เว้ยเกมนี้ทำไม่ได้เว้ยมันไม่ใช่เกมออฟไลน์ที่แบบว่าเหมือนแฮกแอนเหมือนอะไรเนี่ยเหมือนอะไรนะเหมือนเดวิดเมคายเหมือนเกมคัสซีนอื่นใช่ปะเหมือนอะไรนะเกมโอเพนเวิลด์เกมโอเพนเวิลด์กูถามหน่อยเกมโอเพนเวิลด์บ้านไหนดูคัสซีนซ้ำได้วะมีเหรอไม่มีกูบอกเลยว่าไม่มีไอ้เหี้ยคือโพสเนื้อหาแต่ละโอ้โหแต่ละคนไอ้สัตว์แต่ก็แทมไนท์นี่รู้สึกว่าหลบได้อะหลบได้อยู่เพราะว่าแบบเรารู้คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเจอตัวละครอะไรเข้าใจปะเพราะว่าพวกซูเปอร์ฮีโร่ดีซีหรืออะไรพวกเนี้ยคือแบบเรารู้กันอยู่แล้วว่าแบทแมนแบบพวกแก๊งแบทแมนจะเจออะไรศัตรูประเภทไหนอะไรอย่างงี้ฉะนั้นมึงจะสปอยชื่อตัวละครออกมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเข้าใจปะเพราะว่ามันไม่ส่งผลต่อกูเพราะว่าพวกกูดูคอมิกมาแล้วพวกกูรู้อยู่แล้วว่าเกมเป็นยังไงเข้าใจปะแต่นี่คือเกมที่แบบว่าไม่มีใครรู้จักเข้าใจไหมไม่มีใครรู้จักแล้วจะมารู้จักก็ต่อเมื่อเราสัมผัสมันเข้าใจปะแต่ไอพวกทำคอนเทนต์พวกนี้ก็คือแบบโอ้โหแม่งผมไล่อาร์ตแล้วคอมเมนต์ชแนลหมดเลยเฮียแม่งเปิดมาปุ๊บกูเครียดเลยคือเป็นตอนที่ผมกำลังหารูปปกเนี่ยหารูปปกไลฟ์ผมเนี่ยแล้วก็เนี่ยผมกำลังจะเปิดเกมอยู่พอดีเลยแล้วแบบเจอเต็มเลยเจอเต็มเลยคุณหลบไม่ได้แล้วคือผมไม่รู้ว่าตอนจบเป็นยังไงแต่รู้แค่ว่าตอนจบมันมีอะไรคุณเพราะคลิปสปอยพวกเนี้ยแม่งเกินไปเว้ย Final 14เป็นตัวอย่าง
ดูได้ที่ไหนโอ้โหไฟนอล14เลยนะเอาไฟนอล14เป็นตัวอย่างใช่เหรอโอเคก็ได้มันไม่ใช่แค่นั้นครับมันไม่ใช่แค่นั้นคือเกม Open World มันดูคัสซีนย้อนไม่ได้เว้ยเราแค่ไม่ดูมันไงแล้วแต่เนื้อหาแต่พวกมึงโพสกันอะแต่ดูที่สิ่งที่พวกมึงโพสกันดีมึงไม่ได้โพสชื่อคลิปว่า Final Cutscene in Sumeru in Sumeru Mission อะไรเงี้ยไม่คือมึงไม่ได้พิมพ์ชื่ออย่างนั้นเว้ยอ่ะแล้วถ้าเกิดมึงพิมพ์ชื่อว่า Sumeru Final Cutscene อ่ะโอเคชื่อคลิปมึงไม่สปอยกูแต่รูปภาพมึงก็สปอยกูแล้วอะคอนเทนต์ไอพวกทำคอนเทนต์ไม่ละเอียดอ่อนเฮียแม่งผมไม่ชอบอ่ะไม่ว่าจะสปอยหนังเลยแล้วก็แต่ถ้าช่องสปอยหนังเขาทำสปอยเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่แล้วแต่รูปภาพของเขามันไม่สปอยเข้าใจปะรูปภาพมึงคือเนื้อหาคลิปมึงสปอยหนังเว้ยแต่รูปภาพมึงไม่สปอยหนังอันนี้คือดีอันนี้คือทำดีอันนี้ผมบอกเลยผมยอมจริงๆเพราะว่าบางเรื่องที่แบบผมรู้สึกว่าผมดูไม่ได้แต่ผมอยากรู้สรุปอย่างเงี้ยผมก็ยอมดูผมไม่ยอมกดเข้าไปดูเว้ยคอนเทนต์แบบเนี้ยผมโอเคคอนเทนต์แบบนี้ผมโอเคแต่ไอคอนเทนต์ที่แบบแม่งรูปภาพก็สปอยชื่อคลิปแม่งก็สปอยอย่างเงี้ยไอ้เคี้ยมันไม่โอเคว่ะไม่ชอบอ่ะประเด็นแล้วแม่งเพิ่งอัปโหลดวันนี้ด้วยนะประเด็นอ่ะโคตรแม่งไม่ชอบเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะกูยังเก็บดอกมาไม่ครบหรอจริงปะเนี่ยแป๊บนึงนะ45ใช่ไหมอ๋อโอเคของที่นี่ผมเก็บไม่ครบเหรอเนี่ยไหนดูที่นี่ดินั่นไงยังไม่ได้เก็บจริงด้วยโอเคปาดิซาร่าแป๊บหนึ่งนอกหมู่บ้านเดี๋ยวไปเก็บที่นอกหมู่บ้านก่อนตรงนี้อ๋อแล้วก็ลืมทักทายผู้ชมโทษทีนะครับ I forgot to say hello sorry โอเคสวัสดีครับผมคุณเต้นท้องมาตอนนี้เรามาเล่นอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผมพาร์ทที่56แล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะ no set ของจริง no set ของจริงนะครับผมโอเค for foreigner thank you for coming I'm TMLT so I'm Thai gamer thank you for coming to my stream and please enjoy along the way and I will say English a couple times and if you want to ask anything you can ask me okay so don't worry about the audio in this game because I turn on my English voice acting I like voice I like English voice more than Japanese in this game so don't worry about that โอเคผมเพิ่งจบในเรื่องนาฮิดะ Story Quest ไปหัวจะระเบิดขอกลับไปนั่งชิวๆในรีวิวเว้ยเชี่ยผมยังไม่อยากเล่นเนื้อเรื่องของตัวละครเท่าไหร่เพราะว่าผมผิดหวังกับไอ้คาซึฮะมารอบนึงแล้วผมเลยแบบแม่งกลัวเนื้อเรื่องมันจะลิเกอ่ะเข้าใจปะแม่งคาซึฮะเนื้อเรื่องลิเกสัตว์ผมพูดเลยแมปโป้3246สวัสดีครับผม thank you ที่มาครับนะif you're foreigner thank you for coming and yeah enjoy my stream ตอนที่ผมเปิดไลฟ์มานะครับผมก็เมื่อกี้ผมก็หัวร้อนกลัวพวกสปอยอะครับไอพวกสปอยแบบระดับหนึ่งเลยครับคือแม่งโพสแบบไม่ละเอียดอ่อนต่อคนทำคอนเทนต์อะครับนั่นแหละผมเลยโมโหแค่นั้นเองนะเดี๋ยวนะกูต้องมาที่นี่ใช่ไหมกูจะมาซื้อดอกไม้ผมจะมาซื้อดอกไม้ครับอย่าเพิ่งลั่นนะลั่นปะวะรอจนถึงวันถัดไปโอเคยังไม่ถึงเวลาไปซื้อก่อนขอซื้อปาดีซาร่าหน่อยโอ้1 วัน 7 ชั่วโมงโอเคซื้อไม่ได้ละแป๊บนึงนะตอนนี้มีกี่ดอกนะ9 ดอกเหลือ9 ดอกสุดท้าย9 ดอกสุดท้ายมีที่ไหนที่ผมยังไม่เก็บวะแป๊บนึงนะผมขอฟื้นความจำกันที่นี่เหรอที่นี่น่าจะใช่นะแป๊บนึงนะครับเปล่าครับเจอเซนซอร์แมนโผล่มาบ่อยชิบหายเลยโอเคขอบคุณมากที่มานะครับขอเวลาแป๊บหนึ่งผมขอไปเก็บปาดีซาร่าแป๊บนึง
9 ดอกสุดท้ายวัดโอเคมาช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งจะกินข้าวแล้วก็อาบน้ำมาผมตื่น5 โมงนอน7 โมงตื่นตี 5ครับผมคือมันนอนไม่หลับอ่ะคาเฟอีนมันคานะครับผมไอลาเต้แก้วเมื่อวานอ่ะลาเต้ที่ผมดื่มเมื่อวานนั่นแหละมันคาอยู่ในตัวผมอยู่คาเฟอีนมันยังอยู่ในเลือดเข้าใจปะทำให้ผมตื่นทั้งวันเลยแม่โอเคกี่ดอกกันนี่โอเค3 ดอกสุดท้ายดอกเดียวขาดดอกเดียวนั่นหมดซะก่อนไอ้หำเฮ้ยเอ้าเรียบร้อยอ๋อผมเดินพลาดไปอย่างเนี้ยโอเคเยี่ยมไปเลื่อนกระจกในปาดิสไดไอเก็บยังครับเก็บแล้วเก็บเมื่อวานไงที่ผมเดินเข้าไปที่ผมเดินเข้าไปก่อนทำภารกิจเมื่อวานนี่เองนะโอเคเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็สปอยอย่างเดียวละผมแค่ขาดสปอยอย่างเดียวเกินด้วยซ้ำจัดไปครับเวล90เตรียมตัวแน่นอนโอเคแป๊บนึงนะนัดพบเหรอเพราะท่านคิดยังไงกับลีที่หลุดมาผมรู้สึกสการามูยังไม่ถูกใจผมคือมันเป็นตัวละครที่แอร์คอมโบได้ตัวแรกของเกมแต่ไม่รู้อ่ะไม่รู้สึกไม่รู้สึกว่ามันเจ๋งอ่ะเข้าใจปะผมรู้สึกว่ามันยังไม่เจ๋งพอสำหรับผมนะคืออยากได้แอร์คอมโบที่แบบว่ามันแบบจักเกิลกาอากาศเข้าใจปะอารมณ์เหมือนดันเต้อะอารมณ์เหมือนดันเต้เดวิดเมคายเข้าใจปะผมอยากได้แบบนั้นเว้ยแต่ไม่ใช่อ่ะไม่โอเคอ่ะอ๋อช้อปปี้ดังโทษทีกำมัดครับไม่รู้อ่ะผมรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจผมนะสการามุจะเป็นตัวแอร์คอมโบตัวแรกแล้วก็ไม้ตายจะเป็นกระทืบซึ่งไม้ตายอ่ะผมรู้สึกว่ามัน5 ดาวแล้วเหรอคือเขาบอกว่าสการามุ5 ดาวนะแต่แบบไม่รู้อ่ะไม่รู้สึกเชื่อเท่าไหร่ทำไมเพลงมันดังขนาดนี้ทำไมเพลงดังขนาดนี้วะเดี๋ยวนะนี่กูปรับ5จริงปะเนี่ยทำไมเพลงมันดังจังวันนี้เพลงดังไหมครับระดับเสียงบั๊กเปล่าวะทำไมมันดังจังดังมากเลยอ่ะเพอร์ผ้าคาเฟ่ของขายคุณไปซื้อยังคือไงนะเพลงที่นี่มันดังอยู่แล้วครับอ๋อโอเคเอาไงดีเลซินยังไม่ครบเพชรก็สุ่มไปแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่โรเท่าไหร่น่าจะยังไม่ถึง60เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมกดไปแล้ว1 ครั้งอันนี้ไงแต่ละ55 56 57 58โลที่58อยู่อีก2 โล 60เฮ้ยเหลืออีก12 โลก็ใกล้การันตีแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเก็บทันไหมแล้วหนังสือเนี่ยผมต้องการไหมนี่คือคำถามที่ผมอยากได้คำตอบเหมือนกันแต่ผมเห็นช anel นึงที่เป็นเมนเบดูนะครับผมเขาเล่นให้ดูเขาเอาหนังสือ Sacrifice เล่นนะผมหนังสือเล่มเนี้ยเล่มที่ซูโค้ชใช้เนี่ยเดี๋ยวผมว่าไป Awaken เพิ่มเนี่ยแหละวันนี้วันอะไรนะวันเสาร์มีแต่คนถ่ายทอดสดเพียบเลยเกนชินกันเต็มเลยอุ้ย7 คนเลยเหรอโอ้ thank you if you are foreigner thank you for coming and don't forget to follow and share okay I will say I will speak English a couple of times
and you can enjoy my stream โอเค thank you นะครับผมแล้วถ้าเกิดใครที่เป็นคนใหม่นะครับผมขอบคุณที่มานะครับผมในวันนี้นะวันนี้วันพฤหัสเหรอพฤหัสอยู่เลยเฮ้ยเพื่อนพี่เบย์เขาไอ้นี่หว่าเฮ้ยเพื่อนพี่เบย์เขาไลฟ์เกนชินเหรอวะจริงวะเนี่ยวีคาสอะอาจารย์อะไรเนี่ยที่ว่าครูแล้วว่าอะไรนี่แหละผมใช้ sacrificial โอเคใช่มันเพียงพอปะหรือว่าไอ้นี่วะหรือว่าตะเกียงประจำตัวของนาฮิดะมันจะชำนาญท่าจะแรงกว่าวะอันนี้ผมอยากรู้และหลายคนไม่จับตู้อาวุธกันแบบคนที่ทำคอนเทนต์คนที่ทำคอนเทนต์เกนชินเขาเหมือนจะไม่จับกันผมก็เลยว่าคือกามันกากเหรอหรืออะไรกามันกากเหมือนกับไอ้นี่เหรอแต่ผมว่ามันก็ไม่น่ากากนะไม่งั้นมันคงไม่กล้าทำมันคงไม่กล้าทำมาขายครับโอเควันอะไรนะ8 โมงวันถัดไปแต่แป๊บหนึ่งขอถอยมานี่ก่อนขายของเล่นแป๊บหนึ่งกูบ้าของเล่นกูอยากรู้ของเล่นแหละตีตลาดรีวิวฮะอ๋อโอเคกูนึกว่าจะมีให้สะสมแล้วเอาไปตกแต่งบ้านตัวไม่โอเคปั้น EM 1,000เหลืออ๋อเฮ้ย1,000เลยเหรอเฮียจริงเหรอ89ยังไม่ออกเฮ้ยบ้าเฮ้ยเดี๋ยวอีกโลเดียวก็การันตีแล้วดิ89อะไรไปหาเพชรมาเลยเร็วนะผมใช้โดนัทขัด5โดนัทคุณขัด5เลยวะนะขัด5ปัด EM พันเหลือมันปานกลางไม่ได้กาแค่ไม่จำเป็นขนาดนั้นอันอื่นแทนก็ได้โอ้ยน้ำกูจะน้ำเปล่าหรือน้ำโค้กดีน้ำโค้กไม่ดีเดี๋ยวกูนอนไม่หลับวันนี้แต่ไปเอาน้ำมาก่อนสักครู่ถ้าให้พูดตามตรงนะวันเนี้ยคือทำไมผมถึงเกนชินอีกรอบใช่ไหมคือตอนแรกผมกะว่าจะบาโยนะตอนแรกผมกะว่าจะหยิบบาโยมาเล่นแต่ด้วยความที่ว่าผมไปดูคัสซีนแล้วผมก็ลองดูว่าผมจำคำศัพท์ได้มากแค่ไหนแล้วผมจะแปลได้ไหมแต่ปรากฏว่าโอ้โหมันมีศัพท์ที่แบบผมไม่รู้จักอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดจะเอามาแปลเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะแปลแย่หรือแปลมั่วนะส่วนเรื่องเกมเพลย์ตอนนี้ผมเข้าใจเกมเพลย์ไบโอเนต้าอยู่ระดับหนึ่งแล้วก็ผมไม่เข้าใจวิธีการใช้อาวุธของแต่ละอันเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับผมตะเกียงมันแค่แฟชั่นพอโอเคมา8 โมงของอีกวันโอเคนาฮิดะฉันมาแล้ว I'm coming นาฮิดะBye. Today is the Academia's Mia Garbaha Day. We can finally put our plan into action. Oh, Hatham should be waiting for us. Let's go to the Academia and find him. โอ้เป็นจังหวะพักที่ดีเหมือนกันนะโอเคดีถือว่าผมหยุดไลฟ์ในจังหวะเนี้ยคือดีละมันเป็นจังหวะที่ให้ผู้เล่นพักดีเนี่ยอันเนี้ยเขาใส่ใจอันเนี้ยคือทำเกมมาแล้วใส่ใจเว้ยแบบจุดไหนที่ผู้เล่นควรพักผู้เล่นควรหยุดอะไรเงี้ยไปเอาให้สุดวันนี้ไม่รู้เหมือนกันถึงเที่ยงคืนหรือเปล่านะครับผมแต่เราจะเล่นให้จบเลยผมอยากเล่นให้จบเพราะว่าเนื้อเรื่องมันสนุกมากนะไม่ได้โม้แต่เนื้อเรื่องสนุกจริงมาโอ้โหกูตื่น5 โมงพักพอมาก Hanan got too nervous thinking about today and didn't fall asleep until the sun was almost up. What about you all, Hatham? ทำไมระบบออโต้มัน After all, a good rest should be considered part of the plan, since energy is an important resource. พูดซะ You just want to show off how calm you are.
มึง It's พูดเสมือนเป็นหุ่น crucial ย to นต์เลยฮะ dissipate any tension before we execute our plan. The only thing you're doing is being annoying. Anyway, do you need me to go over the game plan again? แป๊บนึงนะ คุณเล่นไบโอเนต้าเจอเซอร์วิสแน่นอน เอ้าแง่ดิผมเล่นจบไปแล้ว แต่ผมไม่เข้าใจเกมเพลย์ผมเลยกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งเพื่อศึกษามัน แล้วตอนเนี้ยผมเข้าใจวิธีการเล่นแล้วนะโอเควันที่พูดเมื่อกี้คือวันปิดปรับปรุงอาคาชาอ๋อโอเคเพิ่งเห็นเหมือนกันว่าลีกที่มาแม่งออกความสามารถทุกสกิลรอแอนิเมชันตัวละครหน่อยก็ได้นั่นแหละนะเธอพูดอีกทีการพลาดดีกว่า Our target is Grand Sage Azar's office. Everyone in the academia knows that's where the Grand Sage's console is. Only they can operate it. ฮะอ๋อ Many restricted commands and operations are executed via that console. I'm sure that console has a way to free Lesser Lord Kusanali. โอเค You know, Hyman's been thinking, what kind of technology could let the sages imprison even a god? นั่นดิมึงจะล้ำไปเปล่า That ขัง isn't เทพได้ something อะ they could have accomplished with their scholarly talents alone. In the sanctuary of Suristhana, there's a device of Greater Lord Rukadevata's that she once used to isolate herself while meditating. อ๋อหูฟังดัง 500 years ago, the Grand Sage at the time modified the device so that it could no longer be controlled from the inside. They were effectively trapping one god with the power of another. So, โนซิส how are we gonna get to the Grand Sage's office? ใช้โนซิสของคน Don't forget, today is Nagarbaha Day, arguably the most important day to the academia. โอเค นากาฮาบะโอเค นากาฮาบะเดโอเค แป๊บนึงนะ มันบอกว่าใช้พลังของเทพอีกองค์หนึ่งในการขังเทพ จงหลีเหรอ ใช้โนซิสของจงหลีเหรอเหรอวะ งั้นแสดงว่าการปรากฏตัวของนางเนี่ย น่าจะโผล่มาไม่นานก่อนที่เราจะมา หลังจากเรามาเมืองนี้ แสดงว่าการปรากฏตัวของนางยังไม่นานมาก โอ้ก็ยังดีนะยังดีกว่าโดนขังมา100 กว่าปีอะเอาง่ายๆนะโอเค The sages and core academia personnel are busy loading the latest batch of research developments and legal decrees into knowledge capsules so that they can be entered into the Akasha. All the Darshan's researchers have their noses to the grindstone, and the academia's grounds are flowing with all sorts of people. It's the perfect time for an infiltration. When the Grand Sage leaves his office to supervise the entering process, that's our cue to access the console and free the Dendro Archon. รู้สึกมันเงียบง่ายมันเรียบง่ายและตรงไปตรงมาไม่รู้วันนี้คือวันวุ่นของวัยรุ่นนักวิชาการก็นะไอ้ที่ว่ามันหาความรู้เพื่อจะไปสอบกันไงอะไรอย่างเงี้ย Well, yes. That's just the visible side of our plan, after all. If precedence holds, the academia should have already started preparing for Nagarbaha Day. เนียกาบา Everyone ฮะ should be in เนีย position. กาบาฮะ All เด that's โอ left เค is for us to lead the charge. แล้วคนอื่น Let's อ๋อ go. ไซโนออกมาไม่ได้ลืมไซโนห้ามออกมาเด็ So ดขาด are we เลย just gonna walk in through the front door, or? Yes. Were you expecting a stealthier approach? ก็ถ้าเกิดมันหลบได้ก็หลบอ่ะ Of a good comeback. Alright, เถียง it's ไม่ออก no on I'll hate them if things go south. โอเคสเตลไม่ได้อ่ะจะเข้าไปบุกซึ่งหน้าเลยอ่ะเอางั้นเลยแน่ใจเดินเข้าไปเลยอ่ะแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนตัวกันแป๊บนึงเฮีย thank you ที่มาโอเคงั้นแป๊บนึงนะขาดไม่ได้ขาดนางไม่ได้แล้วก็เราต้องการ DPS support ตัวหนึ่งไปทำคอมโบธาตุ Anything I can help you with? ตามนี้เฮียแม่งคือแบบผมเล่นตัวละครนี้คือตั้งแต่หนีโล่มานะผมไม่ใช่ตัวละครอื่นเลยยกเว้นเซตเนี้ยไอ้เฮียโคตรแบบคงกระพันอะทีมคงกระพันมากนักวิชาการทักทายหน่อยครับขอต้อนรับสู่สถาบันเกี่ยวกับสถาบันภายในสถาบันประกอบด้วย6 วิชาภาคใหญ่6 ภาควิชาใหญ่ซึ่งแยกกันขึ้นตรงต่อ6 คณะใหญ่มีทั้งการเรียนการสอนถาวรในสถาบัน
อย่ารู้เกี่ยวกับวิชาชีววิทยากรุณากดฮะกรุณากด1คืออะไรวะเรียนระดับตามนี้ไปเรื่อยๆติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วกด0เออเออ illuminationism เดี๋ยวอะไรชาตินะอะไรชาตินิยมนะงงทฤษฎีธาตุขอเพิ่มเติมดิไสยศาสตร์ถ้าเป็นหุ่นเชิดเหรอถ้าเป็นหุ่นเชิดก็ดีกว่าจะดีกว่าก็ได้แค่ทำตามโปรแกรมที่ตั้งไว้ทุกใครเนี่ย no I'm streaming ถ้าเป็นหุ่นเชิดก็ดีกว่าแค่ทำตามโปรแกรมที่ตั้งไว้เวลาถูกคนอื่นพูดถึงและถูกขัดจังหวะก็ไม่รู้สึกโกรธด้วยถูกไหมตอนนี้ใกล้เวลาแล้วโอเคพอดีกว่าเราเจอกันโอเคแม่งเลยพูดจะเป็นหุ่นยนต์เลยฮะไปว้าวนี่เลยอ่ะได้เข้ามาในสถาบันละว่ายังไง Scribe? Please wait. Are you Scribe Alhaitham? เอาทำไมอ่ะมึงใจเย็นน่ะมึงจะแตกตื่นทำไมหรอ Something the matter? I'm in a hurry. เดี๋ยวเขาก็รู้เรื่องหรอกไอ้ No, ไผ่มอนแม่ง I ทำ was เสีย just แผล surprised to see you here. I had heard that the sages were looking for you not long ago, but I didn't know what for. And เดี๋ยวมันรู้วะ also, please don't bring outside guests into the academia. ตอนจับได้เหรอ Outside guests? How did you arrive at such a conclusion? Your groundless inference shames the Haravatat Darshan. น้องซิก The Call Center What did you say? I'm the top student in Haravatat, and I earned 3rd place at the last Inter-Darshan debate. Don't look down on me. เอ้ย AI คนแรกที่กูจะมาเจอในเนื้อเรื่องก็หมั่นไส้กูแล้ว Just get the shit out of my face โอเคฮะแหมไอ้เหี้ยเนี่ยความรู้สามารถเป็นอำนาจได้แต่อำนาจนั้นก็ทำให้เสียคนได้เข้าใจปะนั่นแหละ That wasn't my intention. As your Haravatat senior, I just assumed that you possessed a greater aptitude for critical thinking. Look, based on what you already know, the purpose of my return and the reason they're here should be obvious. Is that so? Wait a moment. Let me think. Don't tell me the answer. The sages search for you. A blonde-haired traveler. Outside guests. เฮ้ย From the start, the sages weren't looking for you, but this traveler? And you were gone from the academia for so long because... Hey, shh. Yes, you've proven yourself as the top student in Haravatat. I surmise you've arrived at the correct conclusion. As I expected. Please Aye, forgive Tam. me. What do you I wasn't mean? thinking clearly just now. Thank you for getting me เอา back เอา on ให้ track. ตาม what you mean It's nothing. We'll be on our way then. All right. Thank you for your contributions to the academia, Scribe. โอเค What the heck just happened now? What did he just guess? ทำไมมีอะไร I'm afraid I don't know either. เอ้า You have no idea? ก็นึกว่ารู้ He convinced himself of whatever truth he came up with. That is the so-called pride of a scholar. If someone questions their academic facility, they will instantly feign understanding to keep up appearances. เอ้า Nowadays, the academia is rampant with this type of scholar. Their obvious farces of intellect only serve to highlight themselves as fools. ศักดิ์ศรีนักปราชญ์คือสิ่งไหนที่ไม่รู้จะพยายามนึกเอาเองว่าคำตอบนั้นคืออะไรงั้นแสดงว่ามึงกำลังมโนอยู่ว่ากูเป็นแขกพิเศษ VIP อย่างนั้นเหรออ๋อก็ดีดิก็ปล่อยให้แม่งไอ้นี่ไปก็ปล่อยให้แม่งมโนคำตอบมันไปThere are special ways to deal with smart people.
We don't even need to make up our own excuses. ก็ใช่ไง We shouldn't waste any more time. It would be problematic if we missed our window of opportunity. Let's go. โอเคเฮียโฆษณาผับจีเด้งเหรอครับเฮ้ยโฆษณาคนติด3 ตัวติดเลยนะโอ้โหตายหาแต่ขอโทษจริงๆนะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าจะแนะนำให้พวกคุณซับไหมแต่ผมก็ใกล้เปิดเทอมซะด้วยผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะ full time ได้หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวจะพยายามสตรีมทุกวันนะครับผมหลังจากนี้นะครับผมก่อนจะเปิดเทอมเนี่ยผมกล่าวว่าจะสตรีมทุกวันอยู่นะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะหยิบเกมอะไรมาเล่นแค่นั้นแหละนะผมหยิบเกมซ้ำๆมาเล่นเดี๋ยวพวกคุณเบื่อกันไงกลัวเข้าไปในวังเป็นดันเจียนเลยเหรอคล้ายคาซีนโอเค Is this the Academia's library? Indeed. Known as the House of Dana, it is quite possibly the most extensive special collections library in Teyvat. หยิบยังไง There are a lot of students going through here. Is it really okay just to waltz right in? The Academia marches to a fast beat, especially since it's Nagarbaha Day. They're all occupied with their own matters. Just act natural. Now, hurry along. เข้าสู่ฮอกวอตส์แม่งฮอกวอตส์มากเลยเฮียเวรกรรมชิบหายแล้วกูลืมใส่ถุงดำเวรกรรมแป๊บนึงเฮียแม่งกูมันจะทิ้งขวดเลยเปิดมาเฮ้ยเฮียทำไมถังกูขาวจังวะแป๊บนึงนะไอ้เฮียตัวกูลืมใส่ถุงดำในถังขยะกูชิบหายแล้วเฮ้ยทำไมจอยดับจอยดับได้ไงวะแป๊บนึงขยะเปียก1 EA เกือบเลยไอ้เหี้ยสักครู่นะครับได้ละโทษทีซ่อนตัวไว้ก่อนเพื่อรอโอกาสเสียงไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันจะต่อลำโพงกับจอยผมหรือเปล่าไม่นะโอเคมาต่อกันเลยโอ้แป๊บนึงนะปีไม่ได้โอ้โหเฮียต้องรักษาสถานที่ด้วยฮะไปเฮ้ยทำไมมีเงาด้วยวะเฮ้ยทำไมมีเงาสะท้อนด้วยวะแป๊บนึงเฮ้ยนี่ FSR เหรอ FSR ช่วยเหรอโอ้โหแม่งเอ้ยกูรักว่ะชอบ FSR ทุกครั้งเลยแม่โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมขยับสายจอยแต่ละครั้งมันถึงเป็นตลอดเลยเนี่ยอย่าบอกนะ It's a lift that Academia personnel use to access higher floors. โอเค The Grand Sage's office is up there somewhere. No, not right now. We can't guarantee that we won't run into the Great Sage. Let's step back and observe for now.
ไอเทม3 ชิ้นให้สะสมหนังสือให้ครบอ๋อโอเคครับ You think the Grand Sage will exit from there? คือเราจะอ๋อ And คือเราจะ after รอ he does, ลง we'd มา sneak past him? Oh, Paimon thinks that's really dangerous. น่าจะปีน Who ทันเหรอ knows? However, if we can confirm Azar's current location, our operation will be much safer if we... Allow me to offer you a hint. If you wish to know his location, look behind you. เอ้ย You're... What's Grand Sage Azar doing here? อือหือ Do not tell me you believed the Academia would not grow suspicious of you after such a prolonged absence, scribe. An eyewitness had informed me of your whereabouts, so I came to personally welcome you. Great Sage, I didn't Okay. expect you to care so much about me. I'm truly flattered. I'm sure, but compared to you, I am far more interested in these two unexpected guests. You are the Traveler and Paimon, correct? อืม It's a pity that only now have I been afforded the opportunity to formally meet two of Sumeru's most esteemed guests. I do apologize for my lack of decorum. เรามาคุยกันหน่อยครับ Excellent. You immediately initiated discussion instead of attempting to prepare some perfunctory excuse. You clearly understand the situation at hand and have no intention of making a reckless stand. The foot traffic here renders this place unsuitable for discussion. Please, follow me to my office. ด้วยความที่ว่าโป้มันเป็นนักปราชญ์ใช่ไหมเราต้องเข้าถึงแบบฉลาดให้ไว้เราต้องเข้าถึงแบบฉลาดไว้ไปเราต้องเข้าถึงมันแบบฉลาดเข้าไว้ทำไมอ่ะ This place is crawling with guards. There's no way out for us. อะไรข้างหลังอ่ะ All right then, traveler. What did you wish to discuss with me? Today is Niagarbaha Day, so I still have many responsibilities to attend to. There is little time for idle chit-chat before I detain you all. ฟาทุยมีจุดมุ่งหมายอะแฟง You seem to know quite a bit about our endeavors. If that is so, then you should be praising our great work rather than using your trivial misgivings in a futile attempt to sway me. เหรอวะ Trivial? Then tell me, what do the Fatui want from me? ผลประโยชน์บางอย่าง Worthless. Those are all completely worthless. Benefits, divine power. These materialistic words do nothing but debase our great work. Creating a god. Yes, we are using human wisdom to create a god. เอาคือมึงเห็นด้วยกับแผนนี้ If humanity cannot attain omniscience and omnipotence, then we shall create a god to reveal them. This is the pinnacle of human wisdom. We shall regain a god's guidance at long last. No longer will we flounder in the interminable void of consciousness and knowledge. Even Ermin's soul will be freed from its plight. For our nation of scholars, this is the ultimate aspiration. No cost is too great to realize it. แต่สุดท้ายก็พึ่งพาเทพเจ้าอยู่ดีไง You will never understand the rapture of having a god be born within your very เอามือมึงออกไป With your degree of knowledge, you cannot even comprehend such an emotion. เอามือมึงออกไป เอามือมึงออกไป เดี๋ยวมึงชี้อะไรกับกู แล้วท่านน้อยอ่ะ Gods exist on a plane that far eclipses humanity's. Lesser Lord Kusanali. What can she even do? Care for the people? Fend off sandstorms? Fabricate silly fairy tales? These are but child's play for the Academia. Does that make us equal to the gods? อะไร อะไรของ We มึง are a people favored by Greater Lord Rukadevata. Though I may have personally not seen it, our forefathers bore witness to true wisdom. คือมึงบอกว่ามึงได้รับความเมตตาจากลูกค้าเดวัตามึง
แต่มึงทำกับลูกสาวเขามึงคือผมไม่รู้นะว่าลูคาเดวาท่านับถือนับถือไฮดาเป็นพี่น้องหรือลูกสาวนะแต่แบบคนในสายเลือดเดียวกันเข้าใจปะคือเป็นเทพด้วยกันอะแต่มึงจะมาแบบเรียกว่าไงดีอะคือมึงจะไม่เคารพเทพองค์ไหนเลยยกเว้นลูคาเดวาท่ามันไม่ใช่นะแล้วไอการได้รับเมตตาอะไรเมตตาอะไรสิ่งที่มึงทำคือโลภมากๆเลยเนี่ยนะมึงโลภและมืดบอดตามนั้นแหละครับ The ascension of the Lesser Lord has brought nothing but bewilderment to the scholars. They all ask, is that truly what true wisdom is supposed to look like? With that in mind, it is better to keep her isolated in the sanctuary of Suristhana, so our academy will not become embroiled in turmoil. คือมึงจับพระเจ้าขังมึงไม่รู้ที่ต่ำที่สูงแล้วมึงไม่รู้ที่ต่ำที่สูงมาตั้งแต่แรกแล้วด้วยความที่ว่านายฮิดะด้วยความที่ว่าเป็นเทพ500 ปีก็คือเด็กอ่ะก็คือเด็กอยู่นั่นแหละแล้วแบบคือมึงเข้าใจป่ะว่ามนุษย์กับเทพมีอายุขัยไม่เท่ากันมึงเข้าใจป่ะ What a pathetic justification. Do you really think that only the super smart or powerful should be able to call themselves gods? นี่ความทะนงตรงของนักวิชาการเหรอ As per your judgment, Grand Sage, they are indeed dangerous individuals. Not only are they acting against the academia, but their ideologies have the potential to lead scholars astray. Looks like there really was merit in my assignment. Oh, Hatham? Are you talking about us? Anyway, I've brought them to the academia as ordered, but it took some time and trouble. แผนอะไรเนี่ย Oh, that reminds me. Here's the investigation report you had requested. It's a summary of my time spent with the Traveler, an array of information about her ready for your perusal. ผมว่าไอ้ตั้มมันงัด So you're still on the academia side. ไม่รู้ว่ะ We finally started to trust you. ไม่รู้ว่ะผมรู้สึกแบบนายนี่นะไม่รู้ว่ะเดี๋ยวนะคือ Excellent. Detailed contents with no errors. I would expect nothing less than an immaculate report from the scribe. เดี๋ยวนะใช่นั้นปะวะแป๊บนึงนะมึงเอาไอ้ผลึกความรู้ของกูไปใช้ใช่ปะ โอเคกูเข้าใจแผนละกูเข้าใจแผนไอให้ตั้มละโอเคผมเข้าใจแผนไอให้ตั้มละไม่จะทำอะไรกูเข้าใจละ กูเข้าใจแล้วเอ้ยกูจำได้เปล่าพาร์ทที่แล้วที่ว่ามันให้เอาผลึกความรู้ของตัวเราอะแล้วบอกว่าเราต้องมโนผลึกความรู้ตัวหนึ่งก็คือผลึกความรู้แบบแท้ๆตัวหนึ่งแต่เราต้องปลอมข้อมูลมันขึ้นมาเข้าใจไหมมันเลยให้ทาวเวลเลอร์ปลอมข้อมูลขึ้นมาแล้วมันเอาความรู้เนี้ยไปยัดหวยเจ้านี่ แล้วให้มันเชื่อว่านี่คือวิธีของมัน As it is Niagara Day, I'll enter the information on you into the Akasha. Surely you know what that means. We'll be monitored, just like Sino. With the Akasha's calculation prowess, all of your actions will be predicted with an accuracy of at least 98%. เชิญเลย Will be updated in real time whenever new information presents itself. To put it into words you can understand, wherever you go, you will be walking under an invisible leash. This is Sumeru's greatest penalty for dishonest persons. รวมถึงเจ้าหน้าที่มหามาตราของพวกคุณน่ะเหรอ Are you not familiar with the concept that great responsibility begets an equally great suspicion? รอควายหนึ่งเอ In any case, you are Sumeru's most concerning external variable. Locking you down will greatly decrease the chance of any undesirable outcomes coming to pass. โอเค You're despicable. Despicable? Perhaps from your perspective, but I suppose you had mentally prepared yourselves for this, no? หมายความไงเตรียมใจเลย Your ploy was to sacrifice the traveler here, was it not?
Lord Azar, I know what you're trying to say, but I've been following your plan this entire time. Why are you doubting me at this juncture? Must I delineate your entire plan? Very well. I will spell things out. First off, I received an eyewitness report that you were spotted with the traveler at Caravan Rebat. However, you immediately departed for the desert and escaped surveillance range. Judging by the time, you all likely encountered the truant General Mahamatra in the desert. Am I correct? ใครอ่ะใครไปมอนิเตอร์ Maybe Paimon shouldn't have mentioned Sino just now. The Academia had not received correspondence from its scribe for a prolonged time. You were also in the company of the Traveler, a close associate of Lesser Lord Kusanali and General Mahamatra Sino, who had defected from the Academia. เฮ้ยคือมึงนับถือพระเจ้าเป็นศัตรูเลยเหรอเฮ้ยมึงเพย์กอดมากเลยอ่ะ Their instigation, what was the probability that you would betray the Academia? Rationally speaking, 50%? 70%? What do you think? Regardless, that's only a guess. The facts are that I've brought the traveler right before you, and I gave you my report. แป๊บนึงนะสตรีมผมดับเหรอจอผมหมุนเมื่อกี้โอเคผมนึกว่าผมจอหมุนแป๊บนึงนะสตรีมอยู่ใช่ไหมครับโอเคสตรีมอยู่นะโอเคผมนึกว่าจอผมดับโอเค คือเรียกว่าไงดีอะถึงแม้ว่าอาร์เฮตัมจะทำตามแผนมันเว้ยแต่มันก็ฆ่าทิ้งอยู่ดีเข้าใจแหละรู้มากไป Indeed, your boldness deserves praise. To think that despite status as an outlander, the Traveler is still willing to sacrifice for the sake of your plan. If I'm correct, you have a contingency plan to save Lesser Lord Kusanali and ruin our great work. มันจะชั่วก็ชั่วจริงๆเนาะ Sneak into the Academia on Nia Garbaha Day, using Alhaitham's status as the scribe. For there is a good chance that an opportunity to save the Lesser Lord will arise. Should your intentions be discovered, Alhaitham will turn traitor and sacrifice the Traveler, thus proving his innocence. He can then stay inside the Academia and continue searching for a way to proceed forward. As for Sino, according to the Akasha's calculations, he will soon return to the Academia and confront me in person. I suppose this is also a part of your plan? มันรู้ทุกก้าวแล้วอ่ะมันรู้ทุกก้าวของเรา You'll see me as a traitor regardless of what I say, no? Even if you impugn me, it would have little effect on you all. You misunderstand. Losing our scribe would irreparably damage the Academia's regular operations and the development of Sumeru's future academic systems. โอ้โห However, under the current circumstances, even that is trivial compared to what we stand to gain from our great work. You said that I betrayed the Academia, but you, Azar, you've betrayed all of Sumeru, betrayed its Archon. So flight has turned to fight at long last. Guards! กูขอร้องมีคัสซีนเถอะขอบคุณนั่นแหละฮะเฮ้ยอะไรเฮ้ยตอนไหนเฮ้ยเอาจริง Here. So you stole that divine knowledge capsule. Traitor! You traitor! Even the most rational scholar will yearn for the power of a god in a moment of desperation. Aren't you doing the exact same thing as me, Alhaitham? Unfortunately for you, no god will lend you their power. Azar! ใครอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอาจริงเหรอ He has gone completely insane.
โอ้ยไม่นะ Take him to the Matra and exile him to Aru village. Then find someone to take these two to the confinement room. I'll deal with them later. Grand Sage, we've finished all required preparations for Nyagarbha Day. We may begin to enter the capsules now. Excellent. You may begin. อ้าวอะไรวะแป๊บเดียวแผนเหรออะไรอ่ะเฮ้ยแผนอะไรวะ Don't lock us up! Let us out! เดี๋ยวคืออะไรอ่ะเอ้าแผนเหรอแผนแรกเรียบร้อยเฮ้ยหรอวะทหารยามน่าจะไม่ได้ยินแล้ว Oh, yeah. Paimon got a bit carried away there. ไอ้ How สัต was ว์ Paimon acting just now? Great, huh? ฮะน้อยหน้าชนิดเดียว Everything's going according to plan so far. We made it into confinement, and Alhaitham's probably done with his part too. ฮะเกมหลอกคนเล่นโหโยเวิร์สกูว่ามึงมีปัญหากูละ อากาแป๊บหนึ่งผมขอเช็คสตรีมแป๊บหนึ่งว่ะทำไมมันล่วงไปไอ้นี่วะ 140p วะแป๊บหนึ่งมันเปิดแค่ 720p พอแล้วกันทำไมมันถึงไอ้นี่ได้วะนั่นดิเซิร์ฟเวอร์ทวิตเป็นไรวะวันนี้ก็กราฟเขียวอยู่ตลอดนะโอเคมา ปุดวิดนะ We even managed to trick Grand Sage Azar. Alhaitham sure knows how to cook up a plan. ก็คือไอ้ผลึก Paimon has trouble remembering things when she's worked up. งั้นแสดงว่าเดี๋ยวนะไอ้ผนึกความรู้ของเรานี่คือโอเคผนึกความรู้อะเรารู้อยู่แล้วว่าทาวเวลเลอร์ทำมาแต่ผมงงว่ะคือผมงงอะผมงงว่าทำไมตอนแรกแบบเราเอาอะไรนะเราเอาผลึกความรู้ของเราไปให้ไอ้นักปราชญ์ใช่ไหมแล้วแบบทำไมทาวเวลเลอร์กับไพมอนถึงทำท่าเหมือนแบบทำไมถึงทำท่าร้อนรนวะงง Right. Paimon ยิง thinks กระ it ชาก went เป็นหนึ่ง EA something like this. นีโร่ต้องทำอะไรอ่ะ We still have yet another goal in the first stage of our operation, which is to send the traveler to the confinement room. เฮ้ยมึงช่วยเอาแผนการมาเล่าให้พวกกูฟังจะได้ไหม Why do we want to get her locked up on purpose? มึงเล่ามาให้หมด She's เลยแม่ง always been the person the sages are most afraid of, as well as the greatest obstacle to the successful implementation of their plan. They are very aware of the risk she poses to them. เนี่ยแม่งคือเนื้อเรื่องที่เกี่ยวอะไรกับแผนการแล้วไม่ให้เรารู้เนี่ยคลีเช่มากเนี่ยตอนนี้บทคลีเช่มากเลยโอ้อะไรวะโดนหลอกกันหมดพวกเราคนเล่นโดนหลอกกันหมดนะ Once the traveler is imprisoned, the sages will likely think that everything is under control. And with their guard down, the next phase of our plan will have a much higher chance of success. ก็คือปล่อยให้ทาวเวลเลอร์โดนจับ I can already see the pompous looks on their faces. โอเคพอเข้าใจละคือด้วยความที่ว่ามันกาดตกไงคือมันกลัวทาวเวลเลอร์ที่สุดอะในตอนนี้นะในตอนเนี้ยเหมือนกลัวทาวเวลเลอร์ที่สุดเพราะว่าทาวเวลเลอร์อะคือคนที่เข้าถึงคือคนที่อยู่กับคุซานารินานที่สุดในตอนนี้แล้วอาจจะมีแผนการอะไรที่แบบเพื่อก่อกบฏบางอย่างโอเคผมเข้าใจแล้วแต่ก็แค่จับขังกูแล้วแค่นั้นเลยเหรอวะคนอื่นคือคนอื่นจะทำอะไรไม่ได้เลยจริงเหรอใช่เหรอ Oh, that's a super tricky plan. But Paimon still thinks it's not really worth it. That isn't the only reason, of course. She has a more important task once she's in confinement. According to the academia scholars in Ramon's custody, Lesser Lord Kusanali has sealed off her consciousness in the Akasha ever since she was captured by the doctor. That way, they can't pry any more information from her. Even if we break into the sanctuary of Surasthana, it will take time to awaken Lesser Lord Kusanali's consciousness. We need to do that in advance. So our job is to
ฮะ The confinement room is inside the academia, close to the sanctuary of Surasthana. It's a completely enclosed space, and you won't be receiving any visitors. I'll work with Raman scholars to make some modifications to your Akasha terminal. Once you're in, get as close as you can to Lesser Lord Kusanali and try to connect to her consciousness. แป๊บหนึ่งนะ จะร่วมมือกับเหล่าวิชาการฝั่งรามันชั่วคราวเพื่อดัดแปลงอาคาชาเทมิโนดัดแปลงอาคาชาเหรอแต่นะคือมึงจะบอกว่ามึงเอาความรู้ของกูไปดัดแปลงอาคาชาเหรอคือเดี๋ยวนะคือข้อมูลเดี๋ยวคือมันจะบอกว่าข้อมูลของเราคือมาแวร์ไปแฮ็กของมันเหรอวะได้เหรอคือมันดูแบบไม่เทคโนโลยีอ่ะไม่รู้ว่ามันแปลกๆอ่ะได้เวลาวิ่งหาขึ้น However, as for whether she'll actually wake up, that will depend on our luck. No wonder you've been wearing your Akasha terminal today. It's the one that all Hatham modified. อ๋อโอเคผมเข้าใจผิดโอเค They pick our Akasha terminals when they locked us up in here. Were they being careless? ความมั่นหนาของนักวิชาการซะมากกว่าเพราะเขาคิดว่ายังไงซะอาคาชาก็ถูกตัวเองควบคุมไว้แล้ว Alright, so what now? หาตำแหน่งสัญญาณที่ดีที่สุดในห้องก่อน Sounds easy enough. We can finally talk with Nahida after all this วิ่งหา time. ขึ้นโอเคมาสังเกตหูเราให้ดียิ่งสว่างคือเข้าใกล้ There's a light flashing on your Akasha terminal. อ๋อนี่ไงมันบอกอยู่ It's almost like the faster it blinks, the better the signal. โหวิธีเชื่อมต่อกับจิตนะฮิดะตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งไหนของแมปอะไม่ได้เว้ยไม่บอกด้วยไม่บอกพื้นที่ด้วยแล้วเราต้องหาเอาเองละเอ้ยปีนได้ไหมเนี่ยมันดังขึ้นละนี่ไงโอเค Whoa, it's Mora. Ooh, Mora. No, ไผ่มอนมึง we're not here to hunt for treasure. เมื่อกี้มันสว่างอยู่สว่างละโอเคผมเดินเจอทันทีไม่เจอมอลาสักแดงเดียว เหรอโอเค Is this the right spot? Are you getting anything? รู้สึกว่าพอจะจับสัญญาณได้อยู่ Please work. พื้นที่ของจิตสำนึกเหรอ มันมืดจังนี่ไงกราฟิกไม่ได้บั๊กใช่ไหม ไม่ขยับเลยเธอผนึกจิตสำนึกไปแล้วต้องปลุกเธอขึ้นมาบาเรียที่มองไม่เห็นอาศัยบาเรียนี้ปิดกั้นจิตสำนึกจากภายนอกเหรอการถูกแฮ็กนางการถูกแฮ็กนั่นแหละเอาว่ะเชีย Hey, Nahida. เฮ้ยแม่งมีภาพบ้างเหอะมีปฏิกิริยามันไม่รับรู้ถึงตัวฉันเลย When did it first start? Oh, right. It started from the moment I was born. อ๋อ I want to become a worthy Archon.
to my people and their hearts. Kept looking for a way to save Ermin's soul. So I can catch up. Catch up to Greater Lord Rukkhadevata. But I'm stuck in the sanctuary of Surasthana. The sages are creating a god to replace me. And I'm forced to lock my consciousness in this boundless darkness. Nahida! จะทำอะไรไม่ได้แล้วเหรอแต่ว่าเธออยู่ตรงหน้าเรานี่จะยอมแพ้แบบนี้ได้ไงตอนนี้ด็อกเตอร์ปรากฏตัวฉันทิ้งเธอไปแล้วรอบนึงฉันจะทิ้งเธออีกไม่ได้ Nahida! อะไรวะน่ะ It's so quiet here. สัตว์โฆษณา โอเคในโลกจิตใต้สำนึกนักเดินทางมีเสียงพากย์ในโลกความจริงโอเค Now that I think of it, I don't think I've ever actually listened to my own inner voice. Do Archons have them? Should Archons have them? Have I been doing the right thing? Am I really not needed? How do I really feel about all of this? ทำลายอารมณ์หมดเลย So quiet here. Since you're the god of wisdom, ว้าว you've known the answers to all these questions since the very beginning, haven't you? เฮ้ยไม่ใช่เสียงเรา Who are you? ไม่ใช่เสียงเรานี่ Whose voice is that? It sounds familiar. เสียงคุณหญิงเหรอ You're right, though. I won't ignore my own voice anymore. Nahida! โถแทนที่แม่จะเป็นคัตซีนนี่ฮะโถแทนที่เป็นคัตซีนอินเกมมันทำไม่ค่อยได้ไง Did you wake me up? Thank you. แกงบ้าแกงบอเลย Here. We're here to rescue เอ you. อจริง Are you alright? I'm fine. It's just when I think of everything that's happened to me, I feel really angry now. You should have been angry ages ago. ก็จริง โอ้ยนักปราชญ์แม่งควรโกรธนักปราชญ์แหละไปยังไงต่อ Huh? Oh, you're back! How's everything? นายด่าฟื้นแล้ว That's wonderful news! Great! We weren't locked up for nothing! When you went to wake up Nahida, Paimon was listening for any sounds outside. อืม You were out for a long time. There are fewer and fewer scholars going about now. You think everyone's done with their Nyagarbaha Day stuff? ฮะเสร็จแล้วเหรอ คงจะบันทึกผลึกความรู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว Yep, so that means our next act is Nilu's performance. ฮะ คือยังไงอ่ะนั่นโอเคหนีลูกมีอะไรกับแผนนี้อ่ะ Are you sure about this? You're taking such a great risk for them. I'm sure, and I'm going. You know that I don't like to pass up any opportunity to dance, and this one is especially important. ฮะ All right. You seem to have a lot of trust in ถึง them. เวลาเอานางเอก I won't say more on นั่น the ดินาง subject, จะทำอะไรได้อ่ะ but if anything happens, the few of us here may not be able to help you. Don't worry, they've been through worse. Everything's going to be fine. All right. You know, if you really do get arrested, we'll do everything we can to get you back. Be careful, even if it's only for our sakes. Thanks, Mr. Zubair.
You're so very kind. เชี่ยแล้วนึงนะเวล90เวล90 47,000โนเบสเหรอ C3 อีกเคโอ้โหโอเคไปเจอแล้วนะเอกนีโร่ใช่หน้าท้องของเธอกระชากใจพวกมัน เฮียเก๋มีส่วนอะไรในแผนนี้อยากรู้แล้วเนี่ยอ้าว Nilu, how's it going? มาทำไมเนี่ย Nervous? Definitely more than usual. But it's because I'm worried I won't dance well enough. It's okay. Just focus on your performance. We'll take care of everything else. You sure know how to talk. Taking all the credit, even though we came here together to help out. Well, thank you both. แฟนคลับปะสิ I'll have to treat you to a meal after all this ends. I really, really appreciate all of your help. Ooh, that sounds great. Huh? How can we say no to that? All right, let's get back to business. Nilu, we'll be here to keep people from going to the academia so they don't interrupt your performance. I was planning on telling them something like, the academia has been conducting a weird experiment, and some of their test subjects escaped. It's really dangerous there, so stay away. Oh, you couldn't think of anything better? Oh well, I guess it does sound like something the academia would do. I think it sounds great. I'm counting on you guys. Don't worry, it'll be a piece of cake. ก็คือ2คนนี้จะมาจัดโรงละครให้เหรอ งงอ่ะ Hey, Nilu! Sorry, it's great to see you, but I'm really busy right now. Our Bait People Away with Yalda Candies plan is working beautifully. Do you want some candy? We have more than we can give out. Vihar, thank you so much for doing all of this. And even dressed up as the Knight of Flowers, no less. I'll pass on the candy, though. I cut back on sweets in the period leading up to a performance, and I'm about to start one. You have a point. The stage is cleared and everything's ready, so you can start your performance at any time. Yeah, thanks to you. I'm really grateful. Alright, time to hit the stage. You're welcome. The honor's all mine, since I'll have such a great view of the show. โอเค นางจะทำอะไร ผมโคตรอยากรู้เลย โอเค ก็คือจะทำที่นี่เลยเหรอ เฮ้ย เอ้าผมนึกว่าเอฟเฟกต์ลงละครนั่นน่ะ เอฟเฟกต์ตัวนางเหรอ I've never seen a performance like this. This is incredible. Yeah, but I heard that public performances like these have been banned. I can't believe she's doing this here. รอนักปราชญ์ว่างั้น โอเค Sage, there's some commotion outside. How uninteresting. Issue the new Prohibition Act from the Akasha to the guards. They'll know what to do. Do you think we should, like, stop her? Let's just watch for a little bit longer. เรียบร้อยเฮียเฮ้ย แม่งโหลดคำสั่งเข้าเลยเหรอโหทำยังไงอ่ะ อ๋อท่านหญิงคุซานาริไงโอเคมันบอกว่าท่านหญิงคุซานาริหนีไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ผมอ่านทันอยู่นิดหน่อย
แล้วนางไม่โดนจับหรอฝ่าฝืนกฎไงฝ่าฝืนกฎของที่นี่ไงทันเหรอ Did you hear that? It sounds like a lot of guards just ran by. โหมึงดีขนาดนั้นเลยเหรอ Does this mean the plan has moved on to the next stage? นี่รุ่นน่าจะทำสำเร็จแล้วเฮียเนี่ยเหรอ It's great that everything seems to be going well. มา Come ว่า to มา think of it, when did Alhaitham replace the knowledge capsule that was about to be entered into the Akasha? แป๊บนึงตอนนี้เขาแกล้งทำเป็นถูกความรุ่งโทยเทพครอบงำอยู่จำตอนที่เขาโผล่ไปหาป่าได้ไหม Oh, so that's when he did it. Paimon was too nervous to notice. หมายความว่า Speaking of, didn't Alhaitham also yoink the divine knowledge capsule from that mercenary leader in Port Ormos when everyone else was distracted? อ๋อโอเค It's a time-tested trick of his. เวลาที่สถานการณ์ค่อนข้างวุ่นวายเขามักจะเย็นกว่าคนอื่น Why are we complimenting him? Yeah, he's smart and all, but he still makes Paimon's blood boil. แผน3นี่แหละของดี Let's review our plan for this stage again. It's not like we have anything else to do right now anyway, and it'll help us feel more confident. Paimon remembers that Nilu's task was supposed to go a bit like this. Now that Lesser Lord Kusanali's consciousness has been forcefully sealed, the core figures of the academia and their guards have started to wear their Akasha terminals again. With the doctor's technological support, they think they have nothing to fear. How despicable of them to rely on such a person. But this is also our chance. I was originally asked to draft the knowledge capsule for the Artistic Performances Prohibition Act when I was still at the academia. It should be on the Grand Sage's desk right now, and will be entered into the Akasha during the next Nyargarbaha Day. Are they really going to stop all artistic performances? That's horrible! I'll make an identical knowledge capsule, but this time I'll smuggle some misleading information into it. We only need to find an opportunity to switch the capsules. Once it's been entered into the Akasha on Nyargarbaha Day, if someone were to be seen performing in public, the sages would definitely use that opportunity to announce the ban, and so the misleading information will be disseminated amongst the guards. Sure sounds complicated, but it seems like if everything goes well, we'll be able to get rid of all the guards in the academia without any effort. That's pretty clever, getting right into their heads. I just have one question. Even if we manage to get the misleading info out to the guards, how can we be sure that they'll believe it? People who are used to relying on the Akasha become less inquisitive, and their ability to distinguish truth from misinformation is significantly reduced. They will view everything the Akasha releases to them as the unequivocal truth. เฮ้ยแป๊บนึงนะงั้นแสดงว่าไอ้ข้อมูลที่ยามเพิ่งเข้าที่ยามได้ไอ้ที่ว่าอะไรนะที่ว่าที่มันบอกว่าคุซานาริหนีออกไปเนี่ยไม่ใช่คำสั่งของนักปราชญ์นี่แฮกเหรอมันแฮกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะชายผู้นี้มันเลียมดีจริงๆแม่งเชี่ยแผนแม่งอะไรกันนะไม่รู้เจ้าแผนการไอ้ห่า The Akasha will turn humans into machines. I've seen it happen many times. Yikes. Good thing I didn't wear it for long when I was working in Sumeru City. At first, I thought it was a good thing too. By the way, this plan still requires a performer, right? Do you have someone in mind? Nilu of Zubair Theater. I know her really well. We can trust her. I'm kinda hesitant to ask her to participate in a dangerous plan like this, but we can ask her in person. All right. After the guards in the academia are gone, แล้วหนีโลกก็เต็มใจทำ Stowaway brothers to ว้าว shine. หนีโลเต็มใจทำเลยอ่ะโหคือแบบคุยคือแค่ยืนคุยตรงนั้นอ่ะเต็มใจเลยอ่ะนางเต็มใจทำเลยอ่ะโหแม่งโคตรนางเอกจัดเลยอ่ะ Did you see that, Raman? They came out from the academia in droves. After laying low in the city for so long, this is the moment we've been waiting for. We couldn't do anything to him inside their coop, but outside the โทษที academia, เมื่อกี้กดเร็ว this ไป is our hunting ground.
With a lioness like you, the prey sure won't be able to run far. We still need to eliminate the guards as soon as possible. If we give the sages enough time to realize what's happening, the plan's doomed. All they've done is to sit on their cushy salaries and twiddle their thumbs all day while we fought and struggled every day in the desert. The only advantage they might have is their numbers. Speaking of which, most of the guards who report directly to the 6 sages belong to the core of 30, but they have a completely different reputation. Following those blasted sages every whim, throwing away all the principles of being a mercenary. As someone in the same profession, I'm obligated to teach him a good lesson today. ผมก็ว่าอยู่ไอ้กลุ่มภาคี30กับไอ้ทหารธรรมดานี่มันต่างกันยังไงวะโอเคสรุปว่ากลุ่มภาคี30น่าจะเป็นทหารในเมืองนี้นะเป็นทหารในเมืองนี้ที่อันตรายสุดละเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมันจะรีพอร์ตไปหานักป่าทันที Indeed, the trap has been set. All we need to do is lead them there. All right, let's each take a road and herd those scattered guards back into one place. Make sure to attract their attention. Isak will be the key. You gave such an important task to that child. Will he be okay? จะให้เด็กไปทำจริง Isak was so determined to help, so let's put our faith in him. เฮ้ย Besides, เอาจริงเหรอ if he's caught, the guards would be too scared to do anything to him. They've never seen Lesser Lord Kusanali in person, after all. You've got a point. Anyway, I think I see them coming. Let's head out. ไป Good luck. เริ่มแผนกันได้มันยังไงต่อเข้าอีกแล้วไม่ได้มีคัตซีนใช่ไหมเฮ้ยเอ้าทำไมอย่างนั้นอ่ะเอ้าคอเพย์เป็นนางเฉย What you need to do, Isak? When the guards get here, you'll pretend to be Lesser Lord Kusanali and run away from them. เฮ้ย Oh, yeah, I remember. Of course I do. I'm just a little nervous. ตายหาแล้วทำไมอย่างนั้นล่ะ Relax. Don't think about getting caught. Even if that happens, we won't leave you behind. เดี๋ยวแป๊บนึงคือมึงรู้ได้ไงว่านาฮิดะแต่งชุดแบบนี้วะมึงไปเอามาจากไหนเนี่ยถ้าใครคอสเดรสซิ่งคนแรกของเกมอีซักมิชินะก็มีหวังแล้วนาฮิดะ3 ดาว You only need to think about getting the guards' attention and leading them to the Grand Bazaar. Leave the rest to us. โหรอไปที่แกรนด์บาซาร์เลยเหรอ Got it. เด็กจะวิ่งทันเหรอ Back Lesser Lord Kusanali for helping Grandpa. I won't get cold feet. Hey, they're here. I can see the Academia guards. มาแล้ว All right, it's time. Take a deep breath and go. You can do this. โอเคสรุปว่าไออะไรนะเอาเฮเต็มอ่ะเหมือนจะปรับปรุงอาคาชาเทอร์มินอลเข้าไปแล้วก็ป้อนคำสาปปลอมๆว่าคุสนารีอ่ะหนีออกไปโอเคน่าจะหมายถึงตัวนี้โอเคผมโอเคถ้าว่าผมอ่านทันละเชี่ยแม่งผมงงว่ะคุสนารีออกไปตอนไหนกูแค่ปลุกให้ตื่นมึงออกไปตอนไหนวะ Why is there a guard over there? Did he already run ahead of me? This is different from our plan. But there's no time. I need to make a choice. ถ้าเราเดินตัดหน้ามันเห็นแน่เฮ้ยผมชอบเกมเพลย์นี้เฮ้ยได้อยู่ไอ้เหี้ยแม่งไอ้นี่หว่าแม่ง Call of Duty นี่หว่า Behind the house. Look behind the house. What should I do next? Something outside. Looks like nothing's here. A wasted time. Luckily he didn't. Call of Duty เหี้ย What should I do next? อย่าพึ่งเอาจริงเหรอ The guard looks alert. What should I do next? มองหาจังหวะเบี้ยวแบบ Hey, stop. เฮ้ยไอ้เหี้ยบ้าปะเนี่ยอ๋อโอเคเหี้ย What should I? Doesn't seem like anything unusual's around here.
Looks like the guard finally left. I need to go. โธ่เอ้ยก็มึงบอกว่าหาจังหวะวิ่งออกไปอ่ะคือผมไม่รู้ว่าเขาแปลผิดหรือเปล่าแต่หาจังหวะวิ่งออกไปนะเฮ้ย Hey, Lesser Lord Kusanali is over there. Stop. เอ้า What? Lesser Lord Kusanali? How did I not notice that? They found me. This is bad. Where should I go? นี่เขาแกนภาษา The target suspected to be Lesser Lord Kusanali has escaped into the Grand Bazaar. Assemble and arrest her. ไอ้เหี้ยแม่งคือเดี๋ยวนะทีมงานไม่เล่น Call of Duty มาปะวะ ไอ้เหี้ยเหมือนเปียบเลยอะไอ้เหี้ยมันเลย Where did she go? How did she disappear? Hurry up and find her. แป๊บนึงคือเมื่อกี้ไม่ Call of Duty เลยไอ้เหี้ยโคตร Call of Duty สัส Hey, why is your team here? Didn't we say to split up our search? อ้าว Hurry, hurry. อ๋อ This place is... Why are you all here? อ้าวขัง Yeah, isn't it one heck of a coincidence? Everybody's here. Okay, What okay. on earth is going on? ไอ้เหี้ย I suppose that's all of you? Who are you? Did you set us up? What are you planning? Phew, that was rough. I almost got caught. Little brat. So you're not actually Lesser Lord Kusanali. Who exactly are you all? Eremites from the desert? Just some colleagues. Think of this as a business competition or a personal grudge. After stepping into our traps, stop thinking of yourselves as hunters. Behave like the prey you are. ขอร้องมีคัสซีนเดย่าทีขอร้องมันต้องมีแหละผมรู้ว่ามันต้องมีเพราะในเทรลเลอร์มันโผล่มาแล้วมา An ambush? How's that possible? This is Sumeru City, but mercenaries from the desert somehow ambushed us! You've spent all your time hiding away รอมัน from Virginia. This เอาเลย our hunting ground. Brace yourselves. ไปคัสซีนมาไอ้เหี้ยแม่งสาวคัสซีนเหี้ยแม่แม่งคัสซีนโคตรเยอะเลยเนี่ยแบบเนี้ยเอาแบบนี้เลยเอ้าอะไรวะตัดไปไหมอ่ะ This is odd. ขอร้องคัส The ซีนที academia has quieted down after the conclusion of the Niagarbaha Day ceremonies, but it's much quieter than usual. Where are the guards? Why have I not seen a single one? Guards? Guards! Grand Sage, how may I be of assistance? I called for the guards. Why did you come? My apologies, Grand Sage. Right now, all Academia guards have entered the city to perform the ordered arrest. I thought you knew. Arrest? Who is there to arrest? I have an ominous มาให้รุ่นละจากไปโอ้ Arrest Lesser Lord Kusanali, right? Is that not what the order was? Lesser Lord Kusanali? You mean she has disappeared? Yes. I wouldn't dare make up something like that. เฮ้ยต้องไอ้นี่ฝั่งเดย่าต้องรีบน็อกพวกมันนะไม่งั้นมันรีพอร์ตนะ Panic, and many are saying that Lesser Lord Kusanali will take revenge on us. What happened? Just what is going on? Lesser Lord Kusanali somehow escaped. Was it Alhaitham and his party that freed her? That's impossible. The Academia is heavily guarded today, and any order to release Lesser Lord Kusanali would be strictly confidential. Besides, Alhaitham and the Traveler are already in our hands. What manner of trickery did they employ? How could Lesser Lord Kusanali disappear into thin air? Disappear? Wait. How was the arrest order distributed to the guards? It was issued by the Akasha earlier today. Only you have the authority to send messages like that, so I thought it was your order. แฮกแล้วเรียบร้อย Let me check. กูแฮกเรียบร้อย กูแฮกเรียบร้อยแล้วไอ้สัตว์เรียบร้อย Here. 3.4 3.3 ไม่ก็ 3.4 เราคงได้เห็น Kusanali
has escaped from the sanctuary of Surasthana. Go to the city and arrest the escapee immediately. The Akasha indeed contains this information, and it clearly appeared in my mind. How did they bypass my permissions to issue this kind of message? Was it the report about the traveler that Alhaitham submitted? No. I specifically checked that knowledge capsule before entering it into the Akasha. Could that have been a red herring? Well, even if I figure it out now, it won't make any difference. The important thing now is to confirm Lesser Lord Kusanali's status. โอ้คาซีนาไม่มีหรอคาซีไอแพทเนี่ยไม่มีหรอ To confirm that Lesser Lord Kusanali has indeed escaped. Confirm? No, I haven't. It may be a bit offensive to say this, but Grand Sage, what you're saying doesn't make any sense. How can the information in the Akasha be inaccurate? What the Akasha decrees is fact. That is common knowledge to all of us. If we had to confirm the information and knowledge from the Akasha ourselves, then how is that any different from us learning that information ourselves? Wouldn't Greater Lord Rukkhadevata's legacy lose its meaning that way? เห็นไหมสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเห็นไหมถ้าเราปลอมความรู้เราปลอมอะไรนิดหน่อยพวกแม่งจะทำอะไรไม่เป็นเว้ยเห็นไหมความรู้เป็นอำนาจก็จริงแต่บางอย่างมันก็ไม่ถูกต้องเสมอไปความจริงที่เราเห็นกับตาอาจจะไม่จริงเท่ากับเราได้ยินจากปากหรือสัมผัสมันเข้าใจปะอูเดมึงพูดถูกสัตว์มันชื่ออูเดอ่ะเนี่ยรอ It was I who asked you to believe in the Akasha, to believe in the legacy left by Greater Lord Rukkhadevata. Are you trying to use my words against me? No, Grand Sage. I'm merely confused because I believe in you. I never meant to refute you. แต่ที่มึงพูดนี่คือแย้งมากเลยนะ Suspicious people around. I'll go to the sanctuary of Surasthana on my own. Okay. Yes, Grand Sage. มันไปเช็คเองเลยเว้ยเพราะไม่มียามไปเช็คให้ไงแล้วไม่มีใครไปรีพอร์ตมันเฮียอย่างดีนะแม่งไม่รีพอร์ตใส่อ่ะ Lesser Lord Kusanali has escaped from the sanctuary of Surasthana. Go to the city and arrest the escapee immediately. How can that be? Stop thinking about it. Stop. There must be a trick of theirs. As long as I personally confirm it. Impossible. Huh? That's impossible. There must be something wrong with my eyes. เฮ้ยเดี๋ยวนะไอข้อมูลของเราหลอกตาได้ขนาดนั้นเลยเหรอ What a comical sight, Azar. มาไงวะ Once the Akasha has put certain thoughts into your head, even the Grand Sage can no longer see what's right in front of him. You all can only see the world in your mind, the one you think you know. And precisely because of this, you disregarded Lesser Lord Kusanali's existence. She has been a wise and worthy Archon. Sino, have you been waiting for a chance like this? เฮี The ย Akasha ก็ว่าอยู่ predicted that you would return to the Academia to confront me. But I didn't expect it to turn out like this. ก็ว่าอยู่ว่าไซโน่จะโผล่มาเข้าแผนเรายังไงอ่ะเฮียหล่อที่จะจัดการมันฉลาด No, you were blinded. Your faults stem from your reliance on the Akasha. You're still the same as always. I truly did not expect a proud person like you to cooperate with Alhaitham and the Traveler. People change, Azar. Admit it. The Akasha can't predict my actions anymore. ใช่แล้วพอแฮกแล้ว Found during your investigation. You want to buy time? This is the sanctuary of Surasthana. Under your own regulations, even Academia staff are forbidden to come here. No one will come to save you. As for the investigation, I've at least confirmed that you are guilty of insurgency against the Archon
a serious crime. So what? Did you do all of this so I would plead guilty in front of you, General Mahamatra? No. แล้วมึงทำอะไรกูได้อะ I want you to plead guilty in front of the Archon herself. You once said that I had no standing to judge you. So now, how about judgment in the name of a god? มึงทำอะไรกูได้ก่อนประเด็นน่ะไอ้นักป่าจะทำอะไรกูได้ก่อนแหมไอ้เหี้ยยืนกลางเลยโอ้โห How long do we have to wait? คือ Everyone wants to know how things are going out there. คือแม่งแบบไอ้นักป่านี่แม่งไม่กลัวเหี้ยอะไรเลยอ่ะมันยืนกลางแบบโอ้โหอย่างกับแบบตัวแม่งทำอะไรไม่ได้อ่ะคือแล้วเอามาแบบไม่มีใครทำอะไรมันได้อ่ะมันมีดีอะไรวะโอ้โหเหี้ยแม่งหมั่นไส้ว่ะ Paimon hasn't heard any sounds outside for a while. Hopefully something bad didn't happen. เชื่อมันพวกพ้องเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดนั่นแหละ Yeah, but aren't you scared that we might be locked up in here for the rest of our lives? Thinking about it, at least Paimon has you. We could still chat like this. When Paimon thinks of Nahida being imprisoned alone in the sanctuary of Surasthana, Paimon can't help but feel sorry for her. ใครปลดอ่ะอ๋อโอเคขอบใจ Here comes your savior. เฮ้ยมาไวเหมือนกันนะ Yeah! Paimon just knew you would come to rescue us. มาไวมากเลยอ่ะ You two really owe me some big thanks. I had to search through who knows how many guards to find the key here. Oh. Felt even more tiring than whacking them. I'm exhausted. Thanks a lot. Need Paimon to rub your shoulders? No, นวด no, นวดได้ด้วยเหรอ I'll pass. What are you afraid of? Oh, are you ticklish? ไอ้เหี้ย Now isn't the time to talk about being ticklish. ข้างนอกคือหน้าไปถึ Things งไหน in แล้ว the city and on Sino's side are both going well. Mhm. The guards that stormed out of the academia are all taken care of. โอเค The Corps of 30 is in charge of the city's defenses, but we already talked to Asfand. They've been fed up with the sages bossing them around. As long as it doesn't break their employment contracts, they'll turn a blind eye. That's probably because you've been super great friends with them for a long time. So, how's Sino doing? นั่นดิ The Grand Sage is in his custody. Even I know how terrible it is to fall into Sino's hands, so he probably does too. เฮ้ยกูอยากเห็นว่ะ Kusanali. He has no choice but to obey. เฮ้ยกูอยากเห็นน่ะ Hurry to the sanctuary of Surasthana. Assuming nothing weird happened, we should have already rescued our Archon. ฟังดูจะช่วยเทพเจ้าสำเร็จนะ Honestly, I didn't expect our ragtag bunch to do this well. We just came together last minute to save the Archon, you know? All right, you two better go. I still have to clean up some messes in the city. See you around. ไปช่วยนางกัน แต่เรามีแผนใหญ่มากกว่านั้นนะดิ เรามีแผนใหญ่มากกว่านั้นอะสการามุสอยู่ไหนอะสุลสตาน่าโอเคมาโอ้ยดันเจียนแน่เลยเพราะประตูมันเปิดไม่ได้จริงปะล่ะเฮ้ยไม่ใช่เหรอนึกว่าดันเจียนโอเคนางปล่อยละตื่นแล้ว Should I say it's nice to meet you? This is the first time we've met in real life. Before, we've only met in dreams, consciousness, or when I was in someone else's body. ได้เจอกันสักที Thank you so much for coming to rescue me, but I also need to apologize. เรื่อง During this time, I did some self-reflection. My sense of inferiority and yielding to the academia led to all of this, and created so much trouble for you all.
อควรได้รับการช่วยเหลือแหละ Exactly. We're here because you're a good Archon and one of our friends. Thanks, you two. Amazing. So this is how it feels to walk out of that cage with my own body. It's like I just had an endlessly long dream. I can't even tell if I just woke up or was only now born into this world. My concept of self has become so clear. But now doesn't seem to be the time to indulge in this feeling. แผนการสร้างเทพของสถาบันช่วยเหลือมันโซโอเค This is really embarrassing. You all just rescued an Archon, and now she needs your help to save her country, and even the entire world. It's okay. With you here, Paimon's sure that everything will work out. There's one more thing. What is it? For all the things the Academia did to me, and for all the folly it committed in the name of wisdom, as their Archon, I will make them pay. เฮ้ย ดูภาพดี You're finally standing up for yourself and not letting people walk all over you. I understand now. To be a better Archon, I first need to better myself. If you haven't even figured out how to be a caterpillar, how can you be a butterfly? นี่เป็นความรู้ที่มีแค่ตัวเธอเท่านั้นที่ตระหนักได้นะ Yes, true. That reminds me. I wonder how far along the Academia is with their God creation plan. นั่นดิ We need to hurry and prevent the birth of that false god. False God ด้วยนะ พระเจ้าปลอมเรียกว่าพระเจ้าของปลอม I can establish a direct link to the Akasha and control it. เรียกว่าพระเจ้าปลอมแม่งโคตรแรงคำพูดอย่างแรงเลยนาฮิดาพร้อมบวกแล้วเดี๋ยวไอ้นี่นะถ้าเกิดไลฟ์มันดีเลย์รีเฟซได้นะครับผมโอเคสามารถเชื่อมโยงกับแกนหลักของอาคาชาแล้วควบคุมมันโดยตรงได้แล้ว First things first. I need to remove the restrictions that the doctor put on me in the Akasha. After that, I'll make some adjustments and revoke the sage's permissions. The Akasha will then be like how it originally was, only operable by the Archon. ชิปหายละว่ะเราต้องไปปลดอะไรวะแบบเราต้องไปปลดไอ้แบ็กดอร์ของด็อกเตอร์ก่อน After all, the Academia betrayed Greater Lord Rukadevata's trust. This might take some time. In the meantime, you should also work on your own preparations. If we don't stop the God creation plan in time, we'll be in for a tough fight. เวรกรรมรีเฟซเผื่อเจอโฆษณาครับ Might as well prepare for a fight. When we're done, we can take a walk around. After all, we missed out on a lot of stuff when we were locked up. 4 โมงรอถึงเวลา4 โมงแล้วไปหานายดาที่วิหาร What เสียดายผมมากล่องผมมาหากล่องนี้ไม่เจอกล่องอะไรโอเคแป๊บนึงนะช่วยเหลือเทพเจ้าวันนากาฮาปะทะโอเค80อยู่เลยเวรกรรมอยากกดอีกจังมันเป็นจุดพักเราเว้ยโอเคมันเป็นจุดพักเนื้อเรื่องอีกฉากหนึ่งโอเคเฮ้ยเข้าหาจุดพักดีมากเลยแต่วันนี้เราจะไม่พักครับวันนี้เราจะไม่พักกูเข้ามาทำอะไรที่นี่วะแป๊บนึงกูเข้ามาคอกอัพกูลืมไปกูจะเข้ามาคอกอัพถูกแตกไปปกติต้องมีกล่องซ่อนแต่หาทีไรก็หาไม่เจอหรอโอเคหลังเตรียมการเสร็จให้คุยกับนาฮิดะมา How's it going, Nahida? I'm done with the parts that needed my involvement to complete. Although it's my first time working with the Akasha like this, its internal structure and operation procedures are easy for me to understand.
Greater Lord Rukadevata's design is truly brilliant. Oh, also, this is for you. Oh What's this little floaty thingy? โอเคอยากรู้ระบบเหมือนกัน It's a โอ้ small จำมั่ม device เชียว they put together just now. You can think of it as an upgraded Akasha terminal. You may not need it right now, but it should be helpful in certain situations. เหรอวะ Wait! This thing has the same characteristics as Paimon! ไอ้ยี่ Those small things that float! All the things that make Paimon special got copied! มันดูต่างกับเธอมากนะ The traveler from now on, people won't remember Paimon because she isn't unique anymore! มันดูต่างนะ It's alright, Paimon. It can't replace you. เชี่ย It's only a flying device. You're the traveler's irreplaceable friend. You're so good at comforting people, Nihida. If only the traveler was as smart as you. บอสสนุกมากแหมอุ้ยบอสสนุกมากเหรอวะเหรอไม่มีอะไรน่าปวดหัวใช่ปะเชี่ยแม่งสู้สนุกมากเพลงมันจับโหงั้นเดี๋ยวเตรียมตัว I was simply telling you what I feel to be the truth. I wasn't trying to comfort you. no What you just said made Paimon even happier. By the way, there's something I need to confess. Even though I'm the Archon and in control of myself again, I'm not very good at fighting. โอ้โห I'm not really good at fighting โอ้โหแต่ตัวละครนางนี่โหเหี้ยนุกชิบหาย You may have heard that an Archon's power is derived from their people's faith. However, I'm not as well loved as Greater Lord Rukadevata. เอ้ยไม่เอานะ If we get into a situation where combat is our only option, I'll have to count on you and I'll do my best to provide support. วางใจได้ I'm glad I can rely on you. So the God of Wisdom isn't good at fighting? โบเคนสัส Sounds about right. I've located where the false god is. Time is of the essence, so let's get to it. โบเคนสัสตัวละครบอกว่าไม่ถนัดการต่อสู้โอ้โหหารู้ไหมนุกหารู้ไหมไอ้นี่เลยคือเรียกว่าไงดีอ่ะไอ้ธาตุอื่นอ่ะตัวอะไรวะตัวฉนวนเว้ยไอ้เนี่ยคือไฟนาฮิดะคือไฟไปอะไรวะประจุฉนวนบึ้มไอ้เหี้ยยอดตัวนาฮิดะแซงไรเดนแล้วคิดดูแล้วกันเฮ้ยจริงเหรออุ๊ยแต่ผมไม่ได้เติมเลยว่ะจริงๆผมไม่ได้เติมเลยผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้จะเกลือหรือเปล่าแต่ผมกลัวเกลือมากเลยรอบเนี้ยกลัวแต่ผมไม่เคยเกลือตู้เทพยกเว้นเวนติผมเกลือยับเยินเลยแต่โชกุนกับจงหลีไม่เคยเลยไม่เคยเกลือสักไม่เคยเกลือเลยตั้งแต่มันจับมาเอาละอันนี้คือดันเจียนใหม่ใช่ไหมโอเคด้วยความที่ว่ามันมีไฟฟ้าเราต้องมีเชี่ยแม่งเราต้องการไฟฟ้าไปเคาน์เตอร์ปะอันนี้ผมสงสัยผมว่าไม่it's time ว่ะโอ้ทุกคนเตรียมตัวแล้วเว้ยเอาไงดีว่างั้นผมเอาแค่2ธาตุนี้ไปนุกฮีลเลอร์1ตัวแต่เราจะใช้จีนไปคอมแบทได้หรือเปล่าอันนี้ผมสงสัยฟื้นอนุธาตุผมกลัวเรื่องฟื้นอนุธาตุที่สุดเลยเอาไงดีวะหรือเอาโชกุนไปดีแหละแป๊บนึงนะขอดูก่อนมันจำกัดธาตุไหมเรากำลังใช้ปัญญาของมนุษย์ในการสร้างเทพเจ้าอยู่อาซาฮะโห what เฮ้ยโหโอเคดีนะกูอ่านก่อนเหี้ยแป๊บนึงนะมันมีตัวอะไรบ้างอ่ะเมื่อกี้มีธาตุโหธาตุน้ำเยอะน้ำอิเล็กโทรไพโรจีโอโอเคผมต้องเอาจงหลีไปดีละนาฮิดะเป็นตัวทดลองนี่เราต้องใช้ทาวเวลเลอร์ไหมอ่ะตอนนี้นาฮิดะขึ้นท็อป1แล้วเชี่ยเอาไงดีวะอ๋อเราใช้พืชบึ้มเลยปามาทีมประจำชาติกูแล้วมา let's go
let's go let's go What is this place? Is this really the way we need to go? Wow. Who would have thought there'd be a place like this hidden right slap bang in the middle of the city? The sages wanted to realize their god creation plan without being discovered. The safest and most convenient way would be to build within the academia itself. แต่สร้างขนาดนี้เลยเหรอ That's true. They were already hiding one god, so why not two? Judging from the structure here, the project is a huge undertaking. The sages really saw the god creation plan as their ultimate goal. But this place doesn't look like it could have been constructed by the academia alone. The Fatui under the doctor sure didn't hold back. They provided a lot of technological support. อ๋อหรือว่าเขาเปลี่ยนรูปแบบศัตรูหรือเปล่าตอนผมมามันมีพืชไฟน้ำสายฟ้าอ๋อโอเคน่าจะเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ไปเพื่อเป็นการช่วยผู้บริหารของตัวเองกลายเป็นเทพยังไง Yeah, or else they wouldn't have been that generous. Is that it though? I've always felt that this doctor is different from the academia sages. He doesn't seem to share their sense of urgency. Instead of being interested in the end product, มันมั่นใจแผลมันไง he's enjoying the experimental process. The Fatui harbingers are all such weirdos. So, the doctor being weird is actually normal. So, this Fatui that they're trying to turn into a god is called the Balladeer? We had previously come into contact with his consciousness. He harbors particularly strong obsessions. One is the desire for a gnosis, since he was created to be the vessel for one. The other obsession is probably related to his past. I can't quite explain it. นางไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นลูกโชกุนอะ เราพูดชื่อเทปอื่นได้ไหม Paimon knows that he was a prototype puppet for the Raiden Shogun before he became a Fatui harbinger. นั่นแหละ That's why he wants a gnosis so badly. There's no way he'd willingly be a test subject. Now with that temper and ego of his. It sounds like you know the Balladeer quite well. เฮ้ยมีแต่ความทรงจำที่ไม่ดีทั้งนั้นอะ I see. Tell me more about him and what he's like. สกิปได้ไหม The better we can plan for and react to any future situation. โอเคสกิปให้ฟัง thank you ต่อให้เจอก็อยากเห็นชุด How fascinating. Alright, time to go. Let's get through here and meet him in person. ผมเดินทางไปยังจุดหมายบาเลเดียอยู่ฟาทุยพืชไม่เคยเจอสักทีต่อให้เจอก็อยากเห็นชุด โอเคเอาเลยใช่ไหมจัดไปบัตตี้พาเลสจัดไปครับไอ้ Illusion shattered. โอเคนบไม่ได้แดกโอ้ชิตโอ้โหเกือบเฮชั่นแม่งไม่เข้าแต่ดาบกูเข้ากูปั้นจีมาดีเป็น5 ดาวตัวที่ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจที่สุดละชอบอะไรทำไมแล้วให้เดินย้อนไปไหนอ๋อไม่ได้ย้อนโอเคโอ้แวนเทจพอยต์อีกแล้วจัดไป It looks like we can climb up these pipes. ทำไมมันต่อบันไดแบบนี้วะคือน่าจะสร้างให้แคบที่สุดมั้งเพราะว่าตัวแม่งก็ใหญ่ตายหาแล้วอันนี้ใต้ดินใช่ไหมเราอยู่ใต้ดินใช่ปะโอ้โหเฮ้ยไม่ใช่ดิเราไม่ได้อยู่ใต้ดินดิเราอยู่ห้องถัดไปของนายฮิดะเฮ้ยมึงใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โหแม่งยืนเฝ้ากันอยู่เลย The pattern on the ground seems all messed up. Let's go around and see if there's a way to fix it. ก่อนไปเจอบอสเราต้องมาสำรวจดันเจียนด้วยอะเชี่ยอันนี้โอเคนะผมโอเคเลยผมชอบเลยอะไรอะทำไมเหรอ Seems to have stopped. Let's continue. โอ้เฮ้ยเจ๋งว่ะแป๊บนึงตรงนั้นมีอะไรอ่ะเอ้ากูก็ไม่น่าโดดลงมาเลยระวังล่วงนะต่อให้เจอก็อยากเห็นชุดอ๋อตรงนั้นไม่มีอะไรใช่ปะไม่มีใช่ปะผมนึกว่ามันจะมีไงโอเคโย่โย่นบนบแบงบาดามาบุ้มไปเฮ้ยแม่งล่วงมาไปข้างล่างโอเคงั้นกูมาซ้ำต่อกูจะเอา XP กูมาเพื่อเอา XP ฮิวคิวอ๋อโอเคอ๋อมันจะอยู่ก็ต่อเมื่อมีคนไปยืนใกล้เซนเซอร์เหรอโอเคแป๊บนึงนะไม่โดนหลอกมารอบนึงแล้ว โอเคไม่มีของนะโอเคได้ก็เราก็สำรวจอะเนาะก็เราก็เป็นเกมมันประจนภัยเราก็ต้องเน้นสำรวจอะเนาะไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกอ้าวอะไรอะอ๋อพอเข้าใจละโอเคเฮียผมชอบว่ะการที่แบบเรามาเจอบอสอะเรามาเจอบอสตัวหนึ่งเราต้องสำรวจก่อนอะอันนี้ชอบนะนี่แหละกินเกมประจนภัยมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เว้ยต้องทำอย่างนี้ดีมากเขาทำยังไงให้การสู้บอสมันดูมีคุ้มค่าเขาได้แบบมีคุณค่าต่อการเล่นอะเข้าใจปะดีผมว่าดีมากเลยโอ้วันดีไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องเปิดกรงจักรมึงออกมาเงียบไปอ๋อเหรอโอเคผมมีหีบไปด้วยโอเค thank you เฮ้ยของอัพไอ้นี่ดีกว่า Maybe there's something wrong with the tracks. Let's try adjusting the direction of the device to clear the tracks. รางเสียเหรอแป๊บหนึ่งนะโอ้ชิปีนได้ไหมขอลองปีนได้ฮะถามจริงกดหมุนอ๋อลืมโทษทีแล้วก็รางมันติดใช่ไหมมันบอกว่ารางติดแต่เราต้องไปทางนู้นมีกล่องอยู่ตรงนั้นไปทางนู้นก่อนไปเอาหีบก่อนโอเคโถแม่งดาบที่คุณเต้ให้จีนยังไม่มีเลยดีครับดีถ้าปั้นจีนเทพต้องมีดาบนี้เลยจริงๆอย่าให้นางคอมแบทได้อย่าให้นางสู้ได้แล้วก็ฮิลได้อะต้องดาบนี้ครับต้องมีจริงๆให้ตายไงก็ต้องมีแล้วผมดีใจมากที่ผมได้มันมานั่นแหละเฮียนี่แหละเกมผจญภัยมันต้องอย่างนี้โอ้ยเฮียโอ้เกือบหมุนไม่ทันนี่ฮะหมุนไหนโอเคไปโอเคไม่มีอะไรสำรวจใช่ไหมมีเปล่าวะเช็คก่อนเผื่อมีหีบ
อเคไม่มีโอเคมันจอดให้ thank you ไม่ต้องเลยไม่ต้องเอ้ยเกือบแล้วโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงมันต่อกันได้เหรอเนี่ยดูจากลวดลายแล้วเหมือนต่อกันไม่ได้มากเลยอ่ะผมมีแค่ดาบซีรีส์สกายซีรีส์สกายว่ะผมอยากได้นะเอาตามตรงผมอยากได้มากเลยแต่ก็ชอบดาบเล่มนี้อ่ะนะโอเคมีอะไรบ้างไม่มีโอเคไปถ้าเกิดถามว่าเมื่อกี้ผมรีเซ็ตกล้องยังไงกดสติ๊กขวาครับเนี่ยเราหันไปที่ใดที่หนึ่งถ้าเกิดตัวละครหันที่ใดที่หนึ่งนะครับกดสติ๊กขวารีเซ็ตกล้องนะครับผมจะได้ไม่ต้องหันโยกให้ปวดหัวอย่างเงี้ยอย่าตาลายวิธีเล่นจอยนะครับผมมีใครยังเล่นจอยกับเกนชินไม่เป็นอีกเหรอควบคุมง่ายจะตายนะยังไงเนี่ยโอเคแล้วก็มันก็ใช่แล้วโอเค thank you มีใครยังเล่นเกนชินด้วยจอยยังไม่เป็นอีกเหรอโอ้เล่นง่ายหรอกไม่มีนะไม่มีหีบหรืออะไรตรงนั้นนะไปต่อนะจอด thank you เช็คพอยต์ว่ะโอ้ชิบเหี้ยขนาดท่าหินยังแตกอ่ะโอ้ชิบไปผมขึ้นไปเลยเฮ้ยไม่ต้องยุ่งกับกูไม่ต้องมาต่อยกูเลยเอาเฮ้ยหนูหมดแล้วมีหน้ามันถึงมีเช็คพอยต์ไงเช็คพอยต์การตายไปมันถึงมีเช็คพอยต์การตายอยู่ที่นี่ก็ว่าอยู่เอาละมันใส่ศัตรูจัดเต็มมาละยังไม่ติดเหรอโอเคเยี่ยมได้แล้วหมดแล้วนะพี่ลองคิดสภาพคนเล่นนาฮิดะด้วยจอยสิเฮ้ยดีนะผมว่าระบบดีนะไม่มีปัญหาผมไม่มีปัญหาที่ทำผมไม่มีปัญหาแค่ที่ว่าผมสติ๊กขวาของผมมันไฮไรส์เห็นไหมสติ๊กขวาของผมจะเป็นสูงกว่านิดนึงผมต้องปรับเซนซิทีฟของตัวจอยผมให้สูงขึ้นแค่นิดเดียวนะครับผมแค่บวก1นะครับผมแล้วผมก็หันได้เลยเนี่ยคุณดูดิคุณดูการหันมันดิผมโอเคนะจริงๆเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยตามเนี้ยเห็นไหมยังไงผมก็เล็งทันเกมนี้มันไม่ได้มีแบบ PVP แบบแบบไปยิงปืนเลยพวกนี้ไม่มียังไงก็ทันยังไงผมก็เล็งทันบ้านนี้ได้ใช่ไหม We must prepare for the worst. The god they wanted to create is likely close to completion or already completed. ก็ไม่แปลกอ่ะ Oh no, what should we do? ผมเล่น DMC 5 ด้วยเมาส์คีย์บอร์ด Are you nervous, Paimon? If you really want to know, มันมีทั้ง3อัน Paimon's nervous. Aren't you too, Nahida? มันมีทั้ง3อันนั่นในหาจะไม่รู้อ่ะ This is probably the first time I faced with a calamity of this degree since my birth. I feel not just nervous, but curious as well. Curious? Curious about what?
ก็เทพความรู้อะอยากรู้ไปหมดแหละ Curious about our fate. To me, everything we perceive in this world, everything we learn, and everything that happens to us is considered knowledge. And if it's a form of knowledge, then it can be understood. However, only fate is about that which has yet to occur, so it has always drawn my curiosity. So to me, fate is the ultimate knowledge. That's also why I love observing humans and all the things that happen to them. It all brings me great satisfaction. And now, at long last, I'm not just an observer anymore. I will personally experience my own fate with you by my side. Isn't this such a wonderfully exciting thing? Ah, so that's what you mean. Paimon thinks she understands what you're feeling. ตื่นเต้นเหมือนกันแหละ Agreed. Okay, let's continue on. I can sense his aura from here. โอเคหันหลังกลับไม่ได้นะเล่นได้เมาส์คีย์บอร์ดได้แค่นี้แหละ โอ้เดี๋ยวนะท้าทายสำเร็จเหรอเฮ้ยโอ้เดินเข้าไปเลยโอ้โอเคไม่ต้องกดเองใช่ไหมได้มาคัสซีนเลยมายันเคกูนึกว่าจะค่อยๆเปิดตัวแม่งมาเป็นล่างเลยโว้อะไรสื่อสารเนาะโอ้โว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 ้ Who would have thought the world would be so eager for my birth? I remember you, Booer, the god of wisdom, and standing beside you, the traveler. Is he all-knowing and powerful now like Greater Lord Rukkhadevata? No, I can't feel the same kind of divinity I felt from the Greater Lord. It seems that the sages didn't get the chance to infuse the divine knowledge capsules into him. Oh, okay. He has undoubtedly become a true god now. So we're too late? The Balladeer has already become a god? The Balladeer. A long bygone title. When my spirit ascended to divinity, I felt as if I had existed for the same number of epochs as heaven and earth. Looking back, the existence of what once called itself Kunikazushi appears infinitely small and ugly. ก็คือจะใช้นามเก่าใช่ไหมโชคิโนคามิ This imposing aura. It really feels like a god's. A body that capitalizes on the Balladeer's original construction as a mechanical puppet, with the Gnosis serving as a constant power supply. How much effort and resources did the sages put into this? From a purely technological perspective, it's a commendable achievement indeed. สัตว์พับจีกันดัง It's no exaggeration to say, this is the culmination of human wisdom. You sure are something. Dishing out compliments at a time like this? เอา But I don't think he's reached the spiritual height of a god. จิตสำนึกยังเป็นบาลาเดียคนเดิมอยู่ละ Strife is engraved upon every god and every gnosis brought forth into this world. Can you feel it? The exhilaration of such power and the thrill of anticipation for our contention. Hito wouldn't feel the same things as you. Do you not realize that you are interrupting a conversation between gods? Lowly creature, know your place. ห้าวใช่ไหมมึงเนี่ยเดี๋ยวกูเรียกโชกุนมาเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวนะมึง อย่าเป็นบาลาเดียคนนั้นจริงๆเหรอ The strife engraved upon a gnosis. You're talking about the Archon War. Tevat's current peace was not easily won. I didn't personally participate in the Archon War, but the way I see it, all those losses were meaningless, driven by the demands of the laws. จริง There's no point in bringing it up again. ก็จริง Is that so?
Yet I am deeply disappointed that I was never allowed the fortuity to personally participate in the Archon War. This is a first. Encountering a god in this world who does not crave power. เขาเกษียณกันหมดแล้ว People have abandoned you, God of wisdom. อ้าวเดี๋ยวถ้ามึงพูดอย่างนี้นะมึงกวนตีนจงหลีกับเวนตี้นะเว้ยบอกไว้ก่อน ไอ้จงหลีอ่ะมันเรียกว่าไงดีอ่ะมันเลิกเป็นเทพเพราะมันเลิกเป็นเทพแล้วคือแบบมันเลิกมันไม่อยากเป็นแล้วก็ใจว่าเวนตี้ก็รักชีวิตสงบสุขของมนุษย์ก็เลยแบบอะไรวะคือไม่ตั้งตนตัวเองเป็นเทพแล้วไอโชกุนตั้งตนเป็นเทพอยู่เพราะว่าเรียกว่าไงดีอ่ะคือแบบมันมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนั่นคือสิ่งที่โชกุนทำเว้ยอ้าวแล้วมึงหาว่าเอ้ยแบบเรียกว่าไงดีวะใช่อย่างงี้มิน่าทำไมประชาชนถึงทอดทิ้งไม่มีใครทอดทิ้งเว้ยมึงไงหิวพลังแค่นั้นแหละผู้ติดตามของนายฮีดะมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำ Your judgment is as your existence, unsubstantial. This is where everything ends, Booer, the god of wisdom. You should know that wisdom cannot solve every problem. Like now, where your only option is to face me in combat. Come. Let us reenact a scene of the Archon War. Come and inaugurate my birth as a god. Come on. Churn! Whoa! Okay. ขอดูฮิตบ็อกก่อนนะ นีโออาคาชาเปิดใช้งานเมทริกซ์อ๋อ Insignificant past เฮ้ยเดี๋ยวนะอ้าวเปิดใช้งานเมทริกซ์ไฟฟ้าโอเวอร์โหลดและอัมพาตอ๋อนี่ไงได้ละอ๋อเข้าเหรอเนี่ย You cannot defy me, mortal. โหเพลงแม่ง At my command, you shall fall. โอ้ช้าแมทริกอยู่นี่ Insignificant past. อ๋อพอเข้าใจละแมทริกทำงานยังไงพอเข้าใจละนะตอนนี้ต้องทำอะไรอ่ะแป๊บนึงนะไฟฟ้าใช้ไม่ได้ถูกปิดไฟเหรอโอ้ชิตอ้าวชิตโอ้ไฟฟ้าใช้งานได้แล้วเอาไปโอ้ชิตโอ้แม่งเฮ้ยเกมเพลย์เฟสแรกเจ๋งมากเฮ้ยอะไรขนาดนั้นวะเกมเพลย์เฟสแรกเจ๋งเฟสแรกเจ๋งมากโอเคมาเฟส2เป็นไงวะมาไอเฟสนี่แหละผมสงสัยที่สุดแล้วสู้ยังไงอ่ะโอ้โหแล้วดูฉากดิดูคัสซีเมื่อกี้ดิกดไลค์สัตว์อะคัสซีโคตรกดไลค์อะBurn to oblivion
แมทริกซ์โอ้ยเฮียฟังเพลงดิว้าวมันต้องทำลายด้วยอะไรอ่ะแล้วไม่นั้นน้องใช้งานยังไงอ่ะผมหาเมทริกไม่เจออ่ะชุดนึงนะโอเคเราทำอะไรไม่ได้เหรอโอเคมาทำอะไรได้บ้างตรงนี้อ๋อที่ไม่คิดโนซิสเหรอโนซิสอยู่บนหัวเหรอมันก็ง่ายกูดิโหเฮียมึงรอดมาได้ไงวะเฮ้ยเฮียมึงรอดมาได้ไงอะเฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไร This is supposed to be a battle between gods, yet you choose to hide behind a mortal. And now, you're acting like you'd sacrifice yourself for a human. Are you having fun proving a false sense of heroism to yourself, Brewer? เฮ้ยโนซิสชิบหายแล้วเอ้าผมนึกว่าเอาโนซิสนางไปแล้วเอ้า The data collection is almost complete. ฮะ Do you even know how many times you've tried to take my gnosis from me? We just concluded the 168th loop. Did you know that in the effort to create you, the people of Sumeru were forced to live through the exact same number of Sabzerus festivals and Samsara cycles? The power of dreams. When did you use it on me? Oh. You can't even defeat me in a dream. Hey. What do you hope to achieve with this little trick? Come, traveler. Just like before. Yo. Allow me to awaken the memories in your dreams. Okay. Battle experience. It's more than that. Compile everyone's wisdom in the name of the Archon. เรียนรู้ความผิดพลาดจากเมื่อกี้Function of the Akasha. โอเคเยี่ยม Everything that happened just now to the people of Sumeru in the form of knowledge. I've asked them to help you find a way to defeat the false god. Ôi. Now, all of Sumeru's wisdom is at your disposal. เฮียเดี๋ยวนะเฮ้ยนาฮิดะตอนนี้คือฟิลิปเลยอะเฮียนาฮิดะตอนนี้คือฟิลิปมากอะเรียนรู้ความผิดพลาดจากเมื่อกี้เหี้ยแม่ง Extreme Memory เหี้ย Extreme Memory Tricks. Can I finally take this as a real battle between gods?
gave this to you, the first sage of Boor. โอ้ยให้ฉายากูอย่างนี้เลยเหรอโอ้ยโอเคมาเข้ามา The all-knowing God. โอ้ Burn to oblivion. เมทริกอ๋อได้ละแป๊บนึงนะยังไม่ครบโอ้ยคีบบ็อกมึงกว้างไปอ่ะมึงมีช็อคเวฟด้วยเหรอแป๊บนึงนะนั่นไงอ๋อมันต้องใช้นาฮิดะอยู่ในเกมโอเคผมเข้าใจละ Reality. ไป Pain. Share my knowledge. Good riddance, cruel world. สร้างบล็อกพลังงานทำลายเหรอ All eyes on me. I see everything. Spring forth. Inazuma shines eternal. ไฟฟ้าเหรอตั้งนี้นะได้ละโอ้ต้องทำลายหมดเลยตั้งนึง There is no escape. เชี่ย Hey. ผมยังงงอยู่ Awakens. โอ้โห Now, your eyes have been opened. เฮ้ยผมงงอยู่เลยอะแป๊บนึงนะไม่ใช่เหรอโอเคใช่แล้วไปโอ้ยเฮีย Absurd. Shine down. เชี่ย Insolent. อีหนูใช้ไงอ่ะอ๋อโอเคโอ้ยเพลงอ๋อทุกครั้งที่มันโจมตีพื้นจะปล่อยเบติกมาอันนึงโอเคเชี่ยแต่ Reality is pain. โอ้นึกสภาพไม่ออกเลยอ่ะมึงพอร์ต Nintendo Switch ได้ไงวะ นั่นแหละ There is no escape. นั่น Burn to oblivion. Here. Yeah. โอ้โหชิโอ้โหไป Kneel. โอ้แม่งโหแทนที่มึงจะแบบมีทูทอเรียลสอนก่อนแล้วค่อยเข้าบอสไฟท์ไอ้เหี้ยังไม่สอนเลย Filthy humans. โอ้โหสวยมากโอ้โหสวยมากโอ้โหโอ้ยโนซิโชกุน No. ขึ้นโชกุนเหรอหรืออะไรอ่ะ Anything but the gnosis. That's mine.
try. I'll never go back. We haven't yet found the answer to the most important mystery. Irminsul is still waiting to be saved. ใช่ With the power of another gnosis, we may now finally understand the last memory of Greater Lord Rukkhadevata. ดูมันห่วงโนซิโชกุนเป็นพิเศษเลยนะจากที่ดู That's right. This is the last memory of my predecessor. เฮียมันดูห่วงโนซิโชกุนเป็นพิเศษเลยแม่ง This sure seems very different from what Paimon imagined. Shouldn't Irminsul be in this realm of consciousness? Yes, that is our destination. But I didn't expect the remaining consciousness of Greater Lord Rukkhadevata to be as polluted as this. พอลูดเลยเหรอพอลูดนี่มลพิษเลยเหรอปนเปื้อนเลยเหรอเกิดจากความรู้ต้องห้าม Forbidden knowledge? It seems you know about a concept that even I don't completely understand. อ้าว Could โล you tell me what you know? เอ้ายังไม่รู้เหรอเอ้าอ๋อแสดงว่านางไม่รู้ว่าความรู้ต้องห้ามมีจริงเหรอ Your inference seems logical enough. Forbidden knowledge once polluted the desert thousands of years ago, but was successfully repelled thanks to King Deshret's self-sacrifice and Greater Lord Rukkhadevata nearly exhausting her power. Then, a second instance of forbidden knowledge pollution occurred during the Conria Cataclysm 500 years ago. ใช่ I'm afraid it is much more serious this time, with Irminsul itself already in danger. So, if we're in the remaining consciousness of Greater Lord Rukkhadevata, and it's also been affected by forbidden knowledge pollution, then does that mean, in order to save us, Greater Lord Rukkhadevata? Yes. It's very possible that she sacrificed her life in the fight against forbidden knowledge. She didn't completely eradicate forbidden knowledge, but if it weren't for her actions, the pollution would have been far more rampant over these past 500 years. The way that everyone, including me, has forgotten everything about forbidden knowledge may very well be due to her restoration of Irminsul. Do you feel sad, Nahida? ของจริงมาละ I'm just... ตัวบินเอานาฮิดาชาร์จตี The pollution of her consciousness here is severe. There is madness, chaos, and pain all around us. Did she fight to resist the forbidden knowledge pollution in such terrible conditions, all the way up to her last breath? She even used her last remnant of lucid consciousness to leave a clue for us to follow. บอกแสที่ประโยคที่ว่าโลกลืมฉัน Yes. Her words were distorted by forbidden knowledge, so that's all we could hear. But now, we have a chance to find the answer to this mystery. We can cross the polluted consciousness until we found the right path to meet with her lucid consciousness. And then, we'll let Greater Lord Rukkhadevata tell us the truth in person. หวังว่าคำตอบนั้นจะช่วยทุกคนได้นะ Each of us need to be mindful of the state of our own consciousness while we are here. Even with the Gnosis's protection, we must always keep a clear mind. Otherwise, we could go mad at any moment. That's so scary. Don't worry. It should be easy enough for you to keep that mind of yours clear, Paimon. Let's go. ว่ะไอสการามุสเนี่ยคือผมงงว่ะคือแม่งคือหัวหม่งโลกขนาดนั้นเลยนะแล้วผมอยากรู้ว่ามึงได้วิชั่นลมมาได้ยังไงก่อนนี่คือสิ่งที่ผมอยากรู้โอเคโหดันเจี้ยนหนึ่งเลยโห
in here. Its course is the direction our consciousness is traveling towards. If we lose control over our consciousness, we will fall into madness. So let's make sure the boat stays on course. ห้ามตายเด็ดขาด Wow. What are these? The monsters seem to have been affected by them. Illusion shattered. เฮ้ยแม่งเวฟใหม่เข้ามาเช็ดโอ้ยไอ้เคียนี่ก็ดูจังเลยเฮ้ยเอาอีหานี่มึงเหี้ยระเบิดบึ้มใส่เอ้ยไม่ใช่ไอ้ต้นไม้บึ้มใส่อ๋อกูต้องสู้กับพวกมึงด้วยเหรอเนี่ยดีนะเอาฮีลเลอร์มาเฮ้ยโหยมึงออกไปเลยไอ้เหี้ยดูไม่ขึ้นเอ้ยเกือบตกอีกคำไปเลยมึงออกไปเลยมึงออกไปเลยโอ้โหมาเป็นกองเลยมึงShines eternal. There is no escape. โอ้ชิไปเลยมันจะมีอีกอ่ะตายหาเฮ้ยโอ้ยมันน้อยไม่ได้เด็กไม่ได้เด็กนบเฮ้ยโอ้โหโถยไม่ฮิตบ็อกกว้างหมวกอ่ะโอเคอ๋อมันไม่ใช่หมวกผมนึกว่าเฮลเมตโถยแม่งผมแปลผิดโทษทีฟังเสียงอยู่We changed direction. Are we still going the right way, Nahida? Judging from the current route, the boat of consciousness will soon take us out of here. อ๋อโหบรรยากาศแล้วเป็นวิชั่นลมของเมืองซูเมรุด้วยนะเอาเป็นตัวละครซูเมรุไปเลยเหรอหรอวะโอเคคนที่ได้ธาตุลมมาเพื่อนต้องตายก่อนคนนึงสินะ We'll be arriving at our destination soon. How are you feeling?
Are your minds still intact? มีความคิดแปลกๆแวบผ่านมาบ้างอะ Huh? But everything's been completely normal for Paimon. Hopefully there won't be any more interruptions. This time, we should be able to meet Greater Lord Rukkhadevata. Are you saying you've never met Greater Lord Rukkhadevata before? โหตั้งแต่เกิด No. It seems that my birth and her death took place at the same time. นั่นแหละ Otherwise, I think she would have given me a little more guidance, and I could have done a better job. Hey, you've done a great job, Nahida. Let's get out of this creepy place and go meet her. ธาตุลมถ้าจะได้มาต้องมีคนรักหรือเพื่อนตายคนหนึ่งสังเกตมาหลายตัวละโหยอ๋อคาซึฮะก็เป็นเวนตี้ก็เป็นSo, is this the place you were talking about? Oh my god มาถึงเลย โผล่มาดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอนึกว่าจะลงเรือแล้วก็มาเจอแผนไม่ใหญ่อะเนาะแค่นี้ก็ใหญ่แล้วเนี่ยคุณดูอ็อบเจกต์ดิเฮี้ยมลงมือถือได้ยังไงก่อนผมนึกว่าจะลงจากเรือแล้วค่อยเดินมาเจอไงแต่ไม่ใช่เว้ยแม่งเจอเลยลงมาแม่งเจอเลย UI หายเฮ้ย UI หายทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่เดินโอเค Well, this is the place. เป็นที่เดียวกันในความทรงจำที่นี่แหละ We're here to find Greater Lord Rukkhadevata, right? But the one standing over there is... เฮ้ย She looks exactly like me. Are you Greater Lord Rukkhadevata? Yes, that's me. Are you surprised by my appearance? เหมือนกันทุระเบียบนิ้วอะดิ The surrounding lands have been reproduced here as they were years ago. But this is just a realm of consciousness. We are manifestations of the same nature. Hence why we would appear exactly the same. อ้าวโอเค We're of the same nature. Why? Because you are me, and I am you. You are me in the new samsara. The new samsara? As Greater Lord Rukkhadevata, I'm the avatar of Irminsul. Oh. I'm the purest branch snapped from Irminsul. Imagine it this way. Even if a tree dies, its branches will eventually take root and grow, continuing the tree's life in another form. I'm merely the remaining consciousness of Greater Lord Rukkhadevata. The real me has presumably died a long time ago. Judging from your appearance, I've probably been dead for 500 years. But you're finally here. Okay. My new self in the samsara. ท่านหญิงน้อยคุซานาริกับท่านหญิงโดคาวาต้ามีความสัมพันธ์แบบนี้นี่เองเหรอ If this is true, then am I going to be a great archon like you someday? Though we share the same nature, our fates are bound to be different. All things have their own fate. When a branch grows into a mature tree, it won't be the same as the original tree. That's why fate is the ultimate knowledge, isn't it? That's a great insight. Yes, very good. It's also precisely why you won't become like me. Really? But perhaps you may become an even greater archon than I. I already see a determination in you that I didn't possess in my time. And the future that it leads you to will be yours alone. Along with the lessons of your past experiences. Don't worry. The growth of wisdom is like that of a plant. You only need to wait quietly for the flower to bloom. จะต้องกลายเป็นเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ได้แน่นอนโอ้โทษที Sages never had the faintest inkling of the meaning of wisdom. ก็ใช่ไง Thank you. Nothing makes me happier than discovering that the archon I always admired
was in fact myself in another fate. It's so nice to speak with you, Greater Lord Rukkhadevata. I've always wanted to meet you. The feeling is mutual. From the moment I snapped the branch off Irminsul and created you, I've also looked forward to talking with you. Could you tell me why you wanted to create me? And what exactly happened when you died? อ๋ออย่ารู้ความจริงจากปากดีกว่า You're here seeking answers, right? ว่ามา Everything that day, even the sky itself, changed into a color like this. ภัยพิบัติคาริยาจริงด้วย At that time, the seven were all summoned to the nation of Conria. Except for me. I had a more important task to attend to. I had to protect Irminsul. The disaster occurred together with the pollution of forbidden knowledge. At that very moment, with my consciousness connected to Irminsul, I sensed something was wrong. The pain started to torment my mind. By the time I reached Irminsul, it was already displaying signs of corruption. Had I not repelled the pollution of forbidden knowledge with King Deshret thousands of years ago, I might have felt even more hopeless and lost. So what exactly is forbidden knowledge? It's a kind of knowledge that doesn't belong to this world, and a form of truth that can't be understood. It came from the very bottom of the abyss. I could never understand it. The world is constantly rejecting it, leading to all kinds of bad phenomena. ชิบหายโอ้เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวนะโลกที่ลูมีนจากมามันคืออะไรอ่ะคือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในเกนชินเนี่ยคือในเทแฟสเนี่ยเกิดขึ้นมาจากคาริยาหมดเลยอ่ะมันอะไรกันเนี่ยโอ้โหเอาจริงนะตอนเนี้ยคือความรู้สึกตอนนี้นะคือเมื่อก่อนเนี่ยโอเคเราตามหาคือ2 ปีที่แล้วตอนที่เกนชินเปิดแล้วกันคือแบบเราตามหาพี่ชายเว้ยความมุ่งมั่นของเราคือตามหาพี่ชายเว้ยตามหาพี่ชายของตัวละครใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยเนื้อเรื่องในตอนเนี้ยมันเริ่มรู้สึกแบบเราอยากรู้ว่าคาริยาคืออะไรทำไมเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในเทแฟสเนี่ยเกิดขึ้นจากคาริยาหมดเลยต้องรู้ว่าคาริยามีอะไรดีบ้างแล้วโคตรอยากรู้จริงๆเฮโซก็เป็นที่เปเกิดใหม่เสียง JP แค่เล่นกับเทเรซ่าคุยกันอ๋อเหรอผมเพิ่งรู้ว่านะฮิดะสามารถอ่านจิตใจ NPC ได้ก็มันบอกอยู่ตอนประกาศแพทเขาบอกแล้วเพิ่งรู้เหรอรู้นานแล้วเพราะรู้ไงถึงเปิดไม่ออกเกินแบบพวกนี้ไงทำผมบอกว่าสมองประมวลผลไม่ทันเฮ้ยผมเข้าใจนะเอาจริงๆนะผมเข้าใจนะตรงเนี้ยบอกตามตรงคาริยาคืออะไรเนี่ย2 แพทที่แล้วเราตามหาตัวละครพี่น้องของตัวเอกเรา2 แพทนั้นคืออย่างนี้เว้ย2 แพทนั้นคืออารมณ์นี้จริงๆเราได้ประจนภัยเราได้แบบเรียกว่าไงดีเรารู้ว่าเทพแต่ละองค์มันมีปัญหาอะไรบ้างแค่นั้นเว้ยแต่เนี่ยโอ้โหแม่งเฮียเกิดอะไรขึ้นคาริยาคือเฮียอะไรวะแม่งคืออยากรู้ตอนนี้คืออยากรู้มากเลยว่าโลกที่ลูมีนหรือเอเธอร์ก็คือตัวละครนักเดินทางเราอ่ะบ้านมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมึงแบบมึงไม่กัดกินชาวบ้านชาวช่องอ่ะเอาง่ายๆเมืองคือเมืองสถานที่หรือสถานที่ทดลองนิวเคลียร์จริงนั่นแหละ If we allow forbidden knowledge to pollute Irminsul, I'm afraid the entirety of Teyvat could fall apart. So, there's knowledge that even the God of Wisdom can't understand? At that time, I knew I couldn't repel the forbidden knowledge with my strength alone. Which is why I created a device that compiled human wisdom and named it the Akasha. It's truly the world's most amazing invention. Thank you. For a long time,
I thought dreams were the fruit of human wisdom. Though it was selfish to do so, I borrowed people's dreams using the Akasha. Then I compiled their wisdom and all of my own power. โหเหรอ Well, did it work? Thanks to the wisdom of the people of Sumeru, almost all the forbidden knowledge was cleared from Irminsul. Huh? But things didn't go as smoothly as I thought. I had a terrible headache, which gave me an uneasy feeling. And then I remembered that my consciousness was also connected with Irminsul. It brought me knowledge and wisdom, but vile corruption as well. From the very beginning, my existence had been polluted by the forbidden knowledge. Oh no. How could that happen? I've experienced that pain in your consciousness. It must have been a horrible experience. Yes, but my feelings weren't important. The important thing was that even if I died, my existence and everything related to me would continue to exist in Irminsul as memories and knowledge, meaning that the forbidden knowledge couldn't ever be permanently eradicated. And there's no way for me to eliminate myself. It would be a sort of paradox. So, I took the purest branch of Irminsul as my incarnation in the next samsara, and left a trail of clues. เชี่ยโอเคในฮิดะก็คือลูกค้าเดวาธานั่นแหละแต่เป็นกิ่งไม้อีกกิ่งหนึ่งจากมันโซแล้วก็กำเนิดเป็นเทพองค์ใหม่เอาง่ายๆคือต้นไม้นะครับผมคือต้นไม้มันโซที่เรามาหาตอนเนี้ยคือมันบริสุทธิ์อยู่แล้วครับแต่ด้วยความที่ว่าจิตใจหรือคนที่เชื่อมมันอารมณ์เหมือนว่าต้นไม้ติดมาก่อนต้นไม้ติดความรู้ต้องห้ามมาก่อนใช่ไหมแล้วก็มันถูกกำจัดละชำระล้างโดยความรู้แล้วก็เขาเรียกว่าคือความรู้หรืออะไรวะ wisdom wisdom ของคนในเมืองสมัยรู้กำจัดให้แล้วแต่ประเด็นคือไอเจ้าความรู้ต้องห้ามนั้นมันสะอาดในต้นไม้จริงแต่มันกลับส่งผ่านมาที่ตัวลูกค้าเดวาธาแทนก็เลยทำให้นางต้องตายนั่นแหละครับเพี้ย All in hopes that you would come here and remove me and my pollution from Irminsul forever. Wait. เชี่ย I can't. คือ So you realize what that implies. You are very smart indeed. เชี่ยการมาของนางคือแอนตี้ไวรัสโอเคมันก็ดีนะคือโอเคอย่างที่นางบอกไปนะครับผมด้วยความที่ว่านางเกิดใหม่นาฮิดะเกิดใหม่เป็นเทพองค์ใหม่แล้วฉะนั้นการเติบโตก็ไม่เหมือนกันจริงไหมก็มันเหมือนก็ส่งทายาทนั่นแหละแล้วก็เหมือนกับว่าลูคาเดวาธาคือแม่ครับเหมือนว่าลูคาเดวาธาคือแม่นั่นแหละก็เหมือนกับว่าเหมือนครอบครัวครับเหมือนในชีวิตจริงของเราถ้าเราเติบโตขึ้นมาปุ๊บแม่ก็เหมือนกับพ่อแม่เราครับเฮ้ยแม่งมันเล่นถึงครอบครัวเหมือนกันนะเล่นความเป็นครอบครัวเหมือนกันนะคือแบบมันเหมือนกับพ่อแม่ของเราที่แบบว่าเขาเกิดแก่เจ็บตายก็จากเราไปได้แต่ชีวิตเรายังมีอยู่ฉะนั้นเราต้องเดินหน้าต่อมีชีวิตต่อไปเฮียแม่งแม่งเลยเฮียเล่นน้ำตาสัตว์ไพมอนล่ะคนที่ไหนเทแฟตเหรอสุดท้ายป่าก็จดจำทุกอย่างไว้ใช่ก็คือต้นไม้เนี่ยคือข้อมูลของโลกฉะนั้นไม่ว่าจะข้อมูลความทรงจำอะไรต่างๆนานาจะถูกบันทึกไว้ที่ต้นไม้นี้ไม่มีวันตายถ้าเกิดยังมีเทพเทพพฤกษาอยู่นะครับผมไม่มีวันตายครับไม่มีวันตายแต่อาการหรือสิ่งผิดปกติต้นไม้คนที่เป็นเทพพฤกษาจะได้รับจะรับภาระแทนนะครับผมมันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมลูกคาเดวาธาถึงเสียชีวิตไปนะครับผมฉะนั้นชะตากรรมของนาฮิดะก็ไม่ต่างกันนะครับผมถ้านาฮิดะเกิดเสียชีวิตขึ้นมากิ่งใหม่
กิ่งใหม่หรือเทพองค์ใหม่ก็จะกำเนิดขึ้นมาจากกิ่งไม้อื่นมันโซแทนนะฮะผมอันนี้ผมพอเข้าใจละพอเข้าใจวัฏจักรของเทพไม้นะแค่เทพไม้นะผมไม่รู้ว่าวัฏจักรของเทพอื่นจะเป็นยังไงนะครับผมสุดท้ายป่าไม้จดจำทุกอย่างนั่นแหละ Ermin's soul has all the knowledge and memories of this world. And as you've realized just now, removing me from Ermin's soul means I essentially will never have existed in this world. But this is the only way to save Ermin's soul. People love you so much and, เข้าใจ and they've missed you so much over the past 500 years. I am exactly the same. So how can we just forget you like this? ลืมไม่ได้ Is there really no other way? There must be something else I can do. You're the god of wisdom, Booer. You should know that there is no other way. But this is so cruel. I don't want to forget you. เฮียคือตอนเนี้ยเท่ากับว่าลูกคาเดวาถ้าในเรื่องพืชนะครับถ้าความรู้เรื่องพืชนะตอนนี้ลูคาเดวากลายเป็นเนื้อร้ายของต้นไม้นั้นและเราคือกิ่งใหม่และนี่นาฮิดะคือกิ่งไม้ใหม่ที่จะมารักษาต้นไม้นี้เฮียขอบใจนายมากอารามะคำพูดนะแม่งลอยเข้ามาในหัวทันทีเดี๋ยวว่างๆไปดีดพินให้พังNo need to feel so sad, Booer. As someone who delights in wisdom, you should feel joy at finally finding the answer. โถแม่ง These are พู the ดซะ words in their entirety. The answer you've been seeking all along. Let the world completely forget me. เชี่ยโอ้ยโถ่เหี้ยคำเจ็บสัตว์อะ Under the great tree of wisdom, peering out to perceive the world. From the earth and from the rain, we perceive its wonders until we become a white bird to perch atop a branch and finally snap off the most important leaf. Once upon a time, I alone dreamed in this world. In my dreams, everybody would also dream after they fell asleep. Yeah. Wild and wonderful thoughts would emerge from their minds. Some tumbled to the ground, and others floated to the sky, connecting all things in the world into one dazzling net. Among a plethora of worlds were numerous smaller worlds, all of fate, finding within the tapestry their brilliant glow. I gradually understood that these indescribable and constantly changing things are the most profound things in the world. Only they can completely repel the madness. Only dreams can awaken consciousness from the deepest darkness. Oh. I'm the one who posed this question, yet also the one who sought a solution. Saving the world with the dreams of the people used to be my answer. And now, you've also found your own answer, and I shall return all the dreams to the people. Oh, man ơi. Goodbye, people of Sumeru. May you be blessed tonight with the sweetest of dreams. โอ้โหเฮียน้ำหนักมันเยอะมากครับน้ำหนักมันเยอะมาก500 ปีที่เราหาทางแก้ไม่ได้อะแต่เราต้องมาหาทางแก้โดยการเสียอะไรบางอย่างไปอะโหเฮียคือเอาจริงนะผมนึกว่ามันมีวิธีนึกว่ามันจะมีวิธีมากกว่านี้เฮียแม่ง
คือแม่งวิธีไม่ง่ายมากเพียงแต่ว่าเราจะเลือกปล่อยมันไปหรือเปล่าแต่สุดท้ายครับมันไม่ได้จริงมันเหมือนกับวัฏจักรชีวิตเราครับโหแม่งสุดเฮี้ยแม่งเบอร์ทิชชู่ด้วยเฮี้ยโอ้โหมันโหแม่งคัดซีนที่ล้ำค่าที่สุดตั้งแต่เล่นเกนชินมานี่คือคัดซีนที่ล้ำค่าที่สุดเลยมันล้ำค่าเกินอ่ะมันล้ำค่าที่สุดแล้วไอ้เชี่ยเนื้อเรื่องดีมากเลยอ่ะเนื้อเรื่องเมืองนี้โคตรดีอ่ะเชี่ยสุดๆอ่ะซึ่งไม่รู้ Impact ไอ้เชี่ยอันนี้ดีจริงอันนี้เนื้อเรื่องดีจริงโหแล้วเมืองใหม่อ่ะเมืองใหม่จะยังไงวะเนี่ยเชี่ยเนื้อเรื่องโหยถ้าเมืองใหม่นะถ้าเมืองใหม่ทำเนื้อเรื่องไม่ได้ดีเท่าวันนี้นะตอนเนี้ยซึ่งไม่รู้เนื้อเรื่องดีที่สุดแล้วอ่ะเนื้อเรื่องดีที่สุดแล้วอ่ะเมืองอื่นกลายเป็นแบบกลายเป็นเบสิกอ่ะเป็นเนื้อเรื่องที่เบสิกสัตว์อ่ะโอ้โหบียอนสุดๆบียอนสุดๆครับแม่งโอ้ยแม่งเว้ยดีครับเกมดีจริงโอ้โหมึงถามกูดีกว่าเธอยังโอเคไหมมึงถามกูดีกว่าตอนเนี้ยเอี้ยนี่ถ้าเรียกนางก่อนปลอบใจนางก่อน I'm alright. I'm just a little confused. ไม่เข้าใจอะไร Just save the world, right? So why am I crying? เฮียมึงใส่น้ำตาลงอินเกมด้วยเหรอโอ้โหตายห่าไอ้เฮียพอโอ้ยเรียกพอไม่ได้อ่ะพอไม่ได้เฮียคือเฮ้ยเอาจริงนะเว้ยหลายคนอ่ะเวลาร้องไห้แล้วแบบว่าทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงเช็ดน้ำตาเหอะอย่าร้องไห้เลยแต่ผมไม่ว่ะคือมันเจ็บใจมันลบน้ำตาออกไปไม่ได้เราร้องยังไงก็ร้องอยู่ดีจริงไหมเป็นผมไม่ห้ามนะเชี่ยถ้าเราพูดต่อไปอ่ะผมรู้สึกว่าเราใจแข็งมากเลยอ่ะไม่พูดดีกว่า I don't know where this feeling inside of me is coming from, but I feel very sad. เธอยังจำเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ได้ไหม Just now, we used the power of two gnosis to successfully connect with the Ermin soul consciousness from 500 years ago. Then, we removed the remaining pollution from Merman soul. ที่ฉันยังจำได้เพราะฉันไม่ใช่ของที่นั่นเหรอ Yeah, what's wrong? Weren't you there just now? ไพมอนก็จำไม่ได้ ทุกคนลืมท่านหญิงลูคาเดวาตาผู้ยิ่งใหญ่ไปหมดแล้วโหเฮ้ยลบตัวตนออกเฮียหลายอารมณ์มากคือตอนนี้นะคือตอนเนี้ยมันแบบมันเปรียบคือตอนนี้มันเปรียบเทียบได้เลยอ่ะไม่ว่าจะเซโรนไม่ว่าจะคาเมเลเตอร์เซโรนอสคาเมเลเตอร์ดับเบิลคือมันเปรียบมากอ่ะเปรียบได้หลายอย่างมากเฮียคือแม่เฮ้ยเข้าใจเล่นว่ะเชี่ยเนื้อเรื่องช
ชอบอ่ะเกมฟรีที่คุณภาพที่เป็น A ทุกคนลืมไปหมดแล้วงั้นฉันควรบอกความจริงกับทุกคนไหมมันถูกลบจากฐานข้อมูลไปแล้วอะเราจำได้ยังไงก็ไอ้นี่อยู่ดีมันถึงได้นางถึงได้ยิงคำถามมาไงว่าเราช่วยโลกไว้นี่แต่ทำไมรู้สึกเสียใจอะเข้าใจปะอะไรอะเสียงอะไรอะง่วงขึ้นมาทำไมถึงง่วงขึ้นมาฮะอ๋อโถเอ้ยมึงกลับมาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมาทำอะไรเราอ่ะ That sound. Traveler, Paimon. I've Am I- been waiting here far too long. But finally I have the chance to be alone with you. All the precious time I wasted has finally paid off. The doctor. What have you done? Just a type of sound wave that can quickly put defenseless people into a dream. As I expected, it doesn't have any effect on gods. This is the only thing of interest I found among the sage's research. I thought I'd take it for a little spin. Don't worry. I know you would never forgive me if I actually killed them. I'm here to negotiate with you. Naturally, I won't do anything dangerous that could potentially damage our relationship. Negotiate with me? I heard you had already left Sumeru. Why are you here again now? เดี๋ยวนะมันต่อรองเอาโนซิสแน่เลย I left Sumeru, but I also stayed in Sumeru. Even the God of Wisdom is restricted by the habits of cognition. How disappointing. You mean there are many different versions of you in this world? An astute guess. Huh? Even the same individual will have different cognitions at different ages. A long time ago, I made a major decision in hopes of preserving all my perspectives of how I observe the world. Observation is the first step of any experiment, but observing the current world doesn't satisfy me. It lacks an important dimension, that of time. So I saved segments of all my ages and made them into independent individuals. That's all there is to it. Indulge me. How does the God of Wisdom find my method of seeking knowledge? It's an insult to the very concept of life. Life inherently has many rules and restrictions, each with its own significance and reason to exist. They can't be broken on a whim. Good. Amazing, even. Indeed, it's difficult for humans to make peace with themselves, not to mention oneself from a different period. Since you were in the academia, why wait until now to show up? You could very well have stopped us and helped that fake god. Simple. Let me ask you this. Would any staff ever help the subject in the middle of an experiment? It was my experiment. So why should I interfere with the results? The academia saw the plan to create a god as their ultimate goal, yet you only saw it as an ordinary experiment. You really are crazy. If the experiment succeeded, you would have had a new god on your hands. How would you have faced your own god then? Would you still take the same stance? Would you still hold the same view of yourself? I'm first and foremost a scholar. These results should be left to the judgment of the hypothetical me confronted with that outcome. But you're right. And that's exactly why I'm disappointed with the conclusion of this experiment. As an individual, you don't have any sense of belonging. You seem to have even fewer convictions than a typical scholar. Oh no, I certainly have my own convictions. They just don't fit your standards, that's all. All right, that's enough conversation for today.
The experiment is over, and it's time to tidy up the equipment and reclaim any useful materials. For example, Gnosis. Lesser Lord Kusanali, you're an intelligent Archon. I'm sure you understand the disparity in our combat abilities at this time. Besides, you have no way to use that electro-gnosis in battle. Didn't you say you were here to negotiate with me? Somehow, it's starting to seem like you intend to take it by force now. I'm merely stating a fact. After all, I'm also a scholar. Naturally, I hope to show proper respect and dignity to the God of Wisdom. Your hypocrisy is built on absolute confidence. I understand your scheme, but... เฮ้ย อย่าหันหลังให้มัน Destroy the Gnosis now, and awaken the heavenly principles. Awaken the heavenly principles? ได้เหรอ Do you think that's really possible? The heavenly principles have been silent for many years, but the Gnosis are symbols of their control over Teyvat and all the laws. Will the destruction of a Gnosis attract the attention of the heavenly principles? And if so, how do the Fatui plan to deal with the consequences? ก็จริง Do you dare to gamble such a possibility with me? Gamble? How surprising. I thought you would show evidence or use rigorous reasoning to prove your point. The word gamble is the last thing I expected to hear from the God of Wisdom. But this is a clever move. You must have seen through me when I first captured your consciousness. As a scholar, I respect all possibilities. This has always been my principle and is an essential trait as an experimenter. Indeed, I can't ignore this possibility. So tell me then, what are your conditions? This foreign Gnosis will only lead to disaster if it stays in Sumeru. But this electro-Gnosis is the prize I attained after defeating one of your fellow Harbingers. Now, as the one who initiated this cascade of events, shouldn't you pay the corresponding price? Price? Interesting. What price would you have me pay? How about erasing all your other segments? So this is how you wish to restrict me, the most threatening opponent of the Nation of Wisdom. What you request of me is like plucking out the eyes I have placed in the dimension of time. Segments are extraordinarily difficult to make. They require extremely rare resources and enormous amounts of time and effort, requiring me to destroy them all here and now. Bravo. A suitably wise decision on your part. Yes, how very interesting. Can I assume that you have long been wary of me? Among all the versions of me, this segment you see now is the most selfish. If it weren't me, your idea wouldn't have worked. What did you see when you were imprisoned? You were observing me, and that's how you know I've long grown tired of their doubts and endless arguments. Like you said, it's difficult to make peace with yourself. Being as smart as you are, have you managed to do that? I see. If you think all those versions of me are worth a Gnosis, then deal. You sure didn't hesitate much. Is the relationship between all the versions of you really that bad? I don't think there's any need to dwell on that. The surplus versions of me can be exchanged for a Gnosis. Do you think anyone can offer themselves at a higher price? Besides, with my abilities, it's only a matter of time until I find better perspectives. Perhaps it's best to say, you're just temporarily ahead. But what I'd like to know is,
How can you be sure that I've really erased them? I can see your remaining honesty. What a ridiculous decision! You can't be serious! How could I have been so short-sighted? You think this is the end? Wait, I'll have my revenge! You'll make Good this riddance, moment Count. You will regret this! Well, have you confirmed that it's complete? Here, take it. The future of Sumeru City will be in my hands alone. I will shut down the Akasha and let curiosity and the thirst for knowledge drive the realm of academics once again. There won't be any further gaps for you to exploit. It truly pains me that my academic achievements have never been appreciated in my homeland. Of course, I have no interest in being rejected by this city for a third time. Another chess piece. And where is your dendronosis? อ้าวอะไร Greedy, harbinger of Snezhnaya. อะไร No, this is a different transaction. If you intend to turn off the Akasha anyway, then there's no further use for the Gnosis of Sumeru, is there? อะไร Besides, isn't it the Archon's duty to deliver what's desired of the Seeker? Oh. Judging from your expression, you don't seem to find the idea very agreeable. Then let's think of it this way. Since you're the god of wisdom, how about I exchange some knowledge with you? People exchanging knowledge with the God of Wisdom is the stuff of legends. Yet here you wish to exchange knowledge for the God of Wisdom's property. Arrogant as that is, it has piqued my interest. Let me ask you, have you in all your mighty knowledge ever heard the rumor that the skies of Tevat are fake? Huh? That's the secret hidden by Ermin's soul concerning the truth of this world. เฮ้ยมันไปรู้ดีมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยไอ้ด็อกเตอร์นี่มันดูน่ากลัวนะ เฮ้ยเอาจริงนะคือโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ชายโรซัสอะไรนะไอ้ใครนะโรซาเลียปะไม่ใช่โรซาเลียดิใครวะไอ้ที่ว่าโดนสังหารไปอะซิโนราซิโนราคือไม่สองคนนั้นคือแบบมันไม่โอ้โหแม่งกลายเป็นว่าไม่น่ากลัวเลยอะด็อกเตอร์น่ากลัวสุดคืออะไรอะมันเอาอะไรคือข่าวลืออะไรวะอีเหี้ยผมฟังนะผมฟังแต่ว่าผมอาจจะแปลได้ไม่หมดแต่ผมอาจจะแปลผิดแปลถูกแต่ว่าผมพอเข้าใจแล้วว่ามันจะคิดอะไรทำอะไรบ้างเสียงเขาทำให้ผมนึกถึงภาคเออร์ดินลูซิสเคลัม15เหรอภาค15ผมรู้สึกว่าเหมือนเวสเกอร์นะเหมือนคนภาคเวสเกอร์ภาค5เลยอะคล้ายๆกันสิ่งคล้ายๆอยู่ Once I finish telling you about this, it will be time for me to say goodbye. With negotiations, we've all gotten what we wanted. I'm very glad I got to meet you like this. Your arrogance may know no bounds, and convictions may mean nothing to you. But I'll still listen to what you have to say. อันดับ2โอเคแลกความรู้เหรออันดับ3ลงไปจะขนาดไหนฮะเดี๋ยวนะเราหลับมา10 วันเลยเหรอ Okay, wake her up. เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ด็อกเตอร์ทำเราสลบ10 วันเลยเหรอ Are you awake? Kali says it's time for breakfast. Huh? Come on, get up. สวัสดี Good morning. มึงพูดแค่เนี้ย Today? ไม่เลวเลย Good to hear. It looks like we've recovered pretty well. Not
Not even Tainari could stop us from going out now, right? เฮ้ยอะไรเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะทำไมอ่ะพอเราหมดสติระหว่างการต่อสู้พอตื่นมาก็พบว่าตัวเองอยู่กันเดวาวิลได้ยินมาว่าไซโนส่งผู้คนมาที่นี่พวกเราใช้พลังมากไปไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่อยู่ที่นี่ผ่านไปได้ไม่กี่วันอากาศไทนารีกับโคเล่บอกว่าระบบหลักของอาคาชาถูกปิดลงโดยสมบูรณ์ชาวซูเมรุไม่พึ่งพามันอีกต่อไปโอเคการเปลี่ยนแปลงข้างใหญ่แบบนี้ต้องส่งผลกระทบกับชีวิตใครหลายๆคนแน่ Come on, Traveler, let's go. จบงงอ่ะมันยังไม่จบดิมันยังไม่จบแบบ10 วันเลยเฮ้ยเราไม่ได้ลืมนางใช่ไหมอีกชั่วโมงฮะนี่คืออีกชั่วโมงเหรอนี่คืออีก1 ชั่วโมงที่เราต้องเล่นต่อเฮ้ยจริงเหรอวะโหเฮียทำไมเรามาที่นี่อ่ะเหตุการณ์ก่อน10 วันเกิดอะไรขึ้นเราไม่ได้ตื่นมาเลยเหรอหลังจากนั้น Good morning. Looks like you're awake. มันยังไม่ขึ้นจบบทเข้าใจเป็นไงบ้างอาการ I prepared some breakfast today. Please have a taste. I hope you like it. มันเคี้ยวอย่างนั้นอ่ะ It's nice to have you here so we can eat something yummy. Well, ข้าวเหนียวเหรอ I've recovered from Elazar. I'm feeling better than ever. อ๋อ I โอ can เค even prepare 4 or 5 meals a day now. And Paimon bets they're all delicious. อือหือ Oh, by the way, someone brought a letter for you after you went to sleep last night. พามาไม่ได้รับแทนเหรอ Nope, Paimon wanted to read the letter with you after you woke up. So Paimon didn't open it. Alright, let's read it now. จ้ะ Oh, it's from Milu. อ้าว We're going to hold a feast at the Grand Bazaar and celebrate Sino's reinstatement as the General Mahamatra. เดี๋ยวตกลงมึงจะให้กูอ่านหรือใครอ่าน As heroes of Sumeru, please be sure to attend. I'll wait for you. The date of the banquet is written on the back. It's in 2 days. อีก2 วัน Oh, I also heard that you've become heroes here as well. โอ้เหรอ That's amazing. ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก Everyone's aware of your abilities. There's no need to be modest. Anyway, let's go to the Grand Bazaar to have a look. Oh, before you leave, be sure to inform Master Tainari. ทุกคนไม่ใช้อาคาชาแล้ว I've been getting better lately, and my mood has been improving as well. You can come find me anytime if you need anything. ขอบคุณที่คอยดูแลนะ You're welcome. I was just doing my duty. Remember to talk to Master Tainari before you leave. โอเคไพมอนวาซันของเรา โคเล่ไปหาเอมเบอร์ดิจริงควรไปหา ขนมธัญพืชเฮ้ยถ้ามันเป็นข้าวเหนียวกับไอ้ขนมปังนี่ก็โอเคนะผมยอมกินนะข้าวเหนียวหวานนะ Good morning. How do you feel today? We feel much better. How about you? โอ้บาดแผลเป็นไงบ้าง I'm recovering well. Thanks for asking. But from the looks of it, you seem to be already busy with work again. It's fine. I'm not that busy, really. The Elazar patients have recovered, as well as Hypatia. For now, I only need to tend to my forest watcher duties. It seems once Irminsul started getting better, everything else started to recover too. Yes, but there are still some residual effects. The withering is one example.
Though it won't spread anymore, the Oh. existing zones won't just disappear. We forest rangers will still need to do the work. โอเคแต่มีบางจุดที่ยังไม่หายไปโอเค By the ลำบากหน่อย way, we have some good news. Sino got his position back. อ๋อโอเค This news is hardly new. He had already mentioned it to me before. รู้อยู่แล้ว He was already here? Why didn't he come to say hi to us? He visited once, but he was afraid of disturbing you while you were resting. โอ้โห He ครับ just asked me a few questions and left. And you probably already know all about the celebration feast. Celebration feast? No, I haven't heard anything about that. Huh? But didn't Nilu say in her letter that they would celebrate Sino? He didn't tell you? เอา Perhaps, or alternatively, he doesn't know about it either. อ๋อโอเค Come to think of it, Sino doesn't seem like the type who'd enjoy a celebration feast. ทำไปต้องไม่ปรึกษาสินีโร่ You and Kale are both Sino's close friends. Why don't you come to the feast with us? จะไปได้ปะ Kale's taken over some of my tasks these days. I don't think she'll have time for it. Not to mention me. โอเคงานยุ่งอ่ะเข้าใจ You ละ see, some VIPs have come to the forest recently. ใครอ่ะ VIPs? Very important Paimons? Well, technically speaking, they are former VIPs. The sages involved in recent incidents have begun their training in the Avidya forest, and the people they had previously imprisoned have all been released. อาจารย์ใหญ่ไคลารีไม่เป็นอะไรใช่ไหม Yes, he's a little weak, but he isn't injured and his condition is stable. Lesser Lord Kusanali, in her boundless mercy, has decided to spare Azar and the other wrongdoers. Supposedly, they were ashamed of their shallow ideologies and have decided to dedicate the rest of their lives to cultivating wisdom in the Avidya forest. When they learned that Lesser Lord Kusanali had defeated the Balladeer and saved Irminsul, they were shocked at first, but also became happy, feeling that the sacred light guiding them on the path of discovering wisdom had begun to shine once again. As a result, work has increased for the forest rangers. เนี่ยพอกูทำเสร็จก็โอ้โหนี่เทพที่ดีที่สุดแต่ไม่ใช่หรอกคือด้วยคำที่ว่ามันทุกคนอ่ะลืมลูคาเดวาธาไปหมดแล้วฉะนั้นก็นั่นแหละ That sounds really exhausting. There's nothing we can do, really. ไปเป็นพระในป่า But that's another topic. Back to the matter at hand. Are you two planning to head out? Ah, right! We're here to request permission to head out. Would that be okay? You've recovered well. You may go, but be careful. Yay! Will do! ขอให้ราชสมิงเขายาวขย้ำตายอาจารย์เอาดาบใหญ่มาไอ้นี่แล้วมาจี้คอแม่งดาบใหญ่จี้คอแล้วไอ้เหี้ยอบอุ่นหัวใจมากเลยแต่แม่งเนื้อเรื่องมันจบแบบมันจบงงอ่ะWell, there won't be any problems if the feast starts at that time. Everything has already been prepared. แต่2 วันเลยนะ Mr. Zubair, I finished tallying things up here. Well, except for the guests. Is a simple reply really that much to ask of our guests? It's affecting our arrangements. Oh, it'll be fine. Besides, it never hurts to get things ready in advance. I was thinking the same thing. The feast will be held sooner or later, right? Hey, Nilu! Traveler, Paimon! We got your letters, and here we are! You're the best. The other guests haven't even replied yet. Huh? เหรอ Are we the only ones that have arrived? เหรอวะ Yeah, I had someone deliver letters to all of our guests. อ๋อ But maybe everyone is still busy with other things. งั้นแหละ Get it.
Sumeru is in an extremely important period of transition right now, but even if your friends are important figures, they shouldn't just ignore your request like this. เฮ้ยใจเย็นนะ Nilu is Sumeru's #1 celebrity after all. จ้าพูดถูกจ้ะ You have no idea how happy I am to talk to people with good taste. If you consider enjoying Nilu's dances having good taste, then almost everybody has good taste. Because Paimon thinks everybody will love her performance. That's right. We all think she's amazing too. Nilu is an absolute favorite among those of us who frequent the Grand Bazaar. For Outlanders, you have a great eye. Master Zubair, let's have a vote for the most outstanding audience members next time. I think these two may win. โอเคราชมิงเขายาวเป็นมอนในป่านี่แหละรูปลักษณ์เป็นเสืออ๋อผมนึกว่าฉายาไอเดียโอเคผมลืมไปโอเคโทษทีคุณเดินเล่นในป่าเดี๋ยวก็เจอเจอแม่งตลอดแล้ว นะโอเคสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะถ้าเกิดมีอีเวนต์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในเมืองเนี้ยผมอยากบอกตามตรงอายากะบาบาร่ากับเนโร่มาเจอกันอยู่จีนด้วยอยากให้มาเจอกันมากๆแต่น่าจะอีกนานราชสีห์คนเพิ่งเดย่าโอเคผมจำผิดโทษที Nonsense! It is not for us to determine the value of an audience. But indeed, we could try giving gifts to people with particularly good taste. I heard there's a device in Fontaine called a camera that can record people's appearances as pictures. Such pictures would make superb gifts. Ooh, good idea. I wonder where we can find one. I don't want you giving pictures of me to everyone. I'm satisfied just being able to perform here. There's always a lot going on at the Grand Bazaar. Yeah, and that's why I love it here. Traveler and Paimon, could you help confirm if the letters were actually delivered? If for some reason they didn't receive the letters, then please tell everyone that there will be a feast here. คิดว่าจดหมายจะไปไม่ถึงเลยเหรอได้เลยเดี๋ยวจะไปดูหลายๆที่ Yeah, we can also check out how everything in Sumeru is going now. รู้ไหมว่าทุกคนอยู่ไหนอะ When I wrote the letters, I heard that Dia was in Port Ormos, and Alhaitham was at the Academia. As for Sino, we've only heard that he appears at the Academia from time to time. I'm not too sure about Ramon's whereabouts. อ๋อใช่คืนตำแหน่งนะนี่ That he's with Dia. As for Dunyarzad, I just hope she's feeling better. I sent her a letter, but I was afraid of disturbing her. If you have time, please ask about her for me. Okay, got it. Let's go, Traveler. แล้วโฆษณาลีอะไม่เจอนางเลยอะหลังจากแอนดิ้งคือไม่เจอนางเลยอะกูขอไม่ฟังไอ้3คนนี้แล้วกันฟังนีโร่ครับ I'll go to the Adventurers Guild later and ask Miss Catherine if she knows how to get one of those cameras. โอเคให้กูฟังหมดเลยใช่ไหมไป Yes, please do. I'm sure the audience would be thrilled at the chance of receiving commemorative gifts. จะหามุมไหนถ่ายวะ Special surprise that we prepared for everyone. คือประเด็นคือจะหามุมไหนถ่ายวะตากล้องอะคุณดูบันไดดิถ่ายไงอะปีนต้นไม้แล้วไปถ่ายเหรอ น่าใช่นะ I think it's an amazing idea. Who knows? If we take more pictures, they might even become the signature souvenir of the Grand Bazaar. And Nilu will become even more famous. Ha! It won't be long till people are fighting for front row at your performances. I've heard that this camera is not just something anyone can use as they please. It must be aimed properly and subjects should pose for the best results. Oh, should we get ready then? Perhaps we should wear something a little more appropriate. No. I think we look absolutely fine. If anything, when we pose for this, clever invention, we should just be ourselves. You really think so? สปิริตช่างภาพมันต้องได้สิ นีโร่นางเอกตุยศาสตร์นางรองไปถามอาเฮตัมคนแรก
เฮ้ยคุซานาริต้องมานะนีโร่เต้นให้นางนีโร่พยายามเต้นให้นางอยู่ต้องมาไม่ได้เจอนางเลยอ่ะคือตั้งแต่จบเรื่องอะไรไอ้ด็อกเตอร์มาปุ๊บไม่เกิดอะไรขึ้นอีกเลยอะอยากรู้ว่านางเป็นยังไงอ่ะอยากเจอนางไซโน่อยู่ข้างในเหรอไซโน่ก็มาสถาบันอยู่เหมือนกันโอเคเปิดอีกรอบทำไมวะ We haven't seen all Hatham anywhere. Let's ask that person over there. มีเซอร์ไพรส์รอชมเฮ้ยอะไรวะ Yes, it seems Scribe Al-Haytham has gone to the house of Dana. You should be able to find him there. Ow. But you're already the second group of people I've seen looking for him today. He must be quite the busy man. Oh? Am I Who look? else was looking for him? Mr. Cave was just here asking about him. You wouldn't believe how terrible their relationship is. You two are here. Don't tell me everyone's here looking for gossip about the sages. พวกเราเปล่านะ No way. We're strictly here on business. I see. Sorry, I thought maybe everyone's as interested in rumors about the sages as I am. แป๊บนึงนะเคว่าเหรอเข้าไปในวังแห่งปัญญาเพื่อตามหาอะไรต้องวังแห่งปัญญาโอเคกลุ่มที่2เหรอขึ้นลิฟต์เหรอเนี่ยอ๋อโอเคคาเฟ่อ๋อลิฟต์อยู่นั่นโอเคเราแค่เข้ามาที่ห้องสมุดเฉยๆไม่รู้เคารพสถานที่ไว้ก่อน กูเคารพสถานที่ก่อนเฮ้ยใช่ตัวละครที่มันโผล่ในลีกนี่เอ้ยตัวละครที่โผล่ในลีกนี่ Oh, he's over there. But it looks like he might not have time for us. คุยกับคนอื่นอยู่นะ Just put down that worthless book and tell me what happened in the academia. This is not just some worthless book. Do you have any idea how difficult it is to find a physical book like this in Sumeru? It doesn't matter. It's probably just another thing that you used your authority to get your hands on anyway. เฮ้ยดีไซน์จริงนะเนี่ย Listen, I came back today only to hear that the sages have disappeared. ตัวละครนี้มีหน้าที่อะไรวะเนี่ยโหแต่ดีไซน์ตัวละครนี้เจ๋งนะเฮ้ยเจ๋งตัวละครเจ๋งมากเลยอะหน้าหวานไปไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเอาโมเดลของจงหลีมาใช้เลยนี่หน้าตาจงหลีเลยเปลี่ยนทรงผม Oh, you sound surprised. I thought you would already know the inside story. Would I be here asking you if I knew? You're the scribe, not me. So just tell me what you know already. Well, I almost became a sage. Huh? Oh, don't sound too surprised now. You're the renowned Kave, light of the Kashara War. Besides, as a master builder and craftsman, chances are you'll be appointed as a sage too. Why do I feel like you don't really mean it? What makes you say that? จับแต่งหญิงได้เลยนะ My เฮ้ย heartfelt sincerity. Maybe it's because you've never said anything good about me before. Yeah, well, I share a similar sentiment, and anyone who knows you as well as I do would surely do the same. You... มึงเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันปะเนี่ย This is why I hate discussing anything with you. Your ridiculous and arrogant attitude always gets in the way. It seems that you really can't stand my personality. Ha!
What was your first clue? Well, then you might as well move out of my house. Huh? Are you threatening me? Stooping to a new low, I see. เอ้าอ๋อรูเมทเหรอ Change the subject. You, a sage? What a joke. The academia might as well just close tomorrow. Having a fight? รออีกเดียวแล้วกันอย่าเพิ่งเข้าไปเลย Forget what's going on with the academia. Haven't you been busy with your construction project? Tell me, when are you going to build yourself a mansion? Don't get me started. I get angry just thinking about it. So, what great building did our master architect work on this time? Like I need to tell you. Keep your nose out of my business. No, I think we deserve to know. Where were you when Sumeru needed you most? I was in the desert for a large project, but considering Haravatat's utter ignorance of architectural and aesthetic matters, you probably wouldn't understand. Which is truly unfortunate. I can only pity the man who doesn't understand the first thing about beauty and romance. Unlike a true... hold on, wait a second. What do you mean by when Sumeru needed me most? Well, while you were out fiddling around in the desert, many people came together to save Sumeru from a crisis. Ha! And you think I'd believe that? Look, all you really need to know is that Azar and all his accomplices have all been overthrown. Huh? What nonsense are you talking about? It's no skin off my nose if you don't believe me. It's not like my Darshan was the one trying to apply for funding from the Grand Sage. Yours, though, on the other hand. ใครมันจะไปนึกว่าการทำเควสรายวันจะเจอไซโน่วะเอ้าเหรอแป๊บนึงตอนนี้เท่าไหร่ละตอนนี้5 ทุ่มใช่ไหมโอเคไม่ใช่ภาควิชาสัญญาศาสตร์ของพวกเราซะหน่อยส่วนการยื่นเรื่องของภาควิชาผู้นายเหรอ You know what? I'll ask around. I'm sure someone knows what's going on here. You're dead if I find out you're lying to me. งงเฮียตัวละครแม่งแบบแม่งลนอะตัวละครแม่งสายลนมากอะแม่งแบบโคตรลนอะ Oh, it's you two. What's the matter? We're running some errands for Nilu. Have you received her letter? Letter? นั่นไง Nilu said she sent out a letter inviting everyone to a celebration feast in 2 days at the Grand Bazaar. We'll also be celebrating Zaino's reinstatement as General Mahamatra. If she addressed the letter to all Hatham of the Academia, then the letter should have gone to my office. Oh. I've been busy these days, so I haven't had time to check for any new mail at my office. I only now have some free time to attend to personal matters. Have you always been so busy with your work? Of course not. I'm only busy these days because several sages have been dismissed recently and the whole academia was practically turned upside down. Kainari told us they all went to train in the Avidia forest. Apparently they will spend the rest of their lives there. That is already the best possible ending for the likes of them. 4 of the 6 great sages were possessed by their desire for power and attempted to create a new god. In order to pull it off, they even imprisoned the other 2 rational sages. To imagine such things could take place in the academia. I don't know where to begin. ทั้งที่ชื่อปาดทั้ง6ดูสุดยอดมากเลยนะ Yeah, you're right. Huh. Feels kind of strange to hear them called that after all this time. But then again, the 6 great schools sounded pretty impressive too. Yes, at least that's how they're supposed to sound. It's said that when the academia was first founded, the Dendro Archon herself established the 6 great schools, each representing one of the 6 different types of wisdom. Numerous Darshans have sprung up and faded. Only the 6 Darshans attaching themselves to the 6 great schools have stood the test of time and obtained permanent seats in the academia. Now, the 6 Darshans are nearly synonymous with the 6 great schools, and the leaders selected for the schools are the 6 great sages. Among the 6 great sages, there is one central leader, the Grand Sage. Unfortunately,
only the sages from Vahumana and Amorta remain now. They were imprisoned for opposing Azar, and were only rescued after Azar's downfall. So who's managing things in the other 4 schools now? Do they need to find someone new? Yes. Normally, new sages are selected based on a strict set of criteria. Oh, didn't you just say something about becoming a sage? If they pick you, then we'd have a huge connection in Sumeru. มีประเด็น Yes, about that. You didn't let me finish my sentence. The person in charge of personnel affairs nominated me to be the Grand Sage in place of Azar and help Lesser Lord Kusanali manage the academia. But I refused. Huh? But why? Ugh, can't you be a little more ambitious? I'm not even interested in being one of the 6 great sages. Like I said before, I don't like being a leader. Oh, all right. Okay. So are you busy these days trying to find others to take the job? That's not my job either. Yeah. I'm only responsible for handling important affairs within the academia before the new sages take office. ก็ไปพูดนำระยะสั้น And the first thing I'll do is reject Kisharawar's application for funding. By the way, who was that other person just now? Is he your friend? Do we look like friends? มึงเป็นรูมเมทไม่ใช่เหรอ That's what Paimon's asking. His name is Kave. My roommate. ไง You could say he's the representative for Ksharawar scholars. โอเคมันเขาจะสงสัยในคำพูดของนายนิดหน่อย Which is exactly why he always has so many problems. So everything that's happened recently must be a huge change for the people of Sumeru. เก็บกวาดงานที่เหลือเหนื่อยหน่อยนะ Such is the work of the Academia Scribe. Well, anyway, no matter how busy you are, since you are our planner, remember to attend the celebration feast in 2 days. All right. I'll see you there. อย่างน้อยก็ไป โอเค ถ้าเรา almost The House of Dana is the last quiet place in the whole academia now. I was originally planning to stay here a little longer, but there's a chance that Kave might show up again. Tuh, what a nuisance. I'd better go somewhere else. โอเค มันไปไหนแล้ววะ คาเวไม่เจอแล้วอ่ะ โอเคแล้วไอ้ลิฟต์นี่มันไปได้จริงใช่ไหมเชี่ยไปได้จริงเว้ยแต่ว่ามาขึ้นลิฟต์ชั้นบนเผื่อว่ามีหนังสือเพิ่มโอเคมาท่าเรือ almost จะไปครับผมปวดฉี่ แป๊บหนึ่งโอ้ยปวดฉี่ขอละแป๊บหนึ่งเฮ้ยไอโดรีแม่งไม่โผล่มาเลยเนี่ยเฮ้ยตั้งแต่เล่นเนื้อเรื่องมานี่คือโดรีแม่งโผล่มานิดเดียวเองนะไอ้เหี้ยหายไปเลยอ่ะโดรีหายไปเลยอ่ะคือกูรู้นะว่ากูพูดอะไรไปบ้างว่าเฮ้ยแบบกูไม่อยากแบบติดต่อการค้ากับมึงกูเข้าใจเว้ยแต่แบบมึงหายไปเลยอ่ะอยู่ท่าเรือโอเคมาแป๊บหนึ่งขอไปฉี่ก่อนคงต้องรอแผนที่ทะเลทรายเปิดโซนเพิ่มนะ Elemental Matrix Overload ตอนสู้บอส Achievement ให้นิดเดียวเองอะโถเลย8โถยอีกนิดเดียวอะไรอ่ะ Item Quest กิ่งก้านขาวแลกแย้มโอเคสักครู่ครับเดี๋ยวมาฉี่ก่อน
ancient books. These cursed scholars have ruined all of my precious ancient books. These cursed scholars have ruined all of my precious ancient books. บอทตัวไหนแม่งโวยวายเรื่องอะไรเนี่ยหนังสือโบราณอะไรวะฮะอะไรตัวไหนเอ้าไอ้เหี้ยกูไปละไม่ยุ่งไปก็ถ้าเราจบบทเดียวก็ได้มาเหรอได้ไหนอ่ะThis is Port Ormos. Now where could you... Is that Paimon I hear? เป็นไงบ้าง It's been a while. How are you doing? Dinnerzad! It's been so long since we've seen you. ก็สบายดีคุณนะ I'm doing well. I can go as far as saying I have never been happier in my entire life. I don't know if you've heard, but Alizar has completely disappeared, and all the patients have recovered. You kidding? Knowing them and the connections they've got, I'm sure they've heard about it. อยู่ที่นี่จริงด้วย That's right. My lady is feeling better now, so I'm accompanying her for a walk. Why do you still call me that, Dia? You've already informed my father of your resignation. I guess I'm just used to calling you my lady. Old habits die hard. Resignation? You mean you're quitting? Oh. Yeah, I might start losing my edge if I keep being a bodyguard for the Homayanis. You know that my parents and I are fond of you, and that we appreciate you very much. It wouldn't be a problem if you wish to continue to be our bodyguard. I'm not a woman that's easily persuaded. You should know that by now, my lady. When I took this job, I had already decided that I'd quit as soon as you'd recovered. It's time for me to get back out there and chase that horizon. Hey! What are you gonna do now if you're not gonna be a bodyguard anymore? จริงเหรอออกเดินทางเหรอ I want to take a risky job and put my body to the test again. Huh? But we literally just finished one of the most dangerous jobs ever. Are you getting bored already? I know. If I hadn't joined in that plan with you, I wouldn't have come up with this idea. I guess I still get fired up by that feeling of going all out in a fight. It made me realize that I'm still a mercenary through and through. Life is short, and I'm happy that I got to be a part of that operation. But the whole thing also made me realize that there are still many problems in Sumeru. And as a desert dweller, I'm still not completely ready to settle down on this side of the wall. Well, I remember a friend had someone bring you a message. You mean I'll hate them? I didn't expect him to still remember that. I thought he was joking. We just came from talking with Alhaitham at the academia. Did he tell you that he suggested that I come work at the academia? What? ไม่เคยได้ยิน I heard that Azar and his cronies fell from power, and Alhaitham told me that now was a good time to find a job in the academia, but only if I wanted to. ก็โอเค Paimon can't see you being anything other than a mercenary. จริงจริงนึกว่าไม่ออกหรอก But I think Tia would look great dressed up as a scholar. Forget about it. I wouldn't last 10 seconds in there.
I'll hate them probably just like the way I worked and knew I'm good in a fight. So he suggested I find some work in the academia. But you know, if you take him up on the offer, Sino might actually agree and let you become a Matra. Because you're super amazing. The Matra have all the talent they need as long as they have Sino. I prefer to be free to live however I choose. In fact, I chose this job from the very start because I knew it'd be right up my alley. Even if being a mercenary means facing all kinds of danger. A lion has to return to the wild sooner or later. If anything, being your bodyguard has been unfamiliar territory for me. บอทตัวนั้นมันแปลกๆเว้ย Honestly, go, but I'll respect your decision. I'm glad to hear you say that. Come on, no need for the sad face. It's not like we'll never meet again. เดย่าแปลว่าอิสระสินะ Once the whole Dendro Archon thing is settled, everything in Sumeru will take a turn for the better. That makes me happy too. But a peaceful society will probably mean less demand for mercenaries like me. Before long, we'll be a dying breed. So I'd better get to work while I still can. Oh, okay. But wait a second. You make it sound like you're leaving now. Well, no, not yet at least. I promised my lady I'd stick around until next week. Okay. We're almost this Hey. entire time. We were wondering if you had received a letter from Nilu. เดี๋ยวนะอยู่ยันอาทิตย์หน้าที่ว่าถ้าแพทใหม่เนี่ยเนื้อเรื่องถัดจากเนี้ยเฮ้ยเดย่าจะเป็นตัวละคร4 ดาวในเกมปะเพราะว่าตอนเนี้ยมันเผยตัวละคร4 ดาวใหม่กับ5 ดาวใหม่ใช่ไหมในแพทหน้าเฮ้ยเดย่าเมื่อไหร่จะเป็น playable วะผมสงสัยด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องตอนเนี้ยคือเนี่ยเดย่าเหมือนกำลังจะออกไปซูมิรุใช่ไหมงั้นเหตุผลที่นางกลับมามันคืออะไรถ้าอย่างนั้นน่าสงสัยนะเฮ้ยถ้าตัวละครมันออกไปแล้วนางจะกลับมาไหมอ่ะอันนี้ผมสงสัยว่ะเฮียอยากให้นางเป็นตัวละครที่เล่นได้มากเลยอะคือแบบแต่แพทแต่แพทหน้าคือไอ้นี่แล้วอ่ะแพทหน้ามันไม่ใช่ไงแพทหน้าไม่ใช่เดย่าซะงั้นYou were seen in Port Ormos, so she sent the letter here. Huh. It was probably sent to the inn that we're staying at. My lady has been very energetic lately and keeps taking me on hikes, staying out even into the night. By the time we get back, the receptionist is usually off napping on the job. Right, and we tend to leave quite early in the morning, so the old man on duty is also usually dozing off. So what it really sounds like is that the person on duty is always asleep. I bet the letter's at the reception desk. I'll go check later. No wonder there wasn't a reply. You never received the letter. Good thing Nilu asked us to come and check on that. Sorry to make you two come all the way out here. It must be something important for Nilu to specifically write to us like that. Yes, she said they were preparing a victory feast in the Grand Bazaar, and will also be celebrating Sino's reinstatement as General Mahamatra. She was hoping you could come. Great! I'll be sure to attend. Count me in too. But is there some sort of dress code or anything for the feast? Can I just show up looking like this? Since it's being organized by Nilu, I don't think she'll be too picky about that. If anything, I think she wants to see us as our most natural selves. Alright, then this is how I'll show up. The feast will be held in 2 days, so don't forget. Sure. Thank you so much for letting us know. We'll see you there. Oh, by the way, do you happen to know where Sino and Raman are? The General Mahamatra always comes and goes without a trace. Normally no one knows his whereabouts. But last time we met, he mentioned that he had something to do in Aru village. You can try your luck there. As for Raman, your guess is as good as mine. I only remember he said that he had something to discuss with Sino. You can ask Sino when you meet him. Okay. ขอบใจมาก Don't mention it. You'd better get going. Alright, on to our next stop. หมู่บ้านอารูอ่ะชวนคันเดสมาดูเนี่ยชวนคันเดสก็ได้นี่ชวนคันเดสก็ได้
น่าจะ 3.4 หรือไม่ก็ 3.6 โหคุณเต้เวลาคุณไปแถวลูนโกเลมที่ทะเลทรายระวังด้วยถ้าจะไปสำรวจโอเคครับ After recovering from Elazar, everything seems so different to me. When I look at the scenery I visited before, it has a completely different feeling. Yeah, you need to be stronger than an ox to take life by the horns. I think I've heard you say something like that before. But today, I finally understand what you mean. Is there any place you'd like to go? I can accompany you. I've got time. What if I tell you that I want to go to the desert? Fine by me. If we go to the desert, I can introduce you to my friends there. We should prepare and get everything we need before setting off. Let's go! I'll go pack my luggage now. After we're done with the feast in 2 days, we can go have fun in the desert. You can count me in. แม่งเฮ้ยผมรู้สึกว่าอซูเมรุเนี่ยคือไม่รู้ว่ะถ้าความรู้สึกทางใจนะคือเราเป็นเพื่อนบ้านจริงๆอะรอบนี้คือเราเป็นเพื่อนบ้านแบบเหมือนเราอยู่มอนสเตอร์อะเฮียเอกลักษณ์เกนชินแม่งกลับมาเหมือนเดิมอะเตือนด้วยความหวังดีก้อนหินไม่ใช่เซฟโซนเฮียอะไรวะโอเคผมจะระวังไว้แล้วกันไซโน่อยู่คนเดียวIt's been a while since we last visited Aru Village. นั่นดิไอ2 คนนี้แม่งก็จิ้นกันไอ้ห่าบินอยู่แถวนั้นอาจจะล่วงได้อ๋อโอเคครับมาทำได้เนี่ยไม่เจอนานเลย10 วัน What brings you here? We recovered well, and Tanari agreed to let us leave, so now we're out and about again. It seems Gandharvaville's medical treatment is still as good as ever. And Tanari is recovering well too. That's good to hear. ขอบคุณที่พาเราไปส่งพวกเราไปส่งที่นั่นอ๋อไซโน่พาเหรอ Yeah, you're the one who brought us to him when we lost consciousness, right? Thanks for that. You're welcome. Tainari has excellent medical skills, and Kale is quite attentive. It was the best place for you. Why are you just standing here like a dead tree? I'm meeting some people. Oh, you mean Candace? I've already talked with Candace and the village chief. They're still at the usual place. You can go there if you'd like to see them. But you know one of the people I'm meeting as well. Oh, by King Deshret's blessing, my friend suddenly appears in the desert. Don't tell me you've run into trouble and need us to help. เฮ้ยเดี๋ยวนะมาทำไมเนี่ย And, huh? Sataria? มาทำไมเนี่ย Oh, you know me? โอ้ย Well, you're pretty famous in the academia. ว่ะลืมไป These are friends. No need to be so guarded. I see. ช่วงนี้เป็นไงบ้างอะ I'm doing well. Many good things have happened recently. Same here. Really, I feel that my whole life has started to shine after suddenly finding a new direction. ก็เข้าใจอยู่ว่าทำไมถึงทำไมถึงเลือกหนทางใหม่ในชีวิตกูเข้าใจแล้วนึกย้อนกลับไปที่ไลฟ์ที่แล้ว ทำไมมึงไม่นับถือสกาเลต ทำไมมึงไม่นับถือคิงสกาเลต ไอ้เหี้ยไปปั่นหัวจะไม่กลัว Tell us everything. Yeah, you go ahead. Alright, well, I suppose I should start by saying I've decided to leave the academia. ร้ายเป็นความหลอนลาออก It's not that I've given up on being a scholar. Instead, you could say I've found a new identity. I will no longer pursue research like a typical scholar, but I have not completely given up on my relationship to knowledge either. I can see what you're saying now.
I plan to leave the academia and return to teach here in the desert. อ้าวก็ดี Wow. So you want to become a teacher? Sataria will return to support education here and teach people from the desert. She can't teach everyone on her own, but there are many of us Eremites all over Sumeru. She came to discuss a collaboration with me and hoped that I could bring her ideas to the Eremites. Yes, it's my hope that the Eremites can help me select a group of smart people with the best aptitude for teaching. I'll teach them, and after they've finished learning from me, they can go educate more people. That is the true meaning of education and the spreading of knowledge. The people of King Deshret suffer from sandstorms, exile, and ignorance. Miss Sataria is more than welcome to come teach here. Her arrival is like a star shining in the desert night. The stars have always guided caravans, thieves, soldiers, and travelers who get lost in the night. They lead those in the dark out of trouble and back to safety. Oh, please. Where's all of this coming from? I'm starting to feel a little embarrassed. You deserve these compliments. Mercenaries are accustomed to danger and don't fear death, which is why we recognize extraordinary actions that common people would easily overlook. Sataria's idea will bring much good to many people. At first, I feared it was destined to fail. Everyone knows that the academia doesn't allow scholars to teach in the desert without permission. As you know, all knowledge is under their surveillance and control, and very few desert dwellers are as lucky as me. สทาเลียแปลว่าดวงดาวเฮียโอ้ But what I heard at that time has been haunting my heart, as if there were lightning bolts constantly bombarding my soul. Sataria, you tread a treacherous path, and the longer you ignore it, the tighter the academia's grasp on you will become. Sataria, why haven't you gone home? Never forget that the desert that belongs to you lies elsewhere. Miss. These words sparked something in me, and I knew that I had to bring something back to my people after going home. I gathered up the courage to จากร้ายเป็นความหลอน only to find that he was no longer at the academia. Lord Sino told me that Azar didn't belong there anymore. Azar has received much needed punishment. Though, if you ask me, it may have been too light. We have already heard. ใช่ Lord Sino helped me obtain permission to leave the academia for the desert, and accompanied me here to discuss collaboration with members of the Eremites. My plan was able to go smoothly thanks to him and Raman. You're all doing so much for the desert. Aside from that, I also have some other business to discuss with Sino. Lesser Lord Kusanali has allocated many resources to support and develop the desert. I've done some business for her, and part of it required the assistance of the Eremites. I applied for a few batches of educational materials from the academia, and sent them to several groups in the desert, as instructed by Lesser Lord Kusanali. I believe the people will make good use of them. That's exactly what the people here need. Physical books and other related items. If it weren't for Sino and Lesser Lord Kusanali, I'm afraid we'd never be able to get our hands on them. Apart from this, the academia is also recruiting scholars that are willing to teach in the desert. I'll let you and Sataria know as soon as I have any more news. We must be persistent about this, and maintain these resources to ensure long-term effectiveness. This is the first time in hundreds of years we've had a glimmer of hope. I think this may be the turning point for the desert. Remember these words. Here lies our faithful priest, Kasala. His wisdom is a miracle among the people, deserving of high praise and admiration. I hope people with wisdom like that priest will rise again among the desert dwellers. Then we'll once again see the wisdom and glory that once shook the world. Enough about us. Are you here to discuss some business too? No, not at all. We're actually here on behalf of Nilu. Nilu wanted to write to everyone, but she wasn't sure where the letters should be sent, so she asked us to come find everyone personally. A celebration feast will be held in 2 days at the Grand Bazaar. She hopes that all of you will be able to attend. At the feast, we'll also be celebrating Sino's reinstatement as General Mahamatra. Oh, hey.
Although, judging from your appearance, it seems you've already been reinstated. Oh. Paimon thought you would only start working for the academia after the feast. บอกให้รู้ไปเลยดีกว่าคุณไม่รู้เหรอไม่เราไม่ควรบอกไม่ใช่เหรอ เป็นไปได้นะส่งอาซาเจอแล้วสมิงเข้ายาวแบบนั้นก็ดีให้แม่งไอ้นี่เลยให้แม่งสติแตกไปเลย It's the first I've heard of it. Inari was right. He really didn't know. This feast is for you, Sino. Sounds to me like you'll have to be there. เขินนะดิ To see that kind of expression from Lord Sino. เขินนะดิเจอเนโร่ไอ้เหี้ย No, not really. But I'll go. พวกคนทั้งสองก็มาด้วยสิ Well, I still have a lot to handle here. Besides, I need to look after Miss Sataria in the desert, so I'll have to pass. I'm afraid I won't be able to join you. Although, if you'd be so kind, please give a message to Miss Nilu for me. The message is, I'm sorry for how I treated you before, but now I understand the beauty of your dance. It's like a light shining in the sky. You and the art you symbolize are not only beautiful, but also lively and powerful, so much so that it was prohibited. Please keep dancing, and someday I'll be able to appreciate your art in person. Okay, we've got all that down. เดี๋ยวเอาไปบอกเนโร่แน่นอน Our job here is complete as well. Oh, Sino, remember, party's in 2 days. Make sure you're there. Got it. เซนซิทีฟเฮียเซนซิทีฟเฮียแหมโอเคแป๊บนึงนะ1 ทุ่มใช่ไหม1 ทุ่มของอีกวันเหรอไปส่งอาซาให้ไปเจอราชสมิงเขานั่นแหละแม่งเอาให้แม่งสติแตกให้แม่งกลัวสติแตกไปเลยจับแม่งขังกรงแล้วก็ล่อให้มันไม่นี่ให้มันมาทุบกรงโดนจับแดกก็เรื่องของมัน คือยังไงเนี่ย2 วันถัดไปโอ้ต้องว้าไปอีกวันเยี่ยม Today's the big day. Let's go to the Grand Bazaar and see how the celebration's coming along. จับมาขังกรงแล้วเอาไปวางใกล้ๆราชสีราชสมิงราชสมิงแล้วก็ไอ้นี่ถ้าโดนทุบจนกรงแตกก็ปล่อยให้แม่งโดนแดกไปนั่นแหละวิธีผม เบา นี่เบาพอไหมไซโนแบบเยี่ยม โอเคโอ้มากันพร้อมเลยเว้ยแป๊บหนึ่งโอ้โหกูยืนตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปเบียด NPC ตัวอื่นจัดไปโอ้โหเฮ้ยแต่นะ Looks like we're the last ones to arrive. คือเลี้ยงกันงี้เลยเหรอฮะ There you are. เรามาช้าไปอ่ะ Well, look who finally decided to show up. เรามาช้าเหรอ You look like you came here immediately after finishing up some work. I'm very happy to see you here. จ้านั่งพื้นกินกันเลย It's just that everyone else arrived ahead of time. I propose that the last one who arrived be put in charge of today's speeches. เฮ้ย There won't be any speeches today. Oh, really? Well, even better. Come join us over here. Let's share some great food and drinks, and chat about all sorts of fun things. Everything looks quite good. Wow, Paimon can't wait. Traveler, just look at all the delicious food here. จ้างานเลี้ยงฉลองจบ
คืนตำแหน่งโอเควิธีคนอินเดียอินเดียกับอียิปต์ใช่ไหมที่นี่ผมนึกว่าอียิปต์นะตอนแรก Especially prepared for you by everyone in the Grand Bazaar. And we have gifts that were sent by the residents of Sumeru City when they heard we were holding a feast. Everyone that came said that you saved Sumeru and wanted me to thank you all on their behalf. Feels kinda nice to be seen as a hero. I could get used to this. Being a bodyguard is also a hero's job. You've always been amazing, Dia. My lady sure has a way with words. Thanks. I'm glad to hear it. And I'm happy to meet everyone that participated in the great plan. แป๊บนึงแป๊บนึงคือไอ้ดวงยาศาสตร์กับไอ้เดย่านี่แม่งโอ้โหไอ้เหี้ยมึงจะกลายเป็นคู่อีกคู่นึงมึงจะกลายเป็นคู่อีกคู่นึงแล้วก็อะไรวะแบบแคนเดสจ้องจะเล่นคุณ ไอ้เหี้ยมึงหวานกันมากเลยฮะแม่งอินเดียอียิปต์ตุรกีก็ใช่อ๋อโอเค Don't mention it. Come to think of it, we've really done something impressive together. It's unbelievable. We owe it to our abilities. And luck. Really? Why do I remember everybody thinking that luck was against us and feeling like we hardly had a chance of succeeding? That's how I remember it too. It's luck that brought us together, and it was luck that let us form a team. Then, it took even more luck for us to formulate a plan and implement it successfully. Moreover, judging from the results, everything worked out well. Yeah, everyone gave it their all when it mattered most. It was almost like a performance. We took the stage and put on our best show. Everyone played their part, and thanks to everyone's efforts, the performance was a great success. So, would you say we're good actors too? มีสถานะเพิ่มอีกแล้วดีจัง It's such a blessing that Lesser Lord Kusanali was able to return to power at the Academia. Yes, even after being abandoned and neglected so many times, she's finally returned. กลับมาถูกทอดทิ้งเหรอ Uh-huh. Lesser Lord Kusanali once used all her power in a great disaster, which resulted in her losing all her wisdom and memories of the past. The Academia basically abandoned her because of it. โหว่ะลูคาเดวาต้าไม่ได้อยู่ในความทรงจำของทุกคนแล้วโอ้โหแม่งทดแทนโดยการแบบคุซานาริอยู่ในทุกเหตุการณ์เลยเหรอ This should be something everybody should remember. Huh? You look surprised. I didn't say anything wrong, did I? No, everything you said is correct. That's good. Something wrong? Yeah, what's with that face? You knew all this already. อย่าถามกูอย่าถามกูเปล่าแค่ใจร้อนไปหน่อย Even if those two giants of the Academia are here, I still have to say it. Those sages really have some nerve. 500 years ago, Lesser Lord Kusanali used all her power for the people of Sumeru. And what did they do in return? เดี๋ยวถ้าว่าทุกคนลืมลูกคาเดวาต้าผู้ยิ่งใหญ่ก็เกิดเปลี่ยนแปลงไปด้วย ตอนนี้พวกเขาต่างคิดว่าซูเมรุคือท่านเทพองค์เดียวมาตลอด ฉันอาจจะเป็นคนเดียวในโลกของเทวะที่จำทุกอย่างได้ว่ะจริงฐานะสักขีพยานของเรื่องทั้งหมดฉันจะเคารพการตัดสินใจของเธอและรักษาความลับนี้ไว้ให้เธอเอง If you bite the hand that feeds you, don't act surprised when it turns into a knuckle sandwich, right, Sino? Perhaps I shouldn't say this, but their treatment of Lesser Lord Kusanali calls for a more severe punishment. You could simply tell Lesser Lord Kusanali that you wish to have Azar and his accomplices severely punished. I respect our deity's decision and won't interfere in any way. While we're on this topic, why didn't you accept the Academia's invitation to become the Grand Sage? Are you trying to say that I'm fit to be a sage? Not at all.
but every person handling the เราคือนักปรา selection ชญ์คนนี้นะ process has said that you are the most suitable candidate to lead the academia right now. Why? Because he dethroned Azar from power? Could you try to put it another way? This is a good thing, yet you're making it sound like I overthrew Azar for my own personal gain. But seriously though, I always wondered if you had some personal motives behind it. I did have my own motive, but it had nothing to do with being a sage. If the rules of our nation were suddenly cast by the wayside, then it wouldn't be long until chaos ensued. I had no intention of letting their dreams disrupt my life. By that, you mean your life working as the Academia's scribe. Precisely. Wait, is that all? So, that's the only reason why you joined us and came up with all those plans? It's reason enough. You've certainly got quite the personality. You flatter me. All right then. How about you? You've already resumed work as the General Mahamatra, right? That's right. Will you be happy with that life? It's not about being happy. There are merely a lot of things that I must do. Even so, keep your spirits up and try to be happy, okay? And try to smile more every day. That's what I'm doing now. เขินตายหาเลยอะ I'll keep that in mind. ไซโน่เขินตายหาเลยเหี้ยไอ้เหี้ยไซโน่เขินตายหายสัสแม่งเอ้ยมันเหมือนมีข้อความของอะไรนะ ข้อความตัวละครอะเหมือนไซโน่จะพูดถึงนีโร่แบบ I seldom เขินๆอยู่ participate in such lively gatherings, but the atmosphere here is quite good. ฉันนึกว่าเธอจะรู้สึกเบื่อนะ No. This gathering today has a unique meaning. The Grand Bazaar is lively because the people here feel happiness from the bottom of their hearts, unlike the farces at the Academia. That happiness is an emotion that'll be forever alien to those bookworms who have driven themselves insane by studying. I seem to have taken both keys when I left the house. Oh well. โอ้4 คนเลยเว้ย My lady, the grilled meat over there is delicious. Have you tried it? Yes, I also tried some fruit just now. Oh, they're very sweet. What an amazing place to relax. No wonder everybody likes to rest at the Grand Bazaar. You said it. Oh, look who else is here. Hello. Oh, I'm so happy Nilu invited everybody. Oh, now I have the chance to meet all the heroes. ก็ดีใจมากที่ได้มา Hey, less of that polite chit-chat and more eating and drinking. The feast is about having fun, not stuffy formalities. The atmosphere here is good, and everything is delicious. หาได้ยากนะที่จะเห็นคนในสถานที่คึกคืนแบบนั้น Yeah. I don't often come to such places, but it feels quite good. I have a lot to handle these days. Otherwise, I could show you around. ไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงหรอก There's always next time. We're friends after all. This feast is pretty good. I like it. เฮ้ยชอบใครเปล่า เฮ้ยมึงชอบใครเปล่า มึงก็พูดมาอะไรอย่างเงี้ย There you are, traveler. Well, how is it? Are you enjoying the feast today? If there's anything you're unhappy with, just let me know. I'll be sure to take note of it. โอเคดีใจมากที่ขอบคุณที่เชิญ That's good. It's the first time I've ever invited so many exceptional people to one place. I was a little nervous myself. You see, every guest here is quite extraordinary. It's unbelievable that we've got everyone together here. Almost like a fairy tale. Make sure you live it up tonight. I'll be happy as long as you're enjoying yourselves. มีเรื่องอยากจะบอกเธอ I'm honored to have her think of me this way. If I have a chance in the future,
I would really like to invite her to one of my performances. I can't explain why, but I just feel elated right now. Thank you. Hey, Huh? what's wrong? Your head is starting to droop. ไม่รู้ทำไมถึงง่วงเหมือนจะหลับแล้วเนี่ยไม่รู้ทำไมถึงง่วง Hey, you can't just fall asleep here. Paimon will go find something delicious for you to eat. You wake up once you put something yummy in your tummy. จริงเหรอ Of course. Just wait here for Paimon. จู่ๆง่วงขนาดนี้เพราะเมื่อคืนหลับไม่สนิทเหรอหรือเป็นเพราะเรากินอิ่มเกินไปดูเหมือนจะมีใครมาโอ้เชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวอะไร It's me. โอ้ตกใจหมดโถดูเหมือนว่าพวกเราเชื่อมต่อจิตสำนึกกันอีกแล้วนะ You may blame me for being a bit too self-indulgent. I was thinking about talking with you, and the next thing I knew, I had made a connection with you. The connection between us is amazing. It's like flora and the fence it grows upon. หมาฉันมีเรื่องอะไร I heard there's an amazing celebration feast today at the Grand Bazaar. I wanted to have a look for myself, so I snuck in. ไม่มาเองอ่ะ I'm so busy dealing with all the fallout from recent events, so I really haven't had any free time. โอ้เสียดายอ่ะ Oh, you've already helped me with a lot. There's still one more thing I hope you can help me with. อะไรเหรอ Please say thank you to everyone for me. ที่แท้ก็เรื่องนี้นี่เองพูดเองดีกว่านะ Oh, is it not convenient for you to do that for me? เรื่องบางเรื่องคนอื่นก็ไม่สามารถทำแทนเธอได้ But if I just show up all of a sudden, people will become all quiet and stiff, won't they? มาเถอะนะ I'm not scaring them and ruining this wonderful feast. That'd be the last thing I want. โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวคิดแบบนั้นเลย Let me think about it. ต้องมา Okay. ต้องมานะตัดสินใจได้แล้วเหรอ Yes, I have. งั้นก็ดีYou said I should go thank everyone as myself, right? So, I've decided to borrow your body for the time being. Please don't blame me. The flora also climbs up to the fence to get closer to the sky. เอาสังงั้นอย่างน้อยแล้วปากฉันมาก่อนห้ามใช้ร่างนี้ใช้พูดเรื่องแปลกๆโถโอเคเริ่มเลยไหม Everyone. Are you awake now? Paimon was just about to bring you the food. It's me. Huh? That voice. Nahida? เฮ้ยมาเองแล้วนะ Hold up, what's going on? I didn't expect to have a conversation with the consciousness of Lesser Lord Kusanali in the Grand Bazaar. Interesting. Is this also a part of the feast? No, of course not. Are you Lesser Lord Kusanali? Hello, Nilu. You know who I am? Yes, I already know every one of you. Nilu, Alhaitham, Sino, Dia, Paimon, and Dunyarzad. Lesser Lord Kusanali? I took the liberty of occupying the traveler's body so that I could thank all of you in person. Thank you so much for rescuing me, even if that meant placing your own safety in peril and taking the risk of becoming enemies with the academia, the sages, the doctor, the balladeer, and even the entirety of Sumeru.
Without you, without any of you, I would have been in a much more difficult situation. Had you not helped me to resolve the crisis, not only I, but Sumeru and even the entirety of Teyvat would have suffered great misfortune. People refer to you as the heroes who managed to rescue a god. I'm quite fond of this name. It not only explains your identities, but also bears witness to your relationship with me. Please, allow me to present to you my most sincere gratitude. Lesser Lord Kusanali, you have done so much for Sumeru, and I didn't even have a chance to do anything for you. You don't have to do this. Dinyerzad, the suffering you endured during your illness is also proof of you being with me and praying for me. Thank you. You don't need to be so ceremonious. It's always been my duty to protect you. This is how the relationship between the Academia and Dendro Archon should be. We just did what was necessary and set things back on the right path. You're an Archon, but you act so humble. You really don't need to be so polite with us. I'm honored to have been able to take part in this plan. I hoped you liked the dance I dedicated to you. Thank you, all of you. Thank you so much. เปลี่ยนโมเดลกลับมาละทุกคนมีความสุขที่ได้พบเธอนาฮิดะอยู่ในร่างเอเธอร์ก็เลยแบบ บอกเลยว่าแบบ Are you awake? วันถัดไปแล้วเหรอก็พอได้ After Nahida left, you ate a lot of food. You've become a glutton. เฮ้ยหลบวะอ๋อมันใช้พลังงานไงเข้าใจสู้ไพมันไม่ได้หรอก That just means you still have a lot to learn from Master Paimon, the Sage of Gluttony. จ้า Alright, since you're awake now, should we go and have a chat with Nahida? She should be in the Academia right about now. If you have any questions, now's your chance to ask. หลังจากนี้เหลือคุยกับนาฮิดะอีกรอบเตรียมรับแรงกระแทกเฮ้ยแรงกระแทกอะไรอ่ะเฮ้ยคนพูดมาอย่างนี้กูก็ระแวงอยู่นะแบบนี้นะวาดได้ใช่ไหมเอาละมาอะไรเหรอรับแรงกระแทกคืออะไรอ่ะความหมายใช่ไหมผมต้องวิเคราะห์ความหมายไหมมาลองดูกลายเป็นอีกแมปหนึ่งไปเลยสรุปว่าเป็นเช็คพอยต์ไปเลยเป็น1เช็คพอยต์1ดันเจียนไปเลยโอ้ยHello, Traveler and Paimon. What a fantastic night. I'm still immersed in all the happiness and joy, like a candle floating on water. So are we, and that's why we're here to talk with you. Is there anything you want to know? อ๋อใช่อาคาชาถูกปิดไปแล้วเนี่ย After recent events, the Akasha can no longer function as it used to. I've given it some thought, and have decided to shut it down permanently. But this is definitely not a bad thing. Even from the beginning, I've been planning to shut it down. The Akasha's centralized administration of knowledge has always restrained people's curiosity and curtailed the number of paths available to them. I don't think this is good for Sumeru. Although people may initially feel a little uncomfortable with the loss of the Akasha, they will soon understand that this life is more suitable for them. And as for the future of Sumeru,
and preparing to regain control of the academia. The former sages have received their punishment, but the new sages have yet to be selected. I will oversee the process personally. The new 6 great sages will be more focused on academics. Sumeru needs such leaders more than ever. The other big issue is the people of King Deshret. All the residents of the desert, in fact. They have been mistreated for far too long. I've already taken some measures to address this. It will take some time to rebuild everything, but no matter if it's culture, friendship, or trust, we will rebuild it. เยี่ยมเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่หลับไปนางจะบอกเราไหมอ่ะ You mean what happened after the doctor put you to sleep? เขาแยกโนซิสไปแล้วเหรอ Not exactly. The top-ranked Fatui Harbingers, up to number 3, possess power comparable to that of gods. I was no match for him in that kind of situation. However, in spite of the bad situation, I still managed to make a fair deal with the doctor. I'm sure you remember the entity that changed your fate, the Heavenly Principles. In fact, the Heavenly Principles has been quiet since the Conria disaster 500 years ago. I used this point as leverage against the doctor. I told him that the Heavenly Principles may be awakened if I destroy the Gnosis. Although it was just a bluff, he still fell for it. รอนุกบอมเฮ้กฎแห่งสวรรค์เงียบไปตั้งแต่เหตุการณ์ของคาริยา500 ปีก่อนลูมีนกับเอเธอร์คือผู้กุมกฎแห่งสวรรค์ป่ะเฮ้ยมันเป็นไปได้สูงมากเลยนะมันเป็นเอาจริงคือเป็นไปได้สูงมากผู้คุมกฎแห่งสวรรค์เฮ้ยเอเธอร์กับลูมีนเหรอเดนสเลฟคือผู้กบฏเหรอที่ว่าเนื้อเรื่องมันบอกว่าเดนสเลฟเป็นผู้กบฏคาริยาอะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ยโอเคมา I assumed that the Heavenly Principles wouldn't just stand by and let such extensive damage to its laws take place. And as for what I exchanged for the Gnosis, the exchange served as both punishment for the doctor as well as a boon of new knowledge that I couldn't refuse as the God of Wisdom. โอเคอีกความไปได้หนึ่งคือเซเลสเทียใช่ปาราเดียล่ะ He's still in a coma. I've hidden him like how one would hide a feather. I know you have many misgivings about him, but as someone who had become a god, he has retained a number of very useful features. Don't worry, I'll keep an eye on him and make sure he doesn't do any evil. In addition, there are still some mysteries left in him. Some things may be very clear from my perspective, but he is still yet to understand them himself. His future will be determined by fate. โอเคมีบางอย่างในตัวเหรอหรือมึงจะเอาวิชั่นของเวนตี้มาใช้คือด้วยความที่ว่าคือตอนนี้ผมอยากรู้ว่าทำไมสการามุสถึงได้มีวิชั่นธาตุลมได้อันนี้อยากรู้เฮียแม่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบหรอวะแม่งเกี่ยวกับฟอนเทนจุดมุ่งหมายถัดไปของในการเดินทางของฉัน Is that where you're headed next? Fontaine, the Nation of Justice? Nation of Justice? As far as I know, that nation operates in a judicial system. Does their Archon personally judge people? เทพของพวกเขาเป็นคนพิพากษาประชาชนโหเหรอโหย
เออพิพากษาประชาชนเหรอวะโอ้โหงั้นแสดงว่าเล่นเรื่องกฎหมายอะดิเอาแล้วมึงประเทศแรกเรื่องอิสระประเทศ2เรื่องเงินประเทศ3เรื่องความนิรันดร์ประเทศที่4ซูไม่รู้เรื่องความรู้โอ้โหไอ้เหี้ยเรื่องกฎหมายเหรอวะโอ้โหตายหาแล้วผมโง่เรื่องกฎหมายซะด้วยความเป็นไม่ได้นึงเอาได้เวลา objection ในศาลแล้วว่ะจริง No, there's a Chief Justice in Fontaine. Generally speaking, the Hydra-Archon, Focalor, won't preside over individual trials. Focalor. However, even then, Focalor will still make herself present at just about every trial. It seems that she just likes to immerse herself in that sort of atmosphere. As Archon, she still reserves the right to influence the final verdict. ฮะเทพคือผู้หญิงเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะเทพผู้หญิงทำไมภาคนี้เทพผู้หญิงเยอะจังวะเฮียเทพชายไม่ออกมาเลยอ่ะเฮียแต่อีกฝ่ายในฐานะเทพก็ยังคงมีสิทธิ์ส่งผลต่อคำตัดสินอยู่ดี Anyway, let's just say she's got a very unique personality. ยูนิคด้วยนะนิสัยเฉพาะตัวด้วย what the fuck โอเคเฮ้ยมันแค่นี้จริงเหรอวะ Are you sure? Isn't there something else you haven't asked about yet? Huh? You mean about your brother? In Darvaville, I took some time to perform an Irminsul search for information on your brother. ในอุมันโซไม่น่าจะมีข้อมูลของพี่นะแต่เรามาจากนอกหมู่ดาว Yeah, isn't Irminsul a repository for all the information and memories of Teyvat? So there shouldn't be anything on her or her brother. This is true in your case. Irminsul indeed does not have any information on you. However, there must be something different about your brother. Because as it turns out, the world has recorded information on him after all. ฮะผับจีซะใช่หลังจากนั้นผู้หญิงล้วนเฮ้ยโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะไม่นะไม่นะเดี๋ยวที่ว่าทำไมเกมนี้ถึงให้เราเล่นเป็นตัวละครชายลูมีนคืออันโนนก็อดเหรอเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวลูมีนคืออันโนนก็อดปะไม่รู้อ่ะคือเชี่ยเฮ้ยเพี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึงต้องอธิบายให้ดีนะเว้ยเฮียมึงอยากทำสับสนแล้วจบแย่นะเว้ยโอ้ยเฮียผมคาดหวังกับเนื้อเรื่องสูงมากอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดิอะไรอ่ะเดี๋ยวตัวเราไม่มีข้อมูลบนโลกนี้แต่ตัวพี่ชายเรามีหรือตัวเอกอีกตัวเรามีได้ไงอ่ะบอกแล้วแรงกระแทกโคตรงงอ่ะเฮ้ยผมคิดไม่ออกเฮ้ยไม่ใช่ว่าผมคิดไม่ออกนะแต่ผมมโนได้หลายเส้นอ่ะผมมโนได้หลายเส้นทางมากเราคืออันโนนก็อดถ้าเป็นร่างที่อาจจะเป็นร่างรูบิกหรือเปล่าแล้วก็อะไรอีกอ่ะแล้วก็ด้วยความว่าตัวเราคือผู้คุมกฎแห่งสวรรค์หรือเปล่าตอนนี้2เส้นทางตอนนี้ผมมีแค่2เส้นเรื่องที่ผมคิดได้คือตัวเราคือกฎแห่งสวรรค์ที่นาฮิดะบอกว่ากฎแห่งสวรรค์อะไม่ได้ถูกปลุกขึ้นมานานถึง500ปีตั้งแต่คาริยาตั้งแต่สงครามเทพในคาริยาแล้ว2ตัวเราคืออานนท์กอสเอง
ตัวเราคืออันโนนกอสเองอ่ะผมว่าลูมีนเนี่ยแหละตัวลูมีนเองเนี่ยแหละเป็นอันโนนกอสเองนี่คือสิ่งที่ผมนึกนะ There's only one possible explanation. He belongs to this world. ได้ไง He belongs to this world How ได้ยังไงครับได้ยังไงเป็นพี่น้องกันนะเว้ยเป็นไปได้ยังไงเมื่อก่อนฉันกับพี่ชายเอาแต่เดินทางระหว่างหมู่ดาวมาตลอดพี่เป็นชาวเทเวสได้ไงไม่สมเหตุสมผลมันเป็นความทรงจำของฉันที่มีปัญหา But nothing about this makes any sense. Wasn't this your first trip to Teyvat? มีข้อมูลอื่นอีกไหม According to the records I was able to access, your sibling suddenly appeared in Conria. แฝดของเธอจู่ๆปรากฏตัวขึ้นที่คาริยาคาบุโตะปะเนี่ยคาบุโตะปะวะมันเล่นความเป็นคาบุโตะปะคือลูมีนมีชีวิตอยู่จริงๆมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้จริงๆแต่คนของคาริยาเอาตามตรงครับเอาตามตรงคาริยาคือดาวอะไรคาริยาคือดาวอะไรคุณย่าเคยพูดไว้ไม่ครับมันไม่ใช่แค่นั้นครับใครดูคาบุโตะจบนะครับตัวเอกมีน้องสาวจริงๆแต่น้องสาวคือเอเลี่ยนเข้าใจป่ะน้องสาวคือเอเลี่ยนตัวพระเอกคือตัวพระเอกคือตัวพี่ชายเว้ยเนี่ยความคือคาบุโตะมากไอ้เหี้ยแรงบันดาลใจมึงโอ้โหคาริยาคือดาวอะไรนี่คือสิ่งที่กูอยากรู้มากกูอยากรู้มากๆคาริยาคือดาวอะไรแล้วแผนที่ต่อไปคืออะไรนะประเทศแห่งความยุติธรรมเทพเจ้าที่คอยพิพากษากูจะได้อะไรกลับมาจากที่นั่น After the Conria disaster, he began his journey through the 7 nations of Teyvat. ฮะเดินทาง But just as his journey was about to reach its conclusion, the Irminsul records on him suddenly become fuzzy. หรือมีคือเอเลี่ยนนั่นคือสิ่งที่ผมคิดผมบอกไว้เลยนั่นคือสิ่งที่ผมคิดนะคือบอกตามตรงความคิดของผมนะเหมือนคาบุโตะมากตัวเอกที่เราเล่นอยู่คือเอเลี่ยนหรือเปล่าเฮีย What do you mean, Fuzzy? Did something happen to him? All I know for sure is that somebody, for reasons only they can know, is deliberately obfuscating his fate. สิ่งที่ฉันมั่นใจได้คือเหมือนมีคนจงใจปกปิดโชคชะตาของเขาคนนั้นด้วยเหตุผลบางประการจงหลีมึงเหี้ยไอ้เหี้ยเขาไปบังเราใช่เพราะเหตุผลบางประการสัญญาคุณครับคุณเมื่อกี้คุณซานาริบอกว่ายังไงเดินทางไปแล้วทั้ง7เว้ยเดินทางทั้ง7เว้ยเราตามหลังพี่ชายอยู่พันธสัญญาจงหลีบอกว่าเฮ้ยเรามีนะเรารู้นะว่าอย่าตามหาพี่ชายแต่กูบอกไม่ได้จงหลีพูดอย่างนั้นWhatโอ้ยโถ่เอ้ยเฮีย1 ปี
1 ปีกูมาอินาซึมะไม่ได้อะไรเลยยกเว้นจำบักแก้ปัญหาของเทพแล้วนี่คือ2 ปีที่กูได้รับเหรอแต่เบาะแสสำคัญเลยนะโอเคเข้าใจว่านาฮิดะเป็นคนข้อมูลมาแล้วแต่สิ่งที่นางบอกได้คือเท่านี้จริงๆเว้ยมีคนจงใจปกปิดโชคชะตาโอเคจงใจปกปิดแน่นอนจงลี่ซวยเลยบอกไม่ได้อะสรุปคือทางตันตั้งแต่จงลี่แล้วทำยังไงอ่ะลูกคลายสัญญายังไงคือสัญญาของจงลี่ถ้าผิดสัญญาขึ้นมาโทษของการผิดสัญญาคือลงทันเลยนะแบบไม่ใช่โทษดิคือแบบคือทำโทษเลยอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหเนื้อเรื่องเมืองต่อไปมึงต้องไอ้นี่แล้วมึงต้องเฉลยแล้วนะไม่เฉลยคือไม่ได้นะเว้ยไม่เฉลยคือเนื้อเรื่องมึงยืดเกินไปนะเนี่ยอันเนี้ยไอ้เหี้ยแล้ว2 ปีสัตว์เนื้อเรื่องมึงยืดทำไมอ่ะ And whoever it is, if they can do that, who knows what else they're capable of. คนคนนั้นต้องมีพลังไม่ธรรมดาแน่นอนในเมื่อเขาทำได้ถึงขนาดนั้นคนคนนั้นต้องมีพลังไม่ธรรมดาแน่นอนฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะช่อง YouTube ของคนภาคไซโน่แม่งอัปเดตเลยเนี่ยอ๋อโอเคโถคอนเทนต์ YouTube เขาโอเคผมนึกว่าเกี่ยวกับไซโน่โถโอเคหรือว่าจะเกี่ยวกับอาบิส But even that wouldn't explain how he somehow comes from this world. Something else I noticed was that according to these records, the Fatui have not classified your sibling as one of the descenders. และอะไรนะในระบบข่าวของฟาทุยพวกเขายังไม่ได้จัดแฝดของเธออยู่ในพวกผู้มาเยือนทำอย่างกับเราย้อนเวลาไปหาได้อะนั่นแหละผู้มาเยือนเหรอเราคือต่างดาวปะเนี่ยลูมินคือมนุษย์ต่างดาวเหรอ What's a descender? ไม่ตัวเราผู้มาเยือนคืออะไรเหมือนเพิ่งจะเคยได้ยินคำนี้ครั้งแรกเลยอะ I'm sure you must be curious about the information I received from the Fatui in return for my gnosis, right? A very important part of the intel was about this world's descenders, external beings, ones that don't belong to this world. การดำรงอยู่ของตัวตนภายนอกที่ไม่ได้มาจากโลกนี้ถ้าเกี่ยวกับอบิสแล้วใครคือคนที่มีพลังมากที่สุดเฮียพูดยากมากเลยคุณ Traveler, you are Tevat's 4th descender. เฮ้ยเดี๋ยวดิ 4th descender คนที่4 เดนสเลฟ1เอเธอร์1ลูมีน1ไพมอนเหรอ ไพมอนอยู่ตรงนี้ไงแล้วแบบเฮ้ย Huh? So the Fatui count 3 other descenders before the Traveler, and her brother isn't even one of them? That's right. My current hypothesis is that the first descender was likely what we now call the heavenly principles. โอ้ยเหี้ยอะไรวะเขาน่าจะเป็นกฎแห่งสวรรค์เฮ้ยอะไรอ่ะ As for the other descenders, I still need to verify their existence. It could take me some time. Paimon's head's about
about to burst from all this crazy new information. And yet, even knowing all this, I'm sure you must still have a lot of unanswered questions. I must say, I truly regret that I can't help you more as the God of Wisdom. คนสร้างโนซิสหรือเปล่าใช่ใช่ถ้าโนซิสอันใดอันหนึ่งถูกทำลายไปกฎแห่งสวรรค์จะปรากฏตัวงั้นแสดงว่าในเทแวตถูกทำลายไปอันหนึ่งเหรอไอ้เหี้ย There are many questions in my heart as well. I will need some time to go through each one of them. ใช่ก็เหมือนกันต้องใช้เวลาคิดสักหน่อย And soon, you'll also begin your journey anew and depart from Sumeru. I'm very interested in your future. It's a journey that can't be observed or recorded by this world. If fate is the ultimate knowledge, then your future will be the ultimate fate. I'm sure glad we got to meet you, Nahida. The pleasure is all mine. I can't thank you enough. Alright, that's enough talk for today. If you ever miss me, just close your eyes, and maybe I'll appear in your dreams. ขอบคุณมากอาคาชาปลุกปั่นเฮียอาคาชาปลุกปั่นเปลวเพลิงลุกโชน My God คาริยาน่าจะเกิดจากโนซิสพังหรือเปล่าเที่ยงคืนครึ่ง Is there anything you want to know? According to the records I was able to access, your sibling suddenly appeared in Conria. After the Conria disaster, he began his journey, but just as his journey was about to reach its conclusion, the Irminsul records on him suddenly become fuzzy. What do you mean? All I know for sure, and whoever it is. But even that... Something else I noticed was that according to the... What's a Look, a very important traveler, you are to that... Huh? That's right. As for the other... And yet, there are many questions in my heart as well. And soon, you'll also begin your journey anew. I'm very interested in if fate is the... I'm unsure. The pleasure is... Alright, that's enough talk for today. If you...โอ้ผมว่าผมได้รูปหนึ่งละผมว่าผมได้รูปหนึ่งได้ไหมมันจะทำอีโมดไหมเพราะอลิสไปโลกอื่นได้หรอวะแต่แป๊บนึงเฮ้ยมันไม่ทำอ๋อนี่ไงนึกว่าไม่ทำแป๊บนึงผมรออีโมดนึงกันคนที่4งั้นเหรอแม่อลิสแล้วอลิสแม่คลีนับไหมไม่รู้ว่ะว่ะเพราะอลิสไปโลกอื่นได้ทำไงถึงไปโลกอื่นได้วะถ้าอย่างนั้นโอ้ยเหี้ยใกล้ไปเหรอโอเคแป๊บหนึ่งประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้
รอมันทำอีโมดแป๊บหนึ่งอยากได้รูปแป๊บหนึ่งรอก่อนนะครับอยากได้รูปอ้าวโธ่เชี่ยแม่งเนื้อเรื่องไม่รู้ว่ะคือมันก็โกรธแหละที่ว่าเราไม่ได้คำตอบยกเว้นคำถามเพิ่มแต่นั่นแหละมันก็ทำให้สนุกแหละมันก็ทำให้เนื้อเรื่องมันสนุกได้นั่นแหละโอ้โหแม่งเลยอ่ะนี่แหละได้ละนี่แหละรูปที่อยากได้รอนุกบอมมากลูมีคือเอเลี่ยนเหรอตัวละครอีกแฝดของเราอยู่ดีๆก็ไปที่คาริยาแล้วคุณแล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าไงนะอลิสไปโลกอื่นได้ What the fuck เอามาให้กูอีกอันนึงมา69ไม่ใช่ดิ60อันนี้น่าจะ60ละโอเค60โลแล้วเหลืออีก10โลก็การันตีทีนี้ผมต้องรออีเวนต์เฮียแม่งคือโอ้เดี๋ยวผมว่าผมเข้าเกมกลับไปเหมือนเดิมดีกว่าผมงงที่สุดคือทำไมถึงกลายเป็นคนของเทียร์แฟตได้นั่นแหละผมก็ว่าถ้าตัวละครอีกแฝดหนึ่งของเราคือมนุษย์แล้วตัวเราที่เล่นอยู่ตัวเราที่เล่นอยู่ตอนเนี้ยคือยังไงแม่งคือโอ้โหชิบหายส่วนเรื่องห้องสมุดเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมกะว่าจะไปเล่นสตอรี่โหมดของเย่หลานก่อนเพราะว่าผมไม่ได้เล่นของเย่หลานเลยผมไม่เล่นสตอรี่โหมดของใครดีกว่ามันต้องดูที่ไหนนะไม่ใช่ดิผมต้องดูที่นี่เควสระดับตำนานใช่ไหมเห็นไหมmy god ไอ้เหี้ยอันนั้นกดผิดกุญแจไม่พอกูไม่ได้เล่นตั้งห้าเรื่องแค่โอ้ my god my freaking god เราคือแบ็กอัพ Data เคลื่อนที่ได้เหรอเฮ้ยแบ็กอัพ Data เคลื่อนที่ได้เพราะจำได้ไหมเราตั้งแต่ลูคาเดวาธาจากไปเราคือคนเดียวที่ไม่มีผลกระทบกับการลบความทรงจำเลยไพมอนมีผลกระทบงั้นแสดงว่าไพมอนเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกเทเวตอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอเธอร์โดนย้อนกลับไป500 ปีที่แล้วน่าจะเกิดก่อนฟาทุยเลยไม่ได้ระบุว่าเป็น Descender เป็นไปได้นะโอ้ขอบคุณมากคุณมาโป้ผมนึกว่าจะ Traveler, you've come at a good time. อะไรเฮ้ยมีอะไรวะเดี๋ยวอะไรไอ้เหี้ยช่องสปอยล์กูรู้ว่ากูเล่นเองแต่มึงสปอยอย่างเงี้ยกูก็แบนไม่สน Quest Tinary เขา Quest Tinary ไอ้เหี้
หี้ยโถ่เอ้ยโอเคก็คือว่าตาที่เคลื่อนที่ได้เอเธอร์ได้โดนย้อนกลับไป500 ปีที่แล้วน่าจะเกิดก่อนฟาทุยเลยไม่ได้ระบุว่าดีเซนเดอร์เรามาช้ากว่าเหรอวะไม่ใช่มาช้ากว่าเราตื่นช้ากว่าดีกว่าโอเคขอบคุณไอ้เฮียเกือบลั่นเกือบแล้วกูไปที่อื่นก็ได้กูกลับรีเวย์แล้วไอ้เหี้ยเข้าเควสอันนี้โอเคมาไอ้เหี้ยจอไม่ขึ้นฟูลสกรีนอยู่โอเคกูกลับรีเวย์แล้วไอ้เหี้ยโอเคแม่งเชี่ยเที่ยงคืนสัตว์เที่ยงคืนครึ่งโอ้โหคือแม่งคำถามกูขอร้องมึงอย่ายืดนะปีที่3มึงอย่ายืดนะเว้ยถ้าปีที่3เนื้อเรื่องมึงยังยืดไม่เฉลยเฮียอะไรเลยไม่เอานะเกมยืดมากเลยนะผมเชื่อเลยว่าเสียลูกค้าแน่ๆผมพูดเลยเสียคนเล่นแน่มึงเสียคนเล่นแน่ถ้าเกิดมึงไอ้เนี่ยถ้าเกิดมึงยังยืดเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยมึงต้องให้อะไรแล้วมึงต้องให้กูบ้างแล้วเนื้อเรื่องมึงต้องให้กูบ้างอย่ากักกูพอละอย่ากักเลยเฮียแม่งเที่ยงคืน44ละโอเคงั้นเดี๋ยวผมว่าผมจะใช่160เลซินละกูไปปั่นบอสดีกว่านะจะได้มาอัพนายฮิดะเลยทีเดียวนะครับแล้วกูปิดเกมอยู่แล้วกูจะปิดทำไมวะกูปิดเกมแล้วกูจะปิดเกมทำไมเนี่ยโอเคมาแค่นี้แล้วกันขอบคุณครับสวัสดีครับผมสำหรับที่เข้ามาดูในวันนี้แล้วก็ขอบคุณมากที่ดึกขนาดนี้แล้วยังดูผมต่อเนื่องนะครับผมขอบคุณมากครับเฮ้ยเกมมิ่งโดนรีวิวแล้วเหรอเหี้ยเลยแม่งได้เล่นก่อนดีกว่าโอเคพักผ่อนสักวันหนึ่งใช่งั้นสัปดาห์นี้เท่ากับว่าเกนชินแบบฟูลคอร์สแล้วนะครับผมสัปดาห์นี้ถือว่าฟูลคอร์สแล้วเกนชินนะครับผมแล้วก็จบเนื้อเรื่องของเมืองนี้แล้วนะครับโอเคขอบคุณมากแล้วขอให้แชร์กันเยอะๆนะครับผมแล้วขอให้ผมได้ follower เยอะๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะได้มีแรงจูงใจหยิบเกมอื่นมาเล่นบ้างนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับผม thank you ที่เข้ามาในวันนี้แล้วโอ้เจอกันครับแค่นี้ครับthank you ครับฝันดีครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาอะไรกินแล้วเฮียโคตรหิวเลยไปแล้วครับแค่นี้ครับสวัสดีครับผม thank you ครับไปเร็ว ไป